Komið þið sæl og blessuð og velkomin að rauða borðinu. Nú styttist heldur betur í jólin. Það eru bara 6 dagar í þau og líður að því að allir dubba sig upp í hátíðarskapið, ekki satt. En við ætlum að með mér er Gunnar Smári og við ætlum að hefja leik hér í kvöld á að taka fyrir ansi stóra spurningu. Kosti og galla við aðild Íslendinga að ESB. Það styttist jú í þjóðaratkvæðagreiðslu framhald þeirra mála eftir að ferli var rofið með slitabréfi Gunnars Braga hér árið til Brussel. Þessi ríkisstjórn er með allavega vill fá svör það hvað þjóðin vill, hvað varðar ESB. Og í dag ræða þeir Haraldur Ólafsson heimsýn sem berst gegn inngöngu í ESB og Magnús Skjöld fyrir hönd Evrópuhreyfingarinnar sem vill inngöngu. Þeir ræða málin, rökræða málin með ýmsum hætti. Hver er þín afstaða, Gunnar Smári? Ertu ESB sinn eða ekki? Nei, ég myndi ekki halda að ég verið það. Nei. Eins og ágætis svona Evrópu sinni. Já. Ég held að með skrítið að vera að setja þetta mál á dagskránuna. Já. Það er ekkert sem er svona aðkallandi. Nei. Rökin sem Evrópumennirnir eru oft með eru svona úrelt meira minna. Alltaf verið að tala að krónuna, hún sé alltaf að tapa verðgildi sinni. Hún haldi verðgildi sínu í 15 ár. Þannig að það var alltaf við fyrir að gera eitthvað núna til þess að bjarga verðfallinu á 3. áratug síðustu aldar. Það er náttúrulega bara önnur staða í íslensku efnahagslífi með aukningu ferðamanna og fleira. Það eru komin fleira stoðir, þannig að við erum ekki svona auðlindadrifið bara af einni hagstærð sem var fiskverði sem að réð þessum gengisfellingum og svo líka náttúrulega þessar gengisfellingar voru þetta er þekkt í svona auðlindadrifnum hagkerfum þar sem að það er freistni stjórnmálamanna að halda genginu háu, ekki? Nei, lágu til þess að innflutningur sé ódýr. Og og þá flest hluti af ávinningnum að því að auðlinda atvinnugreinin sem getur verið gull eða olía eða fiskur stenst svona hátt gengi en aðra atvinnugrein gera það ekki og við þekkjum það alveg að varstu ekki fyrir norðan, það var stór iðnrekstur fyrir norðan sem að þurrkaðist bara út og alls konar atvinnugrein hafa þurrkast út en sjávarútvegurinn stóðst þetta en ekki aðrir en við fengum svona velsæld í gegnum ódýran innflutning sem var náttúrulega hægt og bítandi eyðilegur hagkerfið er ekki svona uppbygging en síðan fellur fiskverðið og þá þarf að fella gengi til þess að sjávarútvegurinn var ekki yfirum. Þá rekur sjávarútveginn, hann er svona svolítið blóðmjólkaran. Það var náttúrulega lengst af þegar við vorum ungir og fram eftir öllu þá voru stóru útgerðarfyrirtækin voru samvinnuútgerðir og bæjarútgerðir og fleira sem þótti sjálfsagt að blóðmjólka svolítið. Þannig að sumuleyti er þessar linnulausu og gengisfellingar tengdar þessari sögu miklu frekar heldur en að krónan sé of lítil eða eitthvað. Það er náttúrulega ákveð rök fyrir því að það eru bara ein atvinnugrein undir henni þá er hún dæmd til að vera sveiflótt en síðan kemur orkufrekur iðnaður að einhver leyti sem koma ferðamennirnir og nú er komin fjórða stoðin sem er svona allt hitt eitthvað annað eins og var í bókinni hans Andra Snæ og var hlegið af þegar hann var að tala gegn stóriðinni það var treyst á eitthvað annað Mér finnst þetta vera eitt af því að þegar Evrópumennin koma með einhver gömul rök líka það að vilja ekki hafa Evrópu vexti og það er ekki þannig að vextir á húsnæði séu sömu í Slóveníu og í Danmörku. Vextir á húsnæði eru langoft
oftast tengdir bara hversu traustur húsnæðismarkaðurinn Í Danmörku var sérstakur húsnæðislánamarkaður sem var byggður upp bara af hinu opinbera sem að fjármagnaði með ódýrum lánum almennu íbúðirnar sem að þar eru. Sama í Noregi sem að stóð undir mikilli eign í húsnæði þar. Þetta tengist ekkert gjaldmiðlun og einum og sér eins og stundum að láta með það. En það er alltaf vinsælt að þegar nú erum við að fara í tíma sem að harðnar aðeins í dalnum, þá mun koma, er ekki bara best að taka upp evru. Já. Og svo það spurningin hvernig öryggis og varnarmál í nær og fjær spila inn í þetta. Við ræðum það einmitt nokkuð ítarlega frá mörgum sjónarhornum. Mér finnst það svolítið skrítið að heldur, það er ekki til her í Evrópusráðinu. Nei. Það er 27 ríki, allir með sinn hersöfingja og sinn yfirmann yfir þessu og þetta er ekkert að koma þarna, lausnin ekki fundin, þannig að við getum alveg sagt, ef við líðum ekki bara að finna út úr þessu strákar og ef við gerum þetta vel, þá komum við seinna. Mér finnst þetta svo mikið óvissa. Núna í dag ykkur hitafundur í Brussel sem óljóst hvað kemur út úr. Hvort að hnupla eða ná undir sig þessum sjóði Rússana sem að belgarnir óttast að muni hafa eitthvað hryllilega eftirmál og auðvitað koma í ljós með það. Þannig það er svo margt í kringum Evrópusambandið sem er svo mikil óvissa svo eru uppgangur flokka sem að vilja draga úr vægi Brussel en auka vægi þjóðríkjana. Það getur verið að valda hlutulinni eftir að breytast þannig. Það er ekki mikil uppgangur í Evrópu. Það er svona aðeins hagvöxtur þannig suður frá. En stóra vélin Þýskaland, hún högtir. Ég veit ekki. Nei. Þetta er spennandi. Svo ræði ég við Kristínu Helgu Gunnarsdóttur rithöfund og Björn Leví Gunnarsson sem titlar sig nörd en hann er jú fyrrum þingmaður Pírata svona, hvað maður segja, fréttir og þjóðmál og tíðaranda líðandi stundar og af því að upptakan hefur farið fram þá get ég sagt ykkur það að Björn Leví í þeirri umræðu sem verður hér á dagskrá eftir smástund hann spáir endalokum Pírata að eyðist upp á næstunni og það var sem sagt, það er svarið við spurningunni þegar ég ber undir hana Dóra Björt sem komin yfir til samfylkingarinnar í borgarstjórn. Þannig að það mun kannski einhver skrifa frétt það. Myndir þú sakna Pírata, Gunnar Smári? Já, ég sjálfur sér en nei, ekki þannig að fólk saknar yfirleitt ekki svona fyrirtæki og svona sem að eitt fyrirtæki sem að starfsfólki hélt árshátíðir löngu eftir að fóra á hausinn. Það var Hafskip. En yfirleitt það þannig að fyrirtæki bara fara og ég held að það sama við ég meina saknar ykkur alþýðubandalagsins eða? Það er góð spurning. Það er örugglega til fólk sem saknar alþýðubandalagsins. Þjóðvaki. En þeir voru svona Kvennalistinn. Já. Ég geti trú að vera eitthvað sem að sakna hans. Ég veit ekki, samt. En þeir voru einhvern veginn horfnir áður en þeir eyddust út. Hverjir? Píratar. Erindið þeirra var einhvern veginn. Já, þetta er svona, og ég með sömuleyti spurður ekki hvort að samætti kannski við VG, mér fannst það að tilkynningin kemur frá Svandísi og hún ætli ekki að vera áfram. Þau eru sammála það að erindi VG hafið engu orðið við. Rosa erfitt að finna einhverja viðspyrnu fyrir VG núna. Mjög erfitt. En hins vegar er VG náttúrulega með borgarfulltrúa út alla koppagrundir. Eru með í Múlaþingi og Norðurþingi og í Skagaferðinum og er ekki einn á Akureyri, einn í Borgarfirði. Og eitthvað svona miklu meira heldur Píratar eru bara með einn í Kópavogi 3 í Reykjavík, 2 núna þegar einn er farinn og svo voru þau með einn í Árborg held ég sem gekk úr flokknum og þannig að við ættum kannski heyra í bæjarfulltrúa Pírata í Kópavogi, það er kannski mest spennandi hvað hún ætlar að gera. Já, kannski Nú, svo en ég ætla að skjóta inn síðan sem ég ætla að taka viðtal það er nefnilega hann Almar Steinn Atlason varst þetta honum? Já, býttu hringir einhverju bjöllum. Já, hann var nakinn í kassa listasýningu. Listamaðurinn góði. Já, vakti athygli. Var hann ekki að reyna að slá eitthvað metan eða hvað var þetta? Hann var í marga daga í einhverjum kassa. Það var ótrúlegt að fylgjast með þessu. En hann er að opna sýningu í sömu húsakinnum við erum hvað heitir það, Gluggagalleríið Stétt. Já.
Bólholti 6. Bólholti 6. Og þannig að opna sýningu hérna á morgun. Já. Sem að hún heitir, veitu hvað heitir hún, Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisframlagi. Þannig ég ætla aðeins að heyra í honum þetta. Hann er nú svona pólitískur listamaður. Já. Þannig að sjáum hvað kemur út úr því spjalli. Skemmtilegt. Svo ætlum við að halda áfram því sem við höfum verið að gera núna í vikunni, að velja svona efni sem okkur finnst að einhverju leyti tímalaust eða eiga skilið að fá aftur framgang núna á aðventunni. Við ætlum að meðal annars í kvöld núna á eftir að endur varpa viðtali sem að ég átti fyrr á þessu ári við Vilhjálm Bjarnason, sem lýsti yfir menningarleysi Sjálfstæðisflokksins í seinni tíð og pólitískum hrossakaupum og öðru slíku, opnaði svona á það að tala frjálst Sjálfstæðisflokkinn aftur í tíman. Sumir hefðu sagt að hann hefði hengt upp óhreina þvottinn sem við erum ekki vön að sjá. En það hefði ekki alltaf verið hrossakaupin í Sjálfstæðisflokknum? Jú, en það var ýmislegt sem hann sagði í viðtalinu sem að ég held að lifi ágætlega í dag. Finnst hann flokkurinn vera svona plebbalegur? Já, honum finnst hann hafa mist menningarlegt hlutverk sitt og það er nú ýmislegt sem að bendi til þess að svo sé, sko. Þannig að þetta er eitt af 3 Maður sér Vilhjálm ofta á svona tónleikum og svona. Jú, já. Eins og Björn Bjarna, hann var svona... Já. Þessa 2 hitti maður oft í Hörpu og symfóníu tónleikum. En ég illi kunnað á píanó. Já. Og margir hafa kunnað á píanó. Birgir Íslafur var góður píanóleikari. Já. En þetta var eitt af þessum viðtölum sem að vakti nokkra athygli á árinu þegar það var tekið að gera endurflytja það. Þú ætlar svo að ræða kristni og íslam. Já, svona kannski gefnu tilefni. Ég man ekki alveg hvernig þetta var hjá okkur, kannski fyrir svona ári eða minnir þetta að vera á svona þessum árstíma eða svona haustið. Já. Það er maður sem heitir Múhameð Ermir Kísilkæja. Hann er doktorsnemi í félagsfræði og er múslimi. Og hann hefur búið til félagið, ég held að það heiti Horizon. Og hann hefur, svona markmið hans er að efna til samtals milli múslima og kristina. Já. Og hann er svona, við erum kannski alltaf að reyna að tala svona í samfélagið í svona, veistu hvernig, kannski yfir það stundum, en eitthvað svona að reyna að ná utan það. Ég held að hann hef ekki trúað því. Hann hefur bara trúað því að þú getur breytt heiminu bara í gegnum bara eina sál og eitt hjarta í einu. Þannig að sem að kannski við blaðamenn eigum alltaf svolítið erfitt með. Maður þarf náttúrulega að vera þar líka, en mér finnst að maður eigi líka að vera svona heill sem þjóðfélags borgari, heimsborgari eins og við tölum stundum við erum að taka afstöðu til dæmis þjóðum Gaza og svo við okkur skipta svona margt við erum í mörgum lögum en hann er svona með mest áhersluna bara á einstaklingana og hann hefur verið kemur með Matthildi Bjarnadóttur sem er prestur í Vítanins kirkju og Sigurvin Lárus Jónsson sem er prestur líka í Vítanskirkju. Sigurvin er þetta farin eitthvað annað núna held ég. Nei, hann var í fríkirkjur, hann er komin í Vítaneskirkju. Og þau eru að ræða þessast þetta og mér finnst það bara út af þessum látum sem eru alltaf í umræðinni að Íslam eigi að vera svo bara óhugnalegt, sko. Og þetta liggi einhvern veginn í trúarbröðunum, það er svo mikið svona sem er búið að vera, líka í sambandi við, þetta er mjög fjallar rússafóbíuna sem að verður bara haldið fram í tiltölulega alvarlegri umræðu að þetta er einhvern veginn innbyggt inn í rússneska þjóðarsál að vera að fara með ofbeldi gegn öðru fólki og þessi ótti, vondikallinn í bíó er búin að vera muslimi núna í 30 ár og það er eitthvað svona, þegar ég var úti í Frakklandi þá var ég svolítið að skoða þetta af því að koma svona muslima koma svona upp úr sarsíðustu aldamótum og er ekki hleypt svona aðeins, ekki hleypt inn í samfélagið. Mér er segja ríkið sem er algjör aðskilnað ríkis og kirkju í Frakklandi, bara frá stjórnarbyltingunni. Þeir byggðu mosku í París
Og hugmyndin var eiginlega svo að ef þú væri Pólveri eða Ítali eða Rússi eða eitthvað þá gastu svona komið og bara samlagast og verður hluta af þessari deiglu þjóðana sem að Frakkland að mörguleiti. En ef þú ert múslimi þá verður að vera franskur múslimi og það eiginlega inngangað þinn inn í samfélaginu. Þú ert aðgreindur. Og ég var svona þá hafði ég svona áhuga á þessum ótta gagnvart múslimunum. Ég þekkti líka konu sem er frá Kongo sem bjó í París og hún sagði kannski ljótt að segja það en það er eiginlega bara rosalega léttir fyrir okkur þess 9/11 að við vorum alltaf í neðsta sæti sko. En núna eru sko fólki frá Norður Afríku og Miðausturlöndum fyrir neðan okkur í fordómunum og svona. Sláandi. Og það er svo margt svona í sambandi við Íslam eins og þess að þeir eru að biðja og gera allir svona í takt og það eru orðið til eitthvað svona rosalega skrýtnar hugmyndir hjá kristnum mönnum að það bendir til þess að það séu meiri múksálir, séu síður svona einstaklingar en við og þar alveg afmennskaru fólkið og ætlar þeim ekki svona venjulega tilfinningar sem ef þú skoða sko menningu í Íslam þetta eru mörg af stórkostlega skáldum til dæmis bara mannkynssögunar eru að yrkja innan úr þessum menningarheimi. Þannig að ég fekk þau til þess að koma og bæði að því að forviti fyrir þessari svona hugmynd mannsins að tala bara við svona einn í einu að þú gæti breytt heiminum bara í návíi og það var eiginlega máttuðin næði ekki lengra en það sem holdt fyrir okkur blaðamenn næra en svo líka bara þetta áhugavert efni sko. Já, vel við hæfi svona rétt fyrir jól að tengja kristni og íslam í stað þess að við séum að fjarlægast meir og meir. Nú þættinu líkur á endurfluttu viðtali einu á mörgum sem við tókum á árinu hvað maður að segja til varnar íslenskri tungu eða sem sagt svona það sem að við vörpuðum fram ýmsum sjónarmiðum stöðu íslenskra tungu sem er náttúrulega ekki nógu góð og einn góðra gesta var Þórarinn Eldjárn sem kom hér, þjóðskáld. Já, við getum kallað hann þjóðskáld og hann í þessu spjalli ein ástæði þess að ég ákvaða að endurvarpa því núna rétt fyrir jólin eru svona hollráð sem hann gefur hvernig við komum í veg fyrir að missa íslenskuna úr huga og hjarta og mér minnistætt sko hvaðan gagnrýnin í þessu viðtali gagnvart Ríkisútvarpinu okkar. Það eru kærlaus. Já, og bara að við skuli dæla út alls konar auglýsingatextum fyrirbæri á ensku og allt það. Já, allt þetta. Að svona sá sem hlustar á þetta viðtala náttur sig á því að þetta svona risa sameiginlegt átak að snúa vörn í sókn og þar náttúrulega ætti Ríkisútvarpið að vera í fararbroddi sko. Já, tónin. Já. Taka fánan. Já. Svo láta okkur fylgja okkur eftir. Já. En enginn betri en Gunnar Smári að segja ykkur frá mikilvægi þess að þið haldið áfram að styrkja samstöðuna og styðja en ég ætla nú að við vorum í dag að kannski segja það því að það eru margir áskrifundur okkar sem að eru svo í slettinu fyrir Þórarinn innvolveraðir inn í verkefni okkar. Já. Að þá var að vera að afgreiða styrki til einkarekinna fjölmiðla og það var hent í okkur smá uppæð. Nú, já. Og minna heldur en að ég hefði reiknað með líklega voru bara margir sem sóttum. Þannig að hugmyndin uppalega var að það veri 25% af ritstjórnarkostnaði sem kæmi okkur vantar nú tölvört upp á það. Já. Og svo við líka í því að við erum alltaf að vaxa og það miða við árið í fyrra sem verður hitt í fyrra miða við styrkin. Já. Og þar að leiðandi erum við mjög langt frá því að vera með 25%, við erum kannski við myndum alltaf svona 13-14% miða við það sem við erum með í dag sko. Þá þurfum við stuðning áhorfanda sem nemur 85-7%. Já, ég veit ekki hvernig við erum að gera það, við erum bara að hugsa hátíðarnar, hvernig við ætlum að leggja út í næsta ár. Já. En ef að fólk telur vera mikilvægt að halda samstöðunni gangandi þá þeir sem eru aflugu færu ættu að leggja henni lið. Það er líka náttúrulega við vorum að senda út spurningalista til áskrifenda svona beðum að gefa svona álit á þáttunum og líka svona ýmsu. Mjög jákvæð svör sko, mjög ánægilegt að hlusta á þetta. Já. Og það var náttúrulega
heillavanlegast að ef það væru fyrst og fremst áhorfendur og áheyrendur sem að væru svona burðarásinn í því það ekki gott að vera að tegja sig of mikið í auglýsingar eða sækjum styrki frá einhverjum fjársterkum aðilum En auglýsingar hafa nú samt verið að koma jafnvel að fyrrabragði núna bara til okkar Það er að þetta inn fyrir alltaf fleiri auglýsingar Já Við ætlum að vita það, en kannski eðlilegt að þú ert að hvetja mig til að benda áhorfendum á það að þeir hafa byggt upp dreifikerfi samstöðunnar, bara með því að benda vinum og vandamönnum á efni sem að sjá hér, sem þeim líkar. Við endilega ekki verið að benda á eitthvað sem ykkur líkar ekki. Að þá finnur fólk efnið okkar og þar með byggist upp dreifikerfið og styrkist. Fólk finnur okkur á Facebook og YouTube í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu 89,1 á stóra höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þar útvarpssendingar á spilaran. Spilari.is á netinu, svo er spilarin líka app sem má hlaðinur í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Það sem nett og svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem hreppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síma, það erum við númer 5 á fjarstýringunum, við erum líka komin í kabalkerfin suður með sjó og kannski, ég veit ekki, menn fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptarum upp á efni frá samstöðinni sem 24 tíma sólhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borðu í öðrum þáttum samstöðunar. En eins og ég sagði áðan, þá er það sem að knýr samstöðun áfram með fyrst og fremst framlag þeirra áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er fólk sem að telur það að vera mikilvægt að halda uppi þessum umræðuvettvangi og þróa svona fréttatíman okkar og það leggur okkur lið. Þú getur slegist í þennan hóp með því að fara inn á samstöðun.is, þannig að það ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem er 2.750 krónur sem mér er sagt að sé bara hlægilegt verð með það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga meira vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í alþýðufélagið en það er mynd alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er síðast í rauðabólsþátturinn okkar fyrir jól og ég ætla bara að nota tækifærið og óska ykkur öllum gleðilegra jóla og njótið samvista með þeim sem að ykkur eru kærir. Takk fyrir okkur hérna á samstöðinni. Kannski, við höfum eftir að við erum allavega eitt þátt fyrir áramót, en ég ætla ekki að segja gleðilegt ár, en gleðileg jól. Ert þú líka með spurningar? Kynntu þér réttindi þínum hátíðarnar á www.vafr.is. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Staðreyndirnar eftir Hauk Má Helgason er glettin og grafalvarleg saga vélrænt vit og uppgjör við fortíðina. Forlagið Fiskislóð. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Sumir spá að, rifrildi aðild Íslendinga að ESB eða ekki verði háværara og fyrirferða meira eftir því sem nær dregur þjóðaratkvæða greiðslu sem er jú á dagskrá þessarar ríkisstjórnar, ekki aðild eða ekki reyndar, en það væri nú sennilega góð hugmynd að fjölmiðlar myndu taka sér tak og efla þáttagerð þessi mál, svona heilt yfir. Fjölmiðlar munu nú sennilega horfa til þess á næstu mánuðum og misserum og mogginn er náttúrulega löngu byrjaður með þeirra lagi.
En það fást auðvitað ekki öll svör við öllum stórum spurningum ESB í stuttir rökræðu en ég ætla að gera hérna smá tilraun til að ná fram ólíkum sjónarmiðum og hingað eru komnir Magnús Skjöld fyrir hönd Evrópuhreyfingarinnar sem vill eingöngu Íslands í ESB. Velkomin. Takk fyrir. Og hinum einu ásnum Haraldur Ólafsson hjá Heimsýn sem berst gegn eingöngu í ESB. Vertu velkomin. Takk fyrir. Form þessa þáttar er hugsað einhvern veginn þannig að ég ætla að byrja hérna að loknum þessum inngangi að bjóða ykkur svona 5-7 mínútur til að halda einhvers konar erindi eða tjá ykkur það bara án truflunar hvers vegna ESB eða hvers vegna ekki ESB. Og svo ætlum við að ræða hvort það eru líkur á að við fengjum viðunandi skilmála eða ekki með aðild, rök og mótrök. Og ætlum við þurfum ekki líka að ræða eitthvað tengt öryggismálum eða öryggisleysi í heiminum sem sumir segja annarkvort ýti undir eingöngu okkar í ESB eða ætti beinlínis að halda okkur utan félagskaparins. Við getum líka rætt viðskipti og kannski í lokin hvort millileikurinn að spyrja þjóðina framhaldið í þjóðaratkvæðagreiðslu ágætislausn eða hvort það væri bara hreinlegra eins og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson heldur fram að vaða bara beint í aðildið ekki, spyrja þjóðina út í það. En ef við byrjum þá á meðrökum eða ég ætla að reynda að byrja á einu fyrst bara stutt, ykkar hreyfingar ekki rétt hjá mér að ykkar hreyfingar báðar fengu styrk á dögunum frá Alþingi ekki þannig 10 milljóna króna styrk. Já, ég veit nú ekki alveg hvort það frá Alþingi, held að sé frá utanríkisráðuneytinu. Frá utanríkisráðuneytinu, já. Og hérna... En hann auðvitað ekkert kominn, þessi styrkur. En það búið að gefa fyrirheit. Já. Og á féð þá, til dæmis ef við byrjum bara á Evrópuhreyfingunni, á það að fara í kynningu eða hvað? Hvernig verður því féð? Já, það augljóst að það fer auðvitað bara í eitthvað slíkt í fundahald og hugsanlega tala við fólki í landinu með þeim hætti sem að við getum Já, setjið peningin í beinan áróður fyrir aðild? Ég held að við munum bara reyna að eiga í samtali við fólk Evrópusambandið og hvað það og hvað þetta gengur. Haraldur, þessi stjórnsýsla til fyrirmyndar að þessi tvenn samtök fái sömu fjárhæðina til þess að reka áróður? Þetta kom mér nú allt mjög óvart í sambandi við hennar styrkilag sem hann í blöðunum og svo fengum við símtal frá ráðuneytunum það að eitthvað slíkt væri í bígerð. Nú það er ljóst að í sambandi við svona styrk við gerður einhvers konar samningur það hvað ætti að nota peningana í og við vitum ekkert þann samning, hvernig hann geti hugsanlega litið út og þessi styrkur eða þessi ráðstöfun ráðuneytisins á peningum nú greinilega mjög umdeild bæði á Alþingi og utan Alþingis og ég skil það nú bara mjög vel þetta er allt saman frekar skrítið og ég nú ekkert vissum að þessi styrkir verið nokkuð tíma greiddir út og ég held nú sjálfur að það væri langfarsælast að spara bara þessa peninga með því að hætta þessu tali öllu saman Evrópusambandið og hætta við þessar hugmyndir það að fara ýta á stað. En myndu þykja styrkin eða Heimsýn? Ég get ekki svarað því vegna þess að ég veit ekkert hvernig svona samningur geti litið út. Ég veit bara ekki hvað ráðuneyti ætlast til í þessu sambandi. Heyrðu, ég dró spil áðan hvor fengi fyrst að tala og það er Evrópuhreyfingin sem að færa að tala hvers vegna ESB. Þú færð hérna nokkrar mínútur til þess að skýra það fyrir hlustendum áhorfendum af hverju þér finnst góð hugmynd að berjast fyrir þeim málstaða sem þú berst fyrir. Já, það er náttúrulega svo að þessi Evrópusamruni, við getum kallað það, hefur auðvitað verið mjög langt ferli og hófst í rauninni strax eftir seinni heimsstyrjöld. Jafnvel má segja fyrir seinni heimsstyrjöld því að hugmyndir nánara samstarf Evrópuþjóða voru auðvitað komin fram
fyrir mörgum öldum reyndar en við skulum ekki að fara alveg svo langt aftur. Og þetta kemur auðvitað til út af þeim sérstöku aðstæðum sem voru við lok síðari heimsstyrjaldarinnar. Það er að segja að Evrópa hafði í tvígang logað í mestu átökum og opnuðu átökum mannkynssögunnar þegar þarna var komið sögu og fólk vildi auðvitað bara reyna að koma í veg fyrir að þetta endurtæki sig. Og þá fættist þessi sniða hugmynd að flétta saman efnahag stærstu efnahagskerfana á meginlandi Evrópu, Frakklands og Þýskalands með þeim hætti að þau myndu ekki lendi í átökum aftur og það voru auðvitað önnur ríki þarna í nágranninu sem tóku þátt í þessu og út úr þessu verið kol- og stálbandalagi 1952. Síðan þróast þetta samstarf og það kom upp hugmyndir til dæmis samstarf í varnarmálum á 7. áratugnum sem að náðu nú ekki flugi, auðvitað var NATO komið til sögunar þá og svo framvegis en efnahagsbandalega Evrópu verður til svona á þessum tíma og í rauninni önnur ríki sem að stóðu utan þess voru ekki hluti af þessu fyrsta 6 ríkja apparati sem að stofnaði þetta, fóru að fá áhuga á þessu, meðal annars Norðurlöndin og Bretland sem að reyndar ári áður en þeir sóttum aðild að þessu stofnuðu EFTA sem einhvers konar svona mótvægi við þetta. Nú, til að gera langa sögu stutta þá hefur samstarfið þróast út í það að vera þetta sem við þekkjum í dag, Evrópusambandið, sem er í dag samstarf 27 fullvalda Evrópuþjóða. Fyrst og fremst auðvitað á efnahagssviðinu en síðan hefur auðvitað sprottið upp alls konar annað samstarf líka, til dæmis á menningarsviðinu og þessi ríki eru öll sömuleiðis og áður segir stolt af sinni menningu og sínum þjóðtungum og öðru slíku og leggja mikið upp úr því að styrkja við þær og styðja og í rauninni fræðimenn til dæmis á 8. áratugnum skrifuðum það að þetta væri eins konar svona bjarghringur þjóðríkisins. Það sem að sumir sjá fyrir sér sem einhvers konar svona ríkja bandalag að það hefði í rauninni bjarga þessum þjóðríkjum sem að standa frammi fyrir mjög stórum áskorunum í heiminum en eru ekki stakkbúin til að takast á við þær ein og sér. Þannig að þau taka sig saman í svona bandalag. Við höfum auðvitað alltaf verið á hliðarlínunni í þessu. Strax á 7. áratugnum, 1961, voru Íslendingar farnir að velta fyrir sér hvernig er þetta að tengjast þessu. Sáu þá að Bretar voru hugsanlega leiðin inn og Norðurlöndin líka og Gylfi Þ. Gíslason sem þá var viðskiptaráðherra fór nú í ferðalag til höfuðborga Evrópubandalagsríkjanna og spurði svona hvernig þau sæju fyrir sér að við sem lítið ríki getum tekið þátt í þessu og út úr því kom hugmyndin að við yrðum einhvers konar svona aukaaðilar og það má kannski segja að við séum það því að með samningnum um Evrópska efnahagssvæðið höfum við þetta gengið inn í fjórfrelsið þannig að hér er frjálst flæði fólks, fjármagns, vöru og þjónustu eins og við þekkjum. Við höfum líka tekið þátt í Schengen-svæðinu og erum þar í rauninni fullgildir aðilar eins og öll Evrópusambandsríkin. Þannig að við sitjum þar við alveg við sama borð og önnur Evrópusambandsríki og erum í rauninni okkar landamæri í rauninni ytri landamæri Schengen-svæðisins. Notabene þá eru ekki öll Evrópusambandsríki aðilar að Schengen. Þannig að við erum mjög djúpt fléttuð inn í þetta samstarf. Við eigum auðvitað mjög margt sameiginlegt með öðrum Evrópuríkjum, sérstaklega kannski Norðurlöndunum og Norður-Evrópuríkjunum og eigum mjög mikil viðskipti við þau. Þetta eru milli 70-80% af okkar útflutningi fer að þetta svæði. Þannig að við erum auka aðilar að þessu en við tökum ekki þátt í að móta þær reglur sem gilda þessum markaði. Og það er í rauninni fyrst og fremst kannski það sem að ég svona persónlega tel að séu sterkustu rökin fyrir því að ganga þarna inn. Ég er fullveldisinni, ég vil að íslensk rödd heyrist á alþjóðlegu vettvangi, ég vil að við sitjum við sama borð og aðra þjóðir í Evrópu og séum þar jafnrétthá og jafnfætis öðrum þjóðum í Evrópu, þar á meðal í því að móta þær reglur sem gilda hjá okkur.
og þess vegna tel ég að það sé bara eðlilegt næsta skref. Við tökum skrefið inn í þetta samband, verðum hluti af þessu sambandi og sitjum við borðin þar sem að ákvarðanirnar eru teknar. Já, þú telur sem sagt að við myndum ná meiri ávinningi með að vera inn í herberginu við borðið heldur en að standa utan og stimpla. Klárlega. Ef að til dæmis bara segjum að þú byggir í blokk þar sem verður 28 íbúðir og og þar húsfélag sem tekur ákvarðanir það hvað á að gera í stigaganginum eða hvort að ég skipta glugga eða þak og þú ákveður að vera ekki aðili að húsfélaginu en þú þarft hins vegar enga síður að sætta þig við það sem húsfélagi gerir. Já. Það segir sér þetta sjálft að það er betra að vera aðili að húsfélaginu. Takk fyrir þetta Magnús. Haraldur, eru þetta ekki ágætt rök sem hér eru borin á borð fyrir aðild? Hið sögulega yfirlit var í sjálfu sér ekki galið og það væri efni í annan þátt að ræða hvað Evrópusambandið hefur gert fyrir Suður-Evrópu og Austur-Evrópu og ég nú ekki frá því að það sé margt að því jákvætt. Þótt að það sé nú oft pirringur hjá þessum ríkjum gagnvart þeim sem að stjórna í Evrópusambandinu, Þýskalandi og Frakklandi. En þetta mál snýst í hnotskurn það hver ræður. Þetta snýst það hver semur lögin, þetta snýst það hver dæmir. Og í Evrópusambandinu það Evrópusambandi sem setur lögin og Evrópusambandi sem dæmir og þau lög munu aldrei mótast af hagsmunum á Íslandi. Á Íslandi búa eina við 0,1% af íbúum Evrópusambandsins og samlíkingin við húsfélag alveg út í bláin vegna þess að í húsfélagi þá hefur hver íbúð eitt atkvæði en þannig það ekkert í Evrópusambandinu. Evrópusambandi hefur smám saman verið að þróast yfir í fyrirkomulag sem að flesti myndu segja að veri lýðræðislegra heldur en það var fyrir 40-50 árum síðan. Núna hafa stóru ríkin miklu meira vægi heldur en litlu ríkin og það má segja að það sé nokkuð eðlilegt. Nú, Evrópusambandið myndi sjálfsagt ekkert leika sér að því að setja lög sem hentuð okkur ekki bara til þess að rekja okkur, ég hef enga sérstaklega trú á því en það bara mjög dýrt að taka við lögum í tölvupósti og sem að henta ekki, sem dýrt að framkvæma og eru okkur óhagstæð, jafnvel þó að það sé ekki nema 5-10% af lögunum öllum og það bara þannig með þetta samband að þar finnst mönnum gaman að setja reglur og lög og margir telja og þar á meðal Evrópusambandi sjálft telur að það sé nú ástæðin fyrir því að Evrópusambandi að dragast svona mikið aftur úr öðrum heimslutum. Það þessi löngun til þess að regluvæða allt mögulegt. Það svo annað mál. Í stuttu máli að þá snýst þetta sem sagt það hver ráða á Íslandi og það það sem við köllum lýðræði. Það möguleiki íbúa landsins til þess að kjósa burt fólk sem það vill ekki að ráði lengur. Í Evrópusambandinu kjósa menn ekkert í burt þá sem að ráða eða semja lögin. Það alveg óskaplega löng leið alveg eins og var í gömlu ráðstjórnaríkjunum og í Kína og bara mjög erfitt að eiga við slíkt. Nú, það var farið í vegferð fyrir nokkrum árum síðan, fyrir 15 árum síðan til þess að reyna að koma Íslandi þarna inn og hún endaði bara út í móa eins og við mátti búast og til þess að leggja af stað í aðra vegferð þá þarf ákveðnum skilyrðum að vera fullnægt. Og það til dæmis þarf þjóðin að hafa einhvern áhuga á þessu og það virðist nú ekki vera. Alþingi þarf svona nokkuð góður meirihluti og Alþingi þarf að vera til staðar og eins þarf ríkisstjórnin að vera á þessu. Ekkert af þessu til staðar. Þetta ríkisstjórnarflokkarnir komast til valda með því annarkvort að segja að þeir vildu ekki ganga í Evrópusambandið eða með því að segja að þeir ætluðu ekkert að gera í málinu á yfirstandandi kjörtímabilinu þannig að þetta allt saman svona tómt platt sem að þetta byrjar á og það gríðarleg andstaða meðal þjóðarinnar og ég held að Magnús og þeir sem með honum í þessu félagi lifi í einhvers konar svona menningar búblu eins og menn segja sem að skynjar ekki þessu andstöðu.
Íslendingar vilja upp til hópa halda í það sem að þeir líta svo á að sé lýðræði, í þetta lýðræði sem við höfum hér. Þeir vilja geta kosið sér stjórnvöld og þeir vilja umfram allt ekki verða þegnar í upprennandi hernaðarbandalagi í Evrópu undir stjórn Þýskalands og Frakklands. Það er bara mjög fáir Íslendingar sem að kæra sig á endanum að vera þegnar í þessu bandalagi. Nú svo við höldum áfram með þessa sögu, við fórum sérst út í Móa með þessa umsókn þarna upp úr 2009. Málunum var stýrt út í Móa. Já, ég menn það voru engar forsendur fyrir þessar umsókn, hvorki hjá þjóðinni, hjá ríkisstjórninni eða hjá Alþingi. Það voru forsendur fyrir því að Gunnar Bragi sendi stuttabréf til Brussel. Sko, eins og ég segi, sko, það þarf að vera vilji til staðar og allt þetta ferli gengur út á það að reyna að koma þjóðinni þarna inn með einhvers konar plati og blekkingum, reyna að ná fram samþykki fyrir einhverju sem hægt að túlka frjálslega og fara svo í aðildarferli og svo þegar kemur gluggi einhver tíman eftir 5 eða 10 ár þegar að verður efnahagslegt áfall þá sé hægt að blása til þjóðaratkvæðagreiðslu og í trausti þess að það sé hægt að fá 50,1% út úr slíkri atkvæðagreiðslu og þessi aðferð bara gengur ekki, hún gerir ekkert annað heldur en að sturta eitri í íslenskt samfélag. Fólk þolir almennt ekki svona háttalag og svo við heldum nú áfram með þetta sem ég var byrjaður á þarna með umsóknina sem að já, þeir eru nú 2 hérna á þessari línu þannig að ég fæ nú kannski ekkert á þessari línu, ég galopin gagnvart framtíðinni. En við skulum sko athuga það sem að menn skildi nú ekki fara á stað í svona ferli nema eitthvað hafi breyst í þá átt að það sé líklega að það gangi eftir að við gangum í þetta bandalag en allt í alþjóðasamfélaginu hefur gengið í öfuga átt, það er að segja Bretar eru farnir út, þeir eru gríðarlega mikilvæg viðskipta þjóð, við viljum það var ekki þeim til góðs. Það eru skiptaskoðanir það, en það sko, það er ósmannsæði að láta Þýskaland og Frakkland stjórna utanríkisviðskiptum Íslands gagnvart Breitlandi og náttúrulega restin af heiminum. Það er alveg fráleitt. Nú svo taka þeir upp á því þarna mennirnir í Bandaríkjunum og Evrópu fara í tollastríð og ég meina við værum þar í skotlínunni ef við værum innan Evrópusambandsins. Okay. Það er alveg ljóst og nú Evrópusambandið er að vera fátækar en það var og Evrópusambandið ætlar að vera herveldi, ætlar að eyðast gríðarlegum peningum í að setja upp her. Hlaðans að koma þeim þætt og eftir. Ég er svolítið hissa á því að hvorugur ykkar nefni þennan viðskiptalega ólgusjó sem fylgir því að vera Íslendingur. Þetta er náttúrulega bara skopparabolta hagkerfi, þetta er lottó hvaða kennitölu maður hefur. Þannig hefur íslenskur efnahagur verið. Hér áður fyrir þá voru náttúrulega þessar gigantísku gengisfellingar og verðbólga og allt það og í seinni tíð þá er það mjög misskipt bara eftir, eins og ég segi, eftir kennitölum, hvaða ár þú fæðist við hvaða aðstæður þú þrífst hér og það eru þau rök sem að Haraldur, sem að ég heyri oftast frá ungu fólki að það nenni ekki þessum bankavaxtamálum því öllu er það ekki eitthvað sem að þér finnst að ég skipti miklu máli að ræða gjaldmiðilinn, ræða samkeppni í bankaumhverfi og öðru slíku? Jú, sjálfsögðu. Ég held að það yrði okkur til hagsbóta að taka upp sterkari gjaldmiðil, klálega. Ég meina við sjáum það stýrivextir í Evrópusambandinu, það er að segja Evrópska seðlabankanum eru þetta miklu lægri heldur en stýrivextir hér og það eru svona ákveðnar líkur á því að það taka upp evruna myndi þýða það væri svona auðveldara fyrir fólk að taka húsnæðislán og allt það. En það er í rauninni ekki kannski það sem að svona, mér finnst það sterkustu rökin fyrir þessu, heldur er það fyrst og fremst þessi fullveldisrök og þau að taka þátt í þessu samstarfi sem að okkar helstu bandalags- og nágranna þjóðir hafa búið til og eru í og við erum djúpt fléttuð inn í, hvort sem okkur líka betur að vera og við erum að taka móti þessum lögum og reglugerðum í faxi
sem að fara auðvitað í meðferð Alþingis og allt það en enga síður sko. Þannig að án þess að hafa nokkra aðkomu að þeim. Þannig að við erum nú þegar undir áhrifum frá því sem að Evrópusambandið að gera, reynda býsna miklum og sko fræðimenn hafa reynt að slá einhverja tölu á þetta að við séum að taka upp svona hátt í það sama hlutfall og Evrópusambandsríki eru að gera sjálf. Evrópusambandsríki er svo Svíþjóð. Var eitthvað sem að Haraldur sagði sem að þeir beinlínis bara rangt eða rugl? Ég ætla nú ekki að fara að væna Harald að vera með eitthvað rugl, skilur mig, en það er hins vegar alveg augljóst að við höfum ekki sömu sýn á Evrópusambandi sem fyrirbæri. Ég lít ekki á Evrópusambandi sem eitthvað stórríki sem að hafa eitthvað sjálfstætt líf sem að sé komið til þess að deila og drottna. Þetta eru auðvitað samstarfsvettvangur Evrópuþjóða, það er reglur sem eru settar á þessum vettvangi snúa fyrst og fremst að því að búa til einsleitan markað sem að snýra því að einstaklingar og fyrirtæki á öllu svæðinu búið að sama lagagrundvelli og það sé ekki mismunað á grundvelli þjóðernis þegar kemur að því að eiga viðskipti. Þetta snýra að réttindum mikið til einstaklinga, neytendavernd, persónuvernd og öðrum slíkum hlutum og ég meina við erum Evrópuþjóð, við erum djúpt fléttuð inn í þetta samstarf og við eigum að vera við borðið þar sem að þetta samstarf fer fram. Áður en við förum í sérstöðuna og skilmálana og hvað við getum fengið í þessum pakka, þá langar mig aðeins að spyrja þig, Haraldur, af því að ég var að nefna þarna rök unga fólksins sem maður heyrir oft með hið óstöðuga efnahagsástand. Hvaða leiðir gæti Ísland farið til þess að koma á meiri stöðuleika í efnahagsmálum án þess að ganga í ESB? Ungt fólk í Evrópusambandinu fær nú upp til hópa ekkert lán og húsnæðisverð í borgum þar er himinhátt, þannig að staða ungs fólks í Evrópusambandinu er svona jafnaði miklu lakari heldur hún er á Íslandi og þó er svigrúm til þess að bæta hlutana hér á Íslandi. Ég er svo sem ekki til neinu sérstökum af með það sé ýmislegt hægt að gera í því, ég veit ekki hvort það á Íslandi og ég veit ekki alveg hvort að það á erindi inn í þessar umræður en það sem er algjörlega ljóst er að það er engin ávísun á ódýra peninga að ganga þarna inn og ég heyri það nú á Magnúsi að tónninn í honum er þannig að hann átt að segja á því að það er ekkert þannig. Ertu sáttur við íslensku krónuna? Mér finnst hún að mörgu leyti ágæt og ég hef efasemdur það að það kæmi mikið ódýrt lánsfé þótt að við breytum gjaldmiðil. Maður sér það þegar maður lítur þegar maður bara les allar þessar greinar eftir alls konar hagfræðingar sem að benda á það að það séu allt aðri hlutir heldur en í stærð gjaldmiðil sem ræður því hvað lánsfé er dýrt og það fer ekkert á milli mála og vextir á Íslandi hafa svona gegnum tíðina, raunvextir hafa verið 1-2% yfir því sem er algengt Þeir eru meira núna en það. Þeir eru meira núna og það hlýtur að vera mjög tímabundið ástand, ég trúi nú ekki öðru en það er enga vísbendingar að það breytist við það að ganga í Evrópusambandið. Okay. Hitt er hins vegar ljóst að kostnaðurinn við að ganga þarna inn, hann er svo stjartfræðilegur að það er ekkert hjá því komist að lífskjör versni á Íslandi við það bara þurfa að standa undir þessum kostnaði. En svo reikna menn líka út alveg brjálaðslegan kostnað við að halda íslensku krónunni og allt annað sem myndi sparast á móti ef þessum umskiptum myndi fylgja upptaka á nýjum gjaldmiðli líka eða einhvers konar. Þá eru menn þegar menn að reikna þennan kostnað við íslensku krónuna þá eru menn að skoða þessa vexti sem að þarna erum að ræða á og það er ekki kostnaður í sama skilningi og við erum að tala í sambandi við viðskiptum við Evrópusambandið. Það er í meginatriðum tilfærsla á peningum frá fyrirtækjum til lífeyrissjóðanna. Fyrirtækin eru stærstu lántakendurnir og lífeyrissjóðarnir eru stærstu lánveitendurnir. Okay. Þannig að þetta er allt annað en kostnaðurinn er, þetta snýstuð að miklu leyti kostnaður við að ganga í þetta bandalag og hann er alveg svakalega mikill. Förum þá í næsta kafla umræðunar sem er hvort við myndum fá viðunandi skilmála. Þið náttúrulega þekki það með mér að gömlu rökin gegn eingöngu voru sjávarútvegsmálin og það var talið að við myndum afsala okkur fiskimiðum og fjöreikið
í íslensku samfélagi, við erum að deila því með svo mörgum að það var ekkit vit í því. Á þeim tíma sem að þessi rök voru hæst þá skiptust reyndar þjóðartekjur með öðrum hætti að það gerir í dag. En eigi að síður, þetta voru aðal mótrökin þegar vinstristjórnin 2009 til 2013 færðist kannski full mikið í fang ásamt öllu hinu sem að þurfti að gera með að setja þetta mál á dagskrá, sumir halda því fram að hafi ekki verið tímabært að fara í þessu umræðu þá. En líka ansi margir segja að næsta stjórn sem kom á eftir hafi ekki sýnt frábæra stjórnsýslu með því að gera það sem hún gerði. En sem sagt, skilmálar, góðir eða vondir, hver okkar sérstaða, hvað væri mestri hættu? Byrjum á þér, Magnús. Já, takk fyrir þetta. Aðeins bara svona þessa efnahagslegu hlið, þá það auðvitað þannig að það að vera með stóran gjaldmiðil, eins og evran að það eykur fyrirsjáanleika í hagkerfinu og mundi að öllum líkindum draga verulega úr þeim sveiflum sem að íslenskt efnahagslíf þarf að búa við og það þekkja það auðvitað allir sem standa í viðskiptum að fyrirsjáanleiki er mikilvægur þegar kemur að því. Og eins og bendir réttilega og þá auðvitað gríðarlegur kostnaður við það að halda úti minnsta gjaldmiðli í heimi, það er engin spurning. En snúum okkur aftur að hinu sem er spurningin um hvaða hagsmuni við þyrftum að standa vörðum ef við færum í aðildarviðræður við Evrópusambandið. Nú það svo að aðildarsamningar eru sérstakir fyrir hverja þjóð sem þarna gengur inn. Sumt eru tímabundnir aðlögunarsamningar og annað svona kannski traustara eða varalegra. Það hefur alveg sama gildi og grunnsáttmálar Evrópusambandsins. Þannig að það er eitthvað sem ekki er hægt að breyta nema miklum viðbúnaði. Ég held að það séu býsna ég meina við þekkjum það við viljum að fiskimiðin okkar séu í okkar höndum og við séum þau sem að ráðu því hverjir fiska hér við land og það ekki alfarið. Það er í sjálfu sér enga líkur til annars miðað við það hvernig fiskveiðistefna Evrópusambandsins segir en að það því þannig áfram. Það kemur skipingar sem að hefur rétt á að veiða í íslensku lögsögu. Þau kemur náttúrulega ekki nema bara við gerðum samningu að slíkt því að það er byggt á veiðireynslu og það er engin önnur skip sem hafa veiðireynslu innan Evrópusambands innan íslenskar fiskveiðilögsögu en íslensk skip þannig að það myndi ekkert breytast. En ég get ekkert sagt fyrir það hvernig aðildarsamningur Íslands myndi líta út. Það þarf auðvitað að fara í þessar aðildarviðræður og það taka tíma og eins og Haraldur benti réttilega á áðan að það var búið að opna ýmsa samningskafla en það voru aðrir sem voru eftir. Og þar á meðal sjávarútvegsmálin, landbúnaðarmálin og byggðamálin og það þarf auðvitað bara að ræða þau í þaula. Það sem kemur út úr þeim samningum mun auðvitað hafa mikið það að segja hvað þjóðin segir endanlega þegar slíkur samningur og þegar og ef slíkur samningur verður borin undir þjóðina og ég get bara sagt að hér að ef hann yrði með þeim hætti að það myndi ríða íslensku efnahagslífi eða samfélagi að fullu að ganga inn í Evrópusambandi með við þann samning sem að væri fyrirliggjandi, þá myndi ég segja nei við honum. Þannig að það má segja að Evrópuhreyfingin berjist fyrst og fremst fyrir því að fá að kíkja í pakkan, fá að skoða hvað sem hafa kallað þetta kíkja í pakkan, já. En ég held að það, við vitum ekki nákvæmlega hvernig þessi aðild myndi líta út fyrir við höfum klárað okkar aðildarsamninga. Það auðvitað bara þannig. En þú stefnir ekki blind að aðild í ESB, þú vilt fá að sjá hvað kemur út úr. Það fer auðvitað enginn inn í Evrópusambandið sem það sé þjóðaratkvæðagreiðsla það mál og ef að samningurinn sem er á borðinu er með þeim hætti að hann sé ógn við hagsmuni Íslands þá auðvitað borðleggjandi að hann feldur. Já, Haraldur. Mér heyrist á öllu að planið sé það að búa til einhvers konar samning með óljósu orðalagi sem hægt að kynna fyrir Íslendingum á þann veg að það séu búið að reisa einhverja girðingar. En Evrópusambandi mun að sjálfsögðu túlka sem svo að Íslendingar gangist undir löggjöf Evrópusambandsins og svo þetta rætt á þeim forsendum. Það er alveg ljóst og Evrópusambandi hefur sagt það í sambandi við inngöngu nýrra ríkja og í sambandi við inngöngu Íslendinga að
það stendur ekki til að semja neinn frávik frá löggjöf Evrópusambandsins. Það bara þannig, þetta spurning aðlögun og það væri líka ógjörningur að semja einhverju lög sem að koma eftir 5 eða 10 eða 15 ár. Við vitum ekki hvernig þau hljóða og þau vitum það eitt að okkur verður gert að hlýða þeim ef við erum þarna inni. Það ekkert umdeilt. Svo auðvitað annað að jafnvel þótt að mönnum tækist að setja inn eitthvað í einhvers konar samning við Evrópusambandið að þá hefur nú bara reynsla undanfarinna vikna og mánaða sýnt að Evrópusambandið stendur ekkert við svona samninga nema það hendi og valdheimildir Evrópusambandsins gagnvart smáríkjum eins og Íslandi eru svo gríðarlega miklar að það ekkert vandamál að knýja fram einhvers konar breytingar á samningum. Menn bara íta á einhverju aðra takka í einhverjum öðrum málum og hóta öllu illu og þá munu smáríki á borð við Íslendinga ekki sjá sér annað fært en að hlýða sambandinu. Og allt þetta tal fullveldi ríkja nú vægast sagt vafasamt því að það auðvitað þannig að það Evrópusambandið sem ræður og Evrópusambandið sem að svona veitir ríkjum eitthvað svigrúm til þess að ákveða hvernig gluggatjöldin eru heima fyrir og við sjáum þetta á bara mörgum atburður sem hafa gerst undanfarin misseri og undanfarin ár og mér dettur nú bara til dæmis í hug núna að Evrópusambandið bannaði Dönum að hleypa færeyskum skipum inn í sínar hafnir til löndunar og þó voru Færeyjar að hluta danska ríkinu og nú svo var þarna valdamaður í Ungverjalandi vildi reyna að bera klæða á vopnin í Úkraínu og ákveður að fara í heimsókn til Moskvu í vonum það að það geti eitthvað hjálpa til við það og þá fara valdamenn í Evrópusambandinu algjörlega í fjörunum. Hann mátti ekki einu sinni fara sjálfur til útlanda án þess að fá leyfi frá Evrópusambandinu. Allt þetta í þessum dúr það Evrópusambandi sem ætlar að ráða. Þannig það bara hjá stórveldum. Tökum við mitt hérna bara þennan bolta sem Haraldur nefnir með öryggisrökin. Það nú ekki langt síðan Kristrún Frostadóttir var hérna í spjalli við mig og við vorum að ræða það hvort ástandið í heimsmálunum náttúrulega með Trump sem óábyrgan og traustan bandamann í vestri og Putin í austri og hérna það mikla hræringar og náttúrulega stutt síðan Trump gaf eiginlega skít í Evrópu nema einhverja hægri populíska flokka sem að honum hugnast og getur grafið undan hérna því sem að Evrópa hefur verið þekkt fyrir, svo mín skoðun. Að hve miklu leyti ef einhverju hefur öryggisleysið og svona ný staða í utanríkismálum, öryggis- og varnarmálum, að hve miklu leyti ef einhver hefur svona tíðarandi líðandi stundar áhrif á hugmyndir okkar aðild að ESB eða ekki? Enn og aftur að þá langum við til að benda á bara að gjöra og líka sín okkar Haraldar á Evrópusambandið sem fyrirbæri. Evrópusambandið ekki eitthvað stórveldi sem að hefur eitthvað sjálfstæðan vilja í því að kúa einhver smáríki. Það þetta ekki þannig. Þetta bandalag 27 fullvalda ríkja og þar af eru mikill meirihluti þeirra smáríki. Af hverju þau þarna inni? Þau þarna til þess að láta Þýskaland og Frakkland kúa sig? Nei, þau eru það ekki. Þau eru þarna inni vegna þess að það þeim í hag þegar að vera inn á markaði sem að býr við sameiginlega reglur þegar kemur að viðskiptum. Þau eru þarna inni vegna þess að þarna vettvangur til þess að takast á við alþjóðlegar áskorunir sem að til dæmis Haraldur þekki vel sem að snýra á loftslagi og veðri og öðrum slíkum hlutum. Sem í auknum mæli líka farin að snúast öryggi þessara ríkja allra sem að hérna eru í Evrópu og ekki aðeins þeirra heldur líka ríkja sem eru utan sambandsins sem að taka þátt í því samstarfi bæði á vettvangi NATO og á öðrum vettvangi líka og ég meina auðveldast auðvitað að benda á stuðningin við Úkraínu sem ekki aðilaður Evrópusambandinu en Evrópuríki og mikilvægt fyrir öryggi Evrópu og þar sé stríð hefur auðvitað áhrif á alla álfuna og þar meðal á okkur.
Frá lokum síðari heimsstyrjaldarinnar hefur verið gríðarlega gott tímabil fyrir smáríki. Það hefur verið smáríkjum hagfellt. Það hefur verið undirbyggt af alþjóðlegum stofnunum á borð við Evrópusambandið, á borð við Sameinuðu þjóðirnar og þá vettvanga sem að til að mynda Bandaríkjamenn hafa komið á fót og stutt við, en virðist nú eitthvað verið að breytast. Það er smáríkjum í hag að slíkt kerfi, alþjóðalög og annað slíkt, að þeim sé framfylgt. Ef að það kerfi brestur, að þá þetta bara aflinn sterka sem að ræður í alþjóðlegum samskiptum og það er smáríkjum í hag að geta fléttað stærri ríki inn í bandalag á borð við Evrópusambandið þar sem að þau hafa þó einhver tækifæri til þess að sporna við alræðis valdi þeirra ef þeim sýnist sem svo að beita því. Því að stóru ríkin hafa undirgengist það að hlíta lögum og reglum innan þessa markaðar og eru bundin af þeim og smáríkin taka þess vegna þess að þau vilja vera á vettvangi þar sem alþjóðleg lög eru virt. En heldur að herkostnaður Íslendinga myndi ekki aukast með aðild að ESB? 100 milljarða. Það er spurning, auðvitað myndum við þurfa að greiða í sambandi, við gerum það auðvitað nú þegar sem þáttakendur í þessu verkefni, við greiðum í uppbyggingasjóði Evrópusambandsins og styðjum við bakið á fátækari þjóðum svæðisins, Evrópska efnahagssvæðisins og við munum halda því áfram. En við myndum líka fá aðgang að ýmsum sjóðum og við höfum til dæmis séð það ef við höfum ferðast Evrópu þá þetta Evrópusambandið að koma því að byggja alls konar göng og brýr og vegi í það álfuna samgöngur og landbúnaðar sem að ég geri ráð fyrir að þau myndu gera líka hér. Við erum mjög lítil þjóð, það er að segja fámenn þjóð í mjög stóru og erfiðu landi og innviðirnir hjá okkur eru tiltölulega frumstæðir með það sem að gengur og gerist á meginlandi Evrópu. Og mikil skuld. Mikil innviðaskuld auðvitað safnast upp og við tölum ekki það og fyrir utan auðvitað bara allt það sem þarf að byggja upp. Evrópusambandið myndi klárlega koma að því að hjálpa okkur við það að byggja upp innviði hér á þessu landi þannig að þeir væru þó allavega á pari við það sem að gengur og gerist á svipuðum slóðum. En ef við tökum mjög flókin veruleika áður en ég gef Haraldi orðið og þú reynir að svara með já eða nei, hvort alþjóðamálin og öryggismálin eða öryggisleysið sem í veröldinu núna, hvort það ítur okkur nær eingöngu eða fjær, hvert er svarið? Alveg rétt, ég best afsökunar á því að hafa farið algjörlega í skógarferð í svari mínu við þessari spurningu um öryggismálin. En ég held að við sjáum það að það er vá fyrir dyrum þegar kemur á því að treysta á Bandaríkin þegar kemur að öryggi og vörnum. Við erum herlaust land og við þurfum að treysta á aðra til þess að tryggja okkar varnir. Það færir okkur næra aðild það sem það gerist út í Já, ég minna klárlega er það heppilegra fyrir okkur að vera aðili að bandalagi sem að styður við þau aðildaríki sem þar eru ef að öryggis ástandið í heiminum fer versnandi, ég myndi halda það. Haraldur, þín sín á þetta. Þetta er óþægilegt Ég hef nú aldrei verið viðtalið þar sem ég hef haft þess að mikla samúð með andmælanda mínum eins og með þér í þessari stöðu Já, þessi skógarferð var nú ekki alveg að tilefnislausu það var ekkert þetta, þú þurftir að komast einhvern veginn út úr þessu vandamáli með hermálin. Staðreyndin er náttúrulega svo að Bandaríkjan hafi verið að reka stríð þarna í Austur-Evrópu í svolítinn tíma og svo gefast upp á því eins og gerist nú stundum eða kannski bara nokkuð oft og þá verða þau undur að Evrópusambandi ætlar að halda áfram styrjöldinni og virðist allar berjast í síðasta manns í Úkraínu og ég meina það er búið að drepa og limlesta þarna 1 milljón manns og það finnst Evrópusambandinu bara einhvern veginn ásættanlegu fórnarkostnaði fyrir eitthvað sem er bara dálítið óljóst og að hugsa sér að það sé einhvers konar öryggisatriði fyrir Íslendinga að gerast þegnar í bandalagi sem á í blóðugust
stríði við stærsta kjarnorkuveldi í heimi og ætlar þar að auki að halda stríðinu áfram og ætlar að hervæðast alveg bara fyrir haus. Það auðvitað þannig að sko manni verður eiginlega orðfall. Einhvern skuli detta í huga að það sé hægt að sannfæra Íslendinga um að fara í svoleiðis vegferð. Evrópusambandið er búið að ákveða eða er búið Evrópusambandið vill, valdamenn í Evrópusambandinu vilja leggja 800 milljarða evra í hermál á næstu 5 árum og það er búið að samþykkja eftir því sem ég best veit 200 af þeim miljónum og þetta næstur í gegn því að það er bara þeir sem að ráða í Evrópusambandinu vilja þetta og það bætist sko við þar sem að aðildarríkin sjálf eru sko að setja í þetta allt saman og þetta eru svo gríðarlegar upphæðir sem að þarna erum að ræða þetta eru 1/4 heiðagöng á ári fyrir Íslendinga ef þeir orpuðust þarna inn og allt fer þetta meira eða minna sko í að hlaða undir hergagniðina í stóru ríkjónum í Evrópusambandinu og sko öryggi Íslendinga og Íslendingar fengi að sjálfsögða að borga það sko. Það er alveg ljóst. Íslendingar fengu reikningin fyrir þessu og hann er alveg svimandi hár. Mörgum finnst nóg 1,5%. Já, mörgum finnst nóg það. Sko mjög stór hluti Íslendinga sem ekkert endilega mjög háværir þessar mundir lítur svo á að besta vörn Íslendinga felist í herleysinu. Af þeirri einföldu ástæðu að herlaus þjóð getur ekki farið í stríð. Herlaus þjóð fer ekki í stríð við Breta þegar þeir koma hingað 1940 og herlaus þjóð fór ekki í stríð við Jörund Hundadagakonung þegar hann kom á sínu tíma. Og þetta er auðvitað þetta er sjónarmið sem að er býsna ríkjandi hjá stórum hópa á Íslandi og endurspeglast í því að mjög lítill minnihluti Íslendinga kærði sig að kaupa vopn til þess að senda í styrjöldina þarna í Austur-Evrópu. Ólíkt því sem að var í Evrópusambandinu, þar var nokkuð stór meirihluti manna, þegnar Evrópusambandsins vildu fjármagna stríði, vildi borga fyrir stríði, vildi kaupa vopn og senda þangað. En Íslendingar bara eru ekki á þeirri línu. Það er alveg ljóst að gagnvart þessum hópi sem er nú bara nokkuð stór, þá er það alveg glórulaust að gera stegnar í þessu bandalagi, þessu herveldi, upprennandi herveldi. Svo er það auðvitað þannig að Íslendingar eru með samning sem að margir kalla varnarsamningin við Bandaríkin frá því 1951 og grænlendingar hafa verið ásala Bandaríkjamenn hafa verið ásala Grænland það er bara svona ljóst hvað felst í því sko, en Bandaríkin hafa ekki sagt að þau vilja segja upp þessu samningi og sko við verðum nú aðtóa það að Bandaríkin eru lang stærsta herveldi í heimi og ég held nú reyndar að þessi samningur skipti ekki miklu máli vegna þess að Íslandi er einfaldlega á áhrifasvæði Bandaríkjanna. En viltu að verðum áfram í NATO? Bretar og Bandaríkjamenn, þeim sinni hefur enga skoðun á því. Bretar og Bandaríkjamenn sem eru vitaskuld utan Evrópusambandsins, þeir líta svo á að Ísland sé á sínu áhrifasvæði og Bandaríkin sérstaklega, en Bretar líka myndu aldrei sætta sig við það að einhvert ríki sem væri þeim andstætt sem væri að fjandskapast við þá næði nokkur í fótfestu á Íslandi. Það er bara svo pólitíski raunveruleiki sem við búum við og að ætla sér að fara að sko bæta öryggi Íslendinga með því að gangi í hernaðarbandalag með einhverjum þjóðum hann á meginlandi Evrópu sem að eru núna í andstöðu við Bandaríkin svona einhverjum skilningi þó að það sé líklega tímabundið það er alveg glórulaust algjörlega. Sko, ég verð nú að fá að bregðast í þessu sko. Það er auðvitað þannig að sko, það er stríð í Evrópu, Úkraína er hluta Evrópu og það eru auðvitað hagur okkar sem smáríkis að alþjóðleg lög séu virt. Alþjóðleg lög kveða til dæmis á það að þú er ekki að breyta landamærum með hervaldi og það er auðvitað sko aggressíft herveldi, Rússland, sem hefur ráðist inn í Úkraínu, tekið yfir hluta landsins og beitir skefjalausum hernaði gegn þessu fullvalda ríki sem er með alþjóðlega viðurkennd landamæri sem að Rússar hafa núna brotið gegn.
Sko, það ekkert bara Evrópusambandi sem að stendur í því að styðja við bakið á Úkrænumönnum. Það eru líka ríki utan Evrópusambandsins, eins og Bretland, sem hún nefndir hérna áðan, og Ísland. Íslendingar eru þeir sem hafa gengið hvað lengst í því að lýsa við stuðningi við Úkrænu. Og eru til dæmis eina landi sem að sendiherra lokaði sendiræðu sín í Moskvu og sendiherra Rússlands úr landi. Við erum hörðustu stuðningsmenn Úkrænu og alþjóðlegu vettvangi og það var nú bara fyrir ríkisstjórn sem að mótaði þá stefnu og undir forystu utanríkisráðherra á þeim tíma sem var Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir og hún enn að vinna í þessum málum að reyna að koma á einhvers konar réttlæti gagnvart þeim úkraínsku börnum sem að hefur verið rænt af herveldinu Rússlandi og flutt nauðug til Rússlands til þess að vera þar heilaþvegin og alin upp sem rússneskir borgarar og jafnvel sendi í herinn. En sko, bara, þú veist, þannig að þetta snýst ekkert inngöngu í Evrópusambandið. Evrópusambandið ekkert í neinum stríðsrekstri í Úkraínu, heldur sko Evrópusambandið bandalag 27 Evrópuríkja sem að styðja með öðrum Evrópuríkjum við það að Úkraína geti varið hendur sínar gagnvart ofbeldi Pútins og hans manna í Rússlandi. En því minna sem Bandaríkjamenn Evrópusambandið auðvitað ekkert að kynda. Evrópusambandið bandalag Evrópuþjóða sem að bara vilja ekki sjá það að alþjóðleg lög séu fótinn tróðin í Evrópu og sjá það sem sína hagsmuni að Rússar geti ekki bara farið því fram sem að þeim sýnist innan fullvalda Evrópuríkja. Alveg óháð því hvað mönnum þykir hvort mönnum þykir þetta stríði réttlátt eða ekki, þá bara staðreynd málsins að Evrópusambandið á bólakafi í blóðugri styrjöld. Evrópusambandið vettvangur þessara ríkja til þess að samþætta stuðningseinu við Úkraínu. Það alveg hárrétt. Því minna fér sem Bandaríkjamenn. En Evrópusambandið ekki ríki, það ekki stórveldi, það bandalag fullvalda ríkja. Og það eru teknar ákvarðanir sem að tengjast hagsmunum þessara 27 fullvalda ríkja. En með óbreyttri stefnu, hvað varðar Úkraínu, því minna fé sem að Bandaríkjamenn setja í þessi mál, því meira fé kemur frá Evrópu. Já, Evrópuríkin, þar á meðal þau ríki sem standa utan Evrópusambandsins eins og Noregur og Ísland og Bretland, sjá það sem sína hagsmuni, öryggishagsmuni Evrópu, að standa keikir gegn þessum stríðsrekstri Rússa og standa gegn því að Úkraína sem smáríki sem að verja hendur sína, fullvalda smáríki sem að þarf að verja hendur sínar gagnvart risanum í austri, verði látið skrifa undir einhverja niðurlægjandi friðarsamninga og þurfa að láta af hendi land fyrir frið. Já, saga Evrópu hefur nú bara verið þannig frá örófi alda að þar hafi verið blóðugar styrjaldur og menn hafa alltaf verið að skrifa undir einhverja niðurlægjandi samninga í bak og fyrir og svo dreipa milljónir manna þess á milli. Já, og Evrópusambandið var að hugmyndina við þurfum að fara inn í það dæmi er alveg glórulaust. Fyrirbæri sem hefur tryggt það að hér hafi verið 70-80 árum. Þannig er gríðarlega mikill menningar munur milli Íslendinga og þegna Evrópusambandsins. Íslendingar vilja upp til hópa ekki ganga til styrjalda. Hvaða menningarmunur á milli Íslendinga og Svíja og Finna og Dana og Hollendinga og þjóða? Þessi munur lýsir sér í því. Viltu lýsa fyrir menningarmunur? Já, ég skal gera það. Á milli okkar og þessara nágranna okkar í skoðanakannanir sína að yfirgnæfandi meirihluti þegna þessara ríkja í Evrópusambandinu vill að ríkissjóðir viðkomandi landa kaupi sprengjur, vopn og haldi þessari styrjöld gangandi. Lítill minnihluti Íslendinga lítill minnihluti Íslendinga leiði mér nú að klára þetta lítill minnihluti Íslendinga vill kæri sig að fara í aukavinnu til þess að kynda þetta bál þarna í Austur-Evrópu. Það bara liggur fyrir, skoðanakannanir sína þetta og það gríðarlegu munur þarna á og ég heyri að þú vilt teima Íslendinga með þér í þetta bandalag vegna þess að þú vilt halda upp einhverju sem að þú lítur á sem röð og regla með vopnavaldi en þú færð ekki marga á Íslandi með þér í þessa vegferð. Hlutverk Íslendinga í heiminum að reyna að bera klæði á vopn, hlutverk Íslendinga að reyna að fá aðrar þjóðir til þess að hætta að drepa
bak hverjir aðra og það bara svo vegferð sem að við verðum að fara. Mér finnst það góð hugmynd hjá þér, Haraldur, að það sé okkar hlutverk og ég tek undir það. En hvort heldur þú að sé líklegra að við getum náð árangri í þeirri vegferð okkar utan Evrópusambandsins eða innan þess? Það sem við sitjum við borðin, það sem alveg ríkir að taka ákvarðanir. Alveg klárlega utan Evrópusambandsins. Innan Evrópusambandsins, það gerir Ísland ekki annað en að hlýða Evrópusambandið. Þetta er bara ekki rétt. Það er bara þannig. Ef við gengjum í Evrópusambandið, þá sætum við borð eins og þetta hér og þar gætum við komið okkar sjónarmiðum á framfæri. Já, sko, okkar sjónarmið Íslendinga skipta engum máli innan Evrópusambandsins. Þau geta alveg skipt máli. Sko, sjónarmið ríkja sem verður með 10-20 sem íbúa en Íslendingar skipta engum máli. Það er alveg augljóst. Þannig að halda það að hér nokkur 100.000 manns á Íslandi sem er bara innan við 0,1% af Evrópusamband fá einhver að ráða það er alveg glórulaust sko. Það er ótrúlega bjartsýni að halda að Íslendingar muni kaupa þetta. Því sem að við höfum fram að færa. Sko, ég held að það sé alveg borðliggjandi að ef við höfum eitthvað fram að færa að þá er betra að vera á vettvangi þar sem að hægt að koma því á framfæri heldur en að standa utan þessu vettvangs. Og það einu sinni þannig, Haraldur, og þess vegna var ég nú að spyrja þig hennan menningamun, að við erum Evrópubúar. Við tölum indóevrópskt tungumál, við erum meginhluta til innflytjendur frá meginlandi Evrópu. Við tökum meira og minna alla okkar siði, matamenningu, klæðaburð, háttu frá Evrópu og við erum í mestum samskiptum við Evrópuríkir, við erum í langmestum viðskiptum við Evrópuríki, við erum ekkert annað en Evrópuríki. Og við eigum auðvitað að sitja við borðin þar sem að fullvalda Evrópuríki ráða sínu ráðum og taka ákvarðanir framtíð álfunnar okkar. Ekkert af því sem þú segir þarna inniheldur rök fyrir því að Þýskaland og Frakkland og þeirra fylgiríki eigi að fá að ráða yfir Íslandi og það er auðvitað þannig að við eigum ekki augljóslega meiri samleið með Búlgaríu og Rúmeníu heldur en með Kanada og Bandaríkjunum og Noregi og Sviss. Það sem eru mótaðar sameiginlegar reglur af þessu tagi innri markað og samvinna til þess að takast á við alþjóðlegar áskoranir. Þá bara heldum við áfram sko. Það líkur þetta fyrir að við erum ósammála þessar hugmyndir sem að það er jaðra svolítið við kynþáttahyggju og sem ég ætla ekki að fullera að séu það sko, en það finnst mörgum vera það að við eigum eitthvað svo óskaplega miklu meira sameiginlegt með löndum eins og Búlgaríu og Rúmeníu heldur en þessu löndum sem að ég nefni þarna, Norður Ameríku eða Noregi eða Sviss eða Bretlandi en jafnvel sko þó að það væri þannig að þá er það engin rök fyrir því að þessi ríki eigi að ráða Íslandi. Það er eitt sem að við þrír vorum allir sammála fyrir þennan þátt að það væri ekki hægt að leggja á hlustendur og áhorfendur meira en svona 50 mínútur. Og það eru mörg málefni. Ég hafði nú vitað því uppæfi að tipla því í inngangnum að við náttúrulega komumst ekki á dýftina, við förum ekki langt með svona umræðu, en mér finnst ég nú samt hafa fengið sumt frá okkur og ég vona það sem að er gagnlegt og verðt að hugsa og ég vona að hlustendum og áhorfendum líði eins en eru þið ekki bara ánægðir með það að eftir áramót, við erum nú að fara í jólafrí svona hér á Samstöðinni, eru þið ekki bara ánægðir með það að fjölmiðlar spýti svolítið í og geri meira af því að ræða þessi mál eftir áramót? Þurfum við ekki að gera það? Eða viltu bara henda þessu öll í ruslakörfuna án umræðu? Já, ég held að það sé bara, sko, mér finnst reyndar alveg eðlilegt ef ég reyna að setja mig í spór Magnúsar og hans safnaðar, þá finnst mér alveg eðlilegt að hann reyni að halda fram svona sínum hugmyndum og það er hið eðlilega ferli við að koma Íslandin í Evrópusambandi. Það er að halda upp einhverju umræðu og sannfæra Íslendinga það. Og ég veit að það er auðvitað mjög brattan að sækja í því máli sko, og auðvitað gengur örugglega aldrei á okkar æviskeiði. Hver veit hvernig hlutinni verða eftir 100 ár sko. Hvað sagði síðasta skoðanakönnun okkur?
Þið hljótið að muna það, þið hljótið að vera með einhverja tölur og reyna. Það alltaf eitthvað rúmlega 30% sem að vilja ganga í bandalagið. En þegar þú talar við þetta fólk að þá kemur í ljós að fólk hefur alltaf aðrar hugmyndir bandalagið heldur en öfurleikin segir. Þannig að þegar umræðan fyrir í gang að þá mun kvarnast úr þeim hópi. Það er ekki nokkuð á því. Og sérstaklega eins og ég sagði nú hér í upphafi ég meina, þetta gekk ekki upp fyrir 15 árum síðan og núna eru komin ótal mörg atriði sem að mæla eða meira gegn því að þetta gangi upp núna. Þannig að það er alveg ljóst að það mælir. Það er einhvern sem dettur í huga að Brexit séu rök fyrir því að Íslandi að ganga þarna inn. Það er auðvitað því gagnstæða og gríðarlega hái reikningar sem að munu koma. Þeir munu auðvitað ekkert það er einhvern sem dettur í huga að það séu rök fyrir því að ganga inn í bandalagið og allt þetta tal styrki sem að Magnús var nú hér með áðan það eru engin rök í þessu mál vegna þess að nettó greiðslur verða alltaf frá Íslandi miklu ríkara en Evrópusambandið að meðaltali. Þannig að nettó greiðslur verða alltaf frá Íslandi til Evrópusambandið og svo fyrir ykkur hluta af þeim peningum aftur til Íslendinga. En það verður þetta alltaf miklu minna. Rétt bara blálókin. Viltu bregðast við þessu síðasta með að af því að við erum svo auðug þá eigum við ekki heima í ESB? Já, ég minna innan Evrópusambandsins eru bæði auðugar og fátækari ríki og auðug og fátæk ríki. Og það eru þetta bara það eru sjálfur sér engin rök gegn því að taka þátt í því að móta það reglur sem gilda á þeim markaði sem við erum inn á nú þegar. Og ég legg bara áherslu á það að inngangi í Evrópusambandið er væri auðvitað eitt stærsta skrefið til þess að efla fullveldi Íslands sem að hægt vera að stíga á þessum tímapunkti. Já, þetta eru þið tveir eins ósammála eins og hægt að vera. En takk fyrir spjallið, Magnús Skjöld, Evrópuhreyfingunni og Haraldur Ólafsson Heimsinn. Kærar þakkir fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Takk fyrir. Og áfram göngu við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli hér eftir andartak, ekki fara langt. Ertu með fundi, fræðslu eða kynningar? Vorstjarnan býður baráttuhópum og félagasamtökum aðgang að ódýru húsnæði í 105 Reykjavík. Hafðu samband á vorstjarnan@vorstjarnan.is. Þá hefur við þátt sem við köllum reynsluboltana. Hefur verið haldið úti hér á samstöðinni nokkurt skeið. Í reynsluboltum fjöllum við fréttir líðandi stundar, tíðaranda, stundum menningu og listir og í þetta skipti ætlum við að bæta við jólunum því að það er nú heldur betur farið að styttast í þau. Jafnan eru hér 3 gestir en í dag eru þeir bara 2 en þeir eru báðir góðir. Kristín Helga Gunnarsdóttir, rithöfundur, velkomin. Takk. Og Björn Leví Gunnarsson. Ég veit aldrei hvað ég var að kynna þig. Fyrrum þingmaður. Nörd og fyrrum þingmaður. Þið eru ekki systkin áttu séu bæði Gunnars börn. Við vitum það ekki. Nokkuð vissum að. Ef við vindum okkur í nokkrar sögur sem eru sagðar þessa dagana. Mér var svolítið gott hjá Landspítalanum í byrjun þessara viku að vekja athygli á því að spítalinn væri að fremja mannréttindabrot með því að geyma íslenska sjúklinga í bílskúr og einhverju slíku. Þetta er náttúrulega, það er ekki hægt að brosa þessu. Það er svolítið eins og að það sé alltaf ákall meira og meira fé og ég held nú reyndar að það sé alltaf að fara meira og meira fé til þessa málaflokks en það er með sumt að það er eins og það batni ekki neitt. Hvað þú sem fyrrum þingmaður Björn Leví, eru peningarnir ekki að fara í réttu hlutina eða hvað er í gangi? Það er bara svakalega erfitt að segja til það. Það hefur verið tekin svona ákveðin bara pólitísk ákvörðun á undanförnum áratugum í rauninni að fækka hjúkrunar eða sem sagt legurýmum og þess að útskrifa fólk hraðar og svoleiðis. Þannig að maður áttar sig í rauninni ekki á því hvar peningurinn er. Þegar það er spurt að þá er ekki svarað. Og það er merkilegt að Landspítalinn er bestur í að svara þegar það er spurt. Ráðuneytið svarar
aldrei neitt gáfulega. Þannig að rétta svarið við þessu fyrir alla er rauninni, við vitum það ekki. Og þegar það er verið að svona krafsa í ýmsa málaflokka eins og ef að það eru yfirfull bráðamóttaka eða sjúklingar í kjöllurum eða fram á göngum eða hvað það nú er, þá eru alltaf sömu ástæðunar dregnar upp úr hattinu. Að það vantar sem sagt einhvern til að taka við þessi svokallaði fráflæðisvandi. Það er að segja að það sé í rauninni bara hjúkrunarrými einhvers staðar annars staðar heldur en á bráðamóttökunni eða á spítalanum til þess að taka við fólki sem að er rauninni of heilbrigt til að vera á spítalanum en þarna samt einhvers konar aðreiningar. Og það er búið að vera vesenast í þessu í allan þann tíma sem ég var að fengi. Aldrei var gert neitt í þessu. Og þetta er það sem að kosta allavega svakalega mikinn pening. Þannig að þar er peningurinn fann á rangan stað, tvímælalaust. En inn í kerfinu í heildina, það er bara guð má vita. Maður heyrir líka stundum, bæði frá leikum og lærðum, að það sé svolítið svona þokukennt andrúmsloft inn í heilbrigðiskerfinu sem tengist þessu tvöfaldakerfi sem er svona byrjað á sömu sviðum og maður heyrir stundum að sko þeir sem að hagnist kannski bara mest á auknum fjárveitingum séu tilteknir toppar þarna inn í læknasamfélaginu og þetta er eitthvað sem hefur nú ekki verið vinsælt að ræða því að við viljum nú halda okkur við það að ríkið hafi náttúrulega mjög sterka stöðu í heilbrigðisrekstrinum. En hvernig er þetta fyrir þig sem bara manneski út í bæ að fylgjast með þessum endalausu fréttum ár eftir ár mannréttindabrot, þetta brot á persónuréttindum. Ég hitti mann fyrir nokkrum mánuðum sem sagði mér að hann hefði sennilega aldrei líf hans hefði aldrei verið í jafn mikilli hættu eins og eftir einhverja svona nótt sem hann varði við alveg ömurleg skilyrði inn í heilbrigðiskerfinu sjálfu. Hvernig snertir þessu umræða þig? Mér finnst bara við alltaf þegar þetta kemur upp eins og núna gistirými í bílastæðunum og svona bílastæðakjallara þá förum við í að greina ekki kannski smáatriðin en við förum alltaf inn í kímana og erum alltaf einhvern veginn á bráðavaktinni inn í kerfinu sjálfu í staðinn fyrir og mögulega vegna þess að löggjafinn og stóra samkundan sem á að vera að horfa á stóru myndina og stóra regluverkið okkar er kannski ekki alveg á vaktinni hvað varðar stóru myndina vegna þess að það er mjög eðlilegt að þetta sé staðan. Ég veit ekki auðvitað hvernig þetta batteri er rekið og maður gerir bara ráð fyrir að þetta fólk sé að gera það mest ára minnstu en á þessum tíma sem er bara örfá ár sem liðin er frá því að við fórum að taka hér á móti 2 milljónum manna ferðamanna á ári. Við erum 400.000 manna þjóðfélag. Við erum bara x margir skattgreiðendur sem halda þessum kerfum uppi hvort sem það er skólakerfi, löggæsla eða heilbrigðiskerfi, þessi samneysla okkar sem við viljum að sé í lagi en við lagt mjög mikið á öll þessi kerfi og við erum náttúrulega miklu fleiri að nota þessi kerfi en okkur hefur kannski ekkert fjölgað sem að samaskapi sem að greiðum í það. Þannig að mér finnst alltaf eins og að vanti skipulag fyrir stóru myndina. Allt í lagi við erum ekki 400.000, við erum svona mörg, það er svona mikið álag. Hvar þurfum við þá að ná í það fjármagn til þess að láta þetta ganga? Já, ég upplifði þetta mjög sterkt að það er ekki einhvern veginn vilji til þess að hugsa stóru myndina í þessu. Og fyrir það fórnum við svakalega miklu. Núna, spítalinn sem við verðum að byggja upp núna lítur út fyrir að vera svona tiltölulega nálægt því að vera tilbúin. Það er lengra í hann að verða tilbúin heldur en það átt að vera þegar að byrja að byggja hann. Já. Merkilegt nokk. Bara út af rauninni fjármagn og fullt af skrýtnum ástæðum.
Og þegar hann verður loksins tilbúin og opnaður, að þá bara fer eins og maður sá rauninni frá upphafi að hann verður rauninni bara orðin úreldur með að við stærð og þjónustu og þýnlíkt. Það átti að vera þyrlupallur þarna á honum og svo framvegis sem verður ekki. Það leðindi á þyrlupallarinn að vera einhverstað í Nauthólsvík og þá þarf að keyra með sjúklinga þar aukalega og svo framvegis. Var kannski aldrei á réttum stað? Nei, bara alls ekki. En sko eina ástæðan fyrir því að hann settur á þennan stað sem ég finn út af flugvellinum. Það að segja að spítalinn settur til þess að halda flugvellinum í Vatnsmýrinni. Já. Og það svo kaldhæðnislegt að afleiðingin af því verður gríðarlega miðstýrt heilbrigðiskerfi af þessu leyti, mjög sem sagt miðjusækið kannski, það að segja öll þjónustan þarna bara á einum staðurinn. Og það svakalega slæmt. Það þýðir í rauninni verri þjónusta fyrir allt landið. Þó að það spari einhverjar örfáar mínútur í rauninni fyrir þá sem að koma í sjúkraflugi, þá kostar það svakalega margar mínútur í sjúkraakstri á móti fyrir Vesturland og Suðurland jafnvel líka, sko. Og fyrir vikið þá líka verið að loka eins og skurðstofum í Keflavík og svo framvegis og það ekki verið að hugsa heildarkerfi, það bara verið við fljúum öllum bara í miðborg Reykjavíkur einhvern veginn til þess að sko að því að eina sem ég kemst að þeim bara til þess að viðhalda veru flugvallarins í Vatnsmýri. Það búið að hengja allt á það sama hver rökin eru. Kom það þér á óvart þegar Kristrún Frostadóttir og félagar í meirihlutanum í ríkisstjórninni í rauninni gáfu Reykjavíkurflugvelli áratuga líftíma segja sumir núna við framlagningu eða kynningu á samgöngu áætlun? Kom þér á óvart? Nei, þetta svo heit kartafla. Það vill enginn hreyfa við þessu. Þannig að nei, það kom mér ekkert óvart. Þetta bara... En ættu að hreyfa þessari heitu kartöflu það? Nú erfiðar orðið en ætla út af öllum þessum umsögum sem að Björn Leví nefnir með Landspítalann og allt það. Já. Það náttúrulega búið að reisa býsna margar girðingar. Já. Þannig að við bara sitjum uppi með þetta svona. Nei, við gerum það bara alls ekki. Sko, það neita einhvern veginn allir að þeim sko, tala stórmyndina. Já. Og fara í þessa þröngu sín alltaf bara flugvöllurinn við hliðina á spítalanum. Þess vegna spítalinn byggður á hörmulegu slæmum stað fyrir bara allar ástæður nema einmitt bara að vera hliðina á spítalanum sem meira þess að slæma ástæða líka því að það á að byggja spítala hátt. Það má ekki vera með háar byggingar nærri flugvölli. Þannig að ef að við þvingum okkur í að tala í raun og veru í alvörinu heildarsamhengi hlutana hérna til einhverju uppbyggingu til næstu ára og áratuga það verður óhjákvæmilegt að við verðum að hugsa heilbrigðiskerfið aðeins öðruvísi. Það verða að vera fleiri í rauninni móttökustaðir og bráðamóttökur landið heldur bara í miðborg Reykjavíkur. Það verður að vera. Og þá losnar allt annað á sama tíma. Það verður allt þægilegra og einfaldara raunni þó að það verði jafnvel aðeins dýrara. Þá er það bara heilbrigðara. Þú sér fyrir þér að Reykjavíkur flugvöllur víki þótt að vera ekki alveg strax? Það verður bara að gera það, sko. Hann gerir það á endanum, held ég. Ég held að bara sé óhjákvæmilegt. Já. Heyrðu, við skulum aðeins víkja talinu þá inn í borgarmálin. Þú varst nú í fréttum hérna Björn Leví í vikunni, þú orðaðir það þannig að Guðlaugur Þór hefði aldrei gert gagn í þinginu eða ég man ekki hvernig í ráðuneytum eða hvar sem hann kemur niður. Já, það var bara gott að losna við hann ef hann hefði á borgarstjórastólunum. En þú ert ekkert að hugsa borgarbúa hvort? Ég býst ekkert við að neinu gengi það. Það var bara eins og Björn Bjarnason hérna forðum daga sem ætlaði að koma eitthvað að redda sjálfstæðismennum í borginni og fóð bara flatt eins og það var hérna, því að ekki nú mikill árangur á bakvið störf hinn fjölmörgur ráðherrastörf Hans Guðlaugs Þórs. Hann hefur aldrei haft neitt til málana að leggja nema skæting. Já, nákvæmlega. Viltu
fara Það var að kalla forsætisráð þarna einhvern yfirlætisráð þeirra. Já. Algjör óþarfi til að byrja með. Ef maður ætlar að vera fyndin eða beittur, verður maður ekki að gera betur líka, spyr maður sig. Það ætti ekki að vera erfitt einu sinni. En segi, maður skoða núverandi staði í heilbrigðiskerfinu einmitt vegna sjúkratrygginga og svo framvegis, sem til dæmis vegna veru hans sem heilbrigðisráðherra. Og það svo bútasaumað kerfi sem einhvern veginn verður að lifa á einhvern hátt að ruglar í öllu. Við erum með þetta skrýtna tvöfalda kerfi sem að það má ekki hugsa stórmyndina. Nei. Af því að það verður einhvern veginn að viðhalda einkarekstri á einhvern hátt og þá það gert með einhver svona útúrsnúningum. Já. Það var rætt svolítið arkitektur borgarinnar, meðal annars hér á Samstöðinni í vikunni, Magnús Skúlason, arkitekt, kom hingað og hann rætti fegurð og ljótleika nýbygginga og hann vil meina það að byggingalistin hafi farið úr höndum sveitarfélagana. Áður var það sveitarfélagið sem hafði ítök og vald yfir því hvernig byggingar litu út en hefði svo framselt frá sér í rauninni þetta vald til fjármálaaflana, verktakanna. Við varum alltaf að tala magn bygginga núna en ekki gæði. Hvað þá fegurð? Við erum með endalaust dæmi þetta. Sérstaklega bara síðustu 2 áratugi þá hefur þessi þróun verið alveg ískyggilega hröð að það eru bara verktakarnir sem á endanum ráða. Við til dæmis bara Harpa, hún ágætis dæmi. Þannig að ég man þegar það var verið að ræða hennar útlit þessara byggingar og þá voru nú Samson fyrirtækið, minnum að heitið Björgólfur feðgarnir. Björgólfsfeðgar voru þar og töluðu fyrir teikningu sem var á þeirra vegum og hentaði þeim og var með einhverju aðstöðu fyrir alls konar fínheit og lúxusíbúðir og hitt og þetta og voru með puttana í einhverjum teikningum og síðan borgarráð að fjalla einhverju teikningar og ég man bara eftir því að ég hitti eitt borgarfulltrúa eftir þennan fund þar sem þetta ákveðið hvaða teikningu eigi að fylgja. Þetta náttúrulega fyrir 2007 áður en allt fór í skrúna. Þá var deilt mjög hart alveg glæsilegar teikningar frá frönskum arkitekt sem var að kallast á við Álfhólinn í Arnarhóli og Álfhóla í íslenskum í þjóðtrú og bara náttúruna og þetta voru ótrúlega spennandi teikningar, mikið gras, mikið gler og þar var megintónnin að þetta ætti bara að vera tónleikahöll og óperús. Þetta þótti ómögulegt hjá þeim sem að lögðust á árar með feðgunum vegna þess að þarna það þjónaði ekki öllu þessu ráðstefnu og hótel og lúxusdæmi sem átti að vera þarna á efri hæðum. Þannig að þess var ítt út af borðinu og mig minnir á þeim forsendum að það væri ómögulegt að vinna með þessum arkitekt, þessum franska. Þannig að þetta var svona einhvern veginn voru ákvarðanir teknar. Í Garðabæ reis hverfi sem heitir Urriðaholt núna. Það upphaflega hugsunin með því hverfi var að það ætti að vera umhverfisvænt og ganga algjörlega út á sjálfbærni. Mátti ekki nota sápuefni þar og þátt bara vera einn bíll á íbúð og alls konar svona skemmtilegar hugmyndir sem voru í gangi en þær viku svo hratt og bílunum fjölgaði svo hratt og hæðunum ofan á og hverfið reis svo hratt og öll þessi prinsip fóru og þetta auðvitað ekki bæjarfélagið og sveitafélag og samfélag sem að ákveða hvernig mannlega tilvist viltu hafa. Heldur bara þeir sem að fara inn og út með peningana. Hvað breytist með byggð sem að íbúabyggð sem tegir sig kannski bara jafnaði upp í miklu fleiri hæðir en við höfum verið vön. Hverju breytir það fyrir okkar samfélag?
til dæmis þegar það svolítið verið að venja okkur við íbúða byggingar sem eru 1 eða 2 hæðum hærri en við höfum vanist og hvað kemur út úr því? Já, Magnús segir náttúrulega að hinn mannlega tilvist tapist, svona þessi samfélagsþráður og ég man alltaf tengdafæði minn Sáli, hann var nú arkitekt og hann talaði nákvæmlega sama. Eftir því sem þú ferð hærra, því minni jarðtengingu hefur, því minni samfélagssnerting og þetta inni úti, þessi samskipti kalla á krakkana inn í mat og allt þetta. Það gerist ekki af 11. hæð, sko. Nei, þú getur ekki kallað í börnin þegar þú ert komin upp á ákveðið langt frá jörðinni í matinn. Já. Og bara spurt frétta á milli svala og svona. Mér finnst sko allt og mikil togstreita á milli ákveðinar svona hagkvæmni, svona praktík í sem sagt uppbyggingu og arkitektúrsins. Sko ég læt fagurfræðina liggja svona eins og á svona milli svona skips og bryggju þarna því að sitt sýnis hverjum í rauninni. Og Breiðholti kannski sem var byggt upp enna fyrir nokkrum áratugum ekkert rosalega álitlegt í rauninni en kannski komið ákveðin sjarma núna. Við venjumst rosalega auðveldlega einhverju sem okkur kannski finnst ljótt til að byrja með. Eða næstu kynslóð finnst það bara afskaplega fallegt af því að það er ekki síðan eitt annað. Þannig að fagurfræðin er ekki eitthvað sem ég kipi mér eitthvað of upp við og sækist ekki eftir nauðsynlega að tróða upp á aðra mínu fagurfræðilega nefi. En mér finnst praktikin oft líða fyrir einmitt eins og arkitektúrin sem ég nefni. Því að ég var til dæmis að vinna í skóla þar sem að mátti ekki setja sko merkingu á sko skólastofunar. Af því að arkitektúrin segði bara, nei, ég vil hafa þetta ómerkt. Af því að það er einhvern veginn svona útlitið eða eitthvað, þú veist, bara svona praktískar, einfaldar ástæður fyrir því að hafa númeramerktar stofur eða heitamerktar stofur eða eitthvað svoleiðis skiptir bara máli. Það skiptir máli hvernig þú getur raðað upp sem sagt eldhúsi og klósetti og ýmsu svoleiðis í kannski lítilli íbúð upp á bara ansi margar krónur ef það var búið til hagkvæmt húsnæði. En einhverja kannski reglugerðir eða arkitektúr segir bara nei, við erum ekki til í þetta og þá þarf að fara að borga meira og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að aftur, heildarhugsunin hún týnist oft í þessu svona valdatafli á milli þess að einhver vill gera listaverk og annar vill gera í rauninni bara kassakumbalda sem að kostar svakalega lítið að búa til. Einhvers staðar þurfum við að segja nei, þetta þarf að vera þægilegt þó að það sé ekki fallegt. Eða þetta þarf að vera samt ásýndarlegt og að virka þó að það sé ekki hræjódýrt. Já, ég sammála. Þetta með estetíkina, sko, það er náttúrulega bara rosalega persónubundið. Og en hins vegar finnst mér grunnstefið þurfa að vera mannleg tilvist. Hvort að, sko, við til dæmis þurfum náttúru og borgarsamfélagi tapar henni alltaf. Þannig að við þurfum einhvern veginn að byggja hana inn í borgina og þetta er það sem að mjög margar erlenda borgir er að gera núna. Það er svona ríf og elding að til dæmis bara ekki slá allstaðar, heldur frekar sá villiblómum og taka steyftafleti og græða það upp og minn svona gúru í þessu sem ég las mikið á sín tíma, hann hét Friedrich Hundertwasser og hann var austurískur myndlistarmaður sem að fer á 8. áratugnum að skipta sér mjög mikið af arkitektúr af því honum fannst sko bara 8. og 9. áratugurinn þá risu bara steinkumbaldarnir og heilu borgríkin mistu bara mennskuna og þetta hefur áhrif á bara sálarlíf fólks í hvernig hvort því líður vel, hvort að græniliturinn er nálægtinn og það eru alls konar rannsóknir sem mæla það með beinum hætti. Já. Þannig að mér fannst svo gaman og hann líka trúði ekki á beinalínur sem finnst ótrúlega skemmtilegt. Hann vildi ekki, þannig að það eru til byggingar eftir hann sem eru sko
stigagangarnir eru allir bara eins og í undralandi og það vaksa tré út úr veggjum húsa. Þetta er ótrúlega gaman að sjá þessar byggingar. Það er mjög gaman af þessu en það er hörmung að byggja þetta. Það segi ég sem gamall handlangar í múrverki. Já, þegar það risir, þá er það gleði. Búið til svona boga, dregin, glugga eða eitthvað sliðis að bara hafið þið sér hvernig glervirkar. Hvernig á ég nota réttskeiðina mína í þetta. Já, en svo var hann líka með reglu að sem þetta bjóst í fjölbýlishúsi sem hann hafði byggt, þá gastu myndskreitt gluggan í kringum þig semst utanfrá eins langt og handleggurinn á þér náði út gluggan. Þá máttur mála svona í kring. En hann braut upp og bylti og hafði áhrif og það eru svæði í Þýskalandi til dæmis, ég held, nú er ég kannski að fara með fleipur, en mér minnir að í Dresden hafi þeir rifið niður byggingar frá 8. áratugnum til þess að endurreisa svona fegurri og svona mildari og mýkri mannlega tilvist. Já. Þetta veit Sigmundur Davíð því að hann var að halda erindi þetta áður en hann fór í pólitík. Sumir segja að hann hefði átt að halda sig þarna, hann sé góður í þessu. Hann var góður í þessu. Hann er kannski ekkert góður í því að stýra fjármálum. Hann fékk nú þarna eitt tækifæri sem forsætisráðherra. Það fór nú svona og svo núna sé ég að miðflokkurinn er rekinn með einhverju brjálaðslegu tapi, 170 milljónar krónur tapi á einu ári með tekjur aðeins upp á 60-70 milljónur eða eitthvað. Það er nú ekkert að selja hann sérstaklega sem svona í trúverðuleikunum því að hann er nú maðurinn sem oftast bendir á það að það sé verið að fara illa með fé á Alþingi eða hvað. Vel flestur flokkanir sem fara í einhvern mínus eftir kostingar. Já. Þetta er kosningatapið. Já, þau taka lán út á til þess að auglýsa meira og svo framvegis. Já. Í kjölfarið og þá er oft komið fjárlög til þess að redda fjárhagnum, að hækka aðeins ríkisframlögin til flokkana. Já. Mjög klassíst. Já. En við vorum allavega með reglu það í Pírötum þegar við vorum að það mátti ekki fara í fyrirsjáanlegan mínus. Það mátti ekki í rauninni eyða efni fram. Nei. Það gekk svona upp og ofan, það komu inn stundum sumir sem að fóru aðeins og frálslega með það fyrir kostningar og svo voru náttúrulega svo tíðarkostningar á tíðanbili, ég veit ekki hvað ég var mörg kjörtíðanbil. En af því þú nefnir þetta, þið þingmenn sjálfur að vasast í eigin fjárreiðum og auka framlög til ykkar eigin flokka, er þetta ekki hálfklikkað? Þetta er hálfklikkað, jú. Þetta virkar með þess að þannig mjög skringilega að framkvæmdastjórar flokkana heitast. Í svona nokkuð skonar umboði flokkana sjálfra og fara einhvern veginn yfir það hvernig fjárhagur flokkana er og púsla saman hversu mikinn pening þeir þurfa þá til þess að reka flokkana. Svo koma þeir með tilkynningu eða svona minnisblað til flokkana sem þeir leggja allir saman einhvern veginn fram inn í fjárlaganemnd, inn í fjárlagaumræðina. Svakalega skrítið og þetta voru nokkur tilvik þarna í þessu sem að kom okkur vel og óvart allavega hvernig væru að virka. Og samanberð það sem þú segir, kannski fáið bara að sjá reddingu frá Alþingi sem að bjargar tapprestir í miðflokksins sem hann er ekki meirihluta, þannig að ekkert endilega. Ef að stjórnarflokkarnir eru í sama gír þá geti það gerst, en ég held, mér minnir að þau hafa ekkert fiktað í þessari upphæð en það er hún ansinn og há núna Ég held að skipti engu máli hvað þeir gera þarna í miðflokknum, þeir bara stækka í skoðanakönnunum, það er alveg saman hvort þeir hafa skandalisera barnum eða peningamálum eða hvað þeir gera, þeir bara blás út. Ég held að það sé óhjákvæmilegt að við fáum ríkisstjórn með miðflokk í forystu áður en að við lendum á botninum og fyrir að krafsa okkur upp. Veit það ekki, þetta er í rauninni þetta sameiginlega fylgi Framsóknar, Sjálfstæðismanna og miðflokks þegar það fer á einn og fer af hinum og svo leiðis að það er bara spurningum þessi þríflokkar rauninni séu með meirihluta atkvæða, ekki endilega hver af þeim er stærstur eða minnstur. Nei, þeir dansa alltaf hringdans saman. Já, þeir eru rauninni með bara þetta fylgir svona á mestu leyti. En heldur þú að þessi ríkisstjórn sé á vetur setjandi nú þegar árið er
að verða liðið? Haldið því að hún lifi næsta ár? Já. Ég veit það ekki. Mér finnst það líklega neitt. Já. En þetta nú svo sem ekki búið að vera neitt neinn skemmtisigling alltaf. Nei, það er tiltölulega auðvelt með stjórnarandsstöðuna eins og núna samt. Já, ef stjórnarandstaðan væri öflug þá hafa nú svo sem alveg verið sóknarfæri. Vannýtt. Algjörlega. Skulum við segja. Og kannski ofnýtt að einhverju leyti. Já, einhverjum svona tilteknum sviðum. Já, heldur að vera tækifæri einhvers staðar sem eru nýttu en það var alls ekki tækifæri og ég mælti fyrir því að bara leyfa þeim að tala út í eitt í þessu gota málið þarna leyfa þeim að tala sig í hel. Þú eyðilagðir þetta, sagði Inga Sæland við Guðrúnu Hafsteinsdóttur í Silfrinu á mánudagskvöldið og var þá að vísa til þess að Guðrún hafði gert athugasemdir við jólabónusinn til þeirra sem eru lægst settir tekjulega og Sjálfstæðisflokkurinn vildi fara að þyrla upp einhverju moldviðri það að það geti vel verið að fólk sem ætti verulegar eignir myndi fá þessar krónur og það verið algjört hneyksli og svona fyrirgeðu, ég er aðeins að klára bara, leiddi hugana því að dagskipanin er að hjóla í allt einhvern veginn, en samt ekki með svo miklu trúveruleika. Nei, þarna er kannski fólk að ræða sem að, það var að tala einhverjar fólk með eignir upp á einhverjar 100 milljónir. Þetta bara fólk sem á orðið eigin íbúðu, kannski ekki með miklar tekjur. Bara búið eiga alla sína ævi að borga upp lánin og eignastloksins skuldlaust húsnæði. Þetta er ekkert runni meira en það. Þannig að það er ekkert óeðlilegt að fólk sem búið að klára starfsæfina eigi skuldlaust húsnæði. Það er þannig sem að lífeyriskerfið okkar er sett upp að það sé markmiðið. Þannig að þá getur refsa fólki fyrir að eiga húsnæði sitt ef að tekjunar þeirra per mánuð eru lágar. Svo heldur maður líka fyrir sér þessari spennu að á sama tíma og Kristrún og félagar í Samfylkingunni mælast bara með himinskautum bara í hverri könnun og fætur hennar. Það er gríðalegur stuðningur við Samfylkinguna. Viðreisn hefur náð að halda vopnum sínum en Flokkur fólksins er bara í frjálsu falli og bráðum fyrir við sennilega ef þetta heldur svona áfram að sjá fyrstu kannan sem að mæla það að þeir séu úti ef gengir til kosninga. Maður svona veltir í fyrir sér hvort þetta á eftir að valda vaxandi spennu þegar líður á kjörtímabilið að sem sagt oddafólk flokksfólksins fari svona í örvendingu að biðja eitthvað meira til þess að reyna að tósa upp fylgið. Þetta er búið að vera svolítið klúðuslegt núna, það er búið að vera alls konar vesen í gangi, þetta skólastjóramál og alls konar einhverjar uppákomur sem að hefur jafnvel verið tekið klaufalega á, eitthvað sem hefði ekkert þurft að fara í skrúfuna og er meira kannski hægt að skrifa á bara þjálfunarleysi eða ég veit ekki, en mögulega því ég spyr ykkur nú hvort þið teldu að þessi ríkisstjórn lifi kjörtímabiliða og ég var svona veltaði fyrir mér út af öllum þessum vandræðagangi sem kemur alltaf upp á og er svo erfiður en þá er ég svolítið svona trúið á að þetta lifi tíman af vegna þess að þetta er svo knúsað. Við erum með hófsama miðju hægri stjórn og öfga hægri stjórnarandstöðu. Þannig að allir eru einhvern veginn svona svolítið í sama bergmálshellinum og eru bara meira að tala upp sína eigin tilvist heldur en stóru myndina sem að er aldrei einhvern veginn rætt í neinum málum nú orðið. Já. Fyrir það gjalda alltaf dæmis hverjusmálinu, ég ætla aðeins að koma inn þau eftir. En fyrst við sjáum alveg breytingar á umræðinni frá því að Píratar falla á þingi og Vinstri græn falla á þingi og svona og þetta er allt voða líkt, við erum alls sammála það. Fyrir utan Miðflokkurinn sker sig alltaf einhver liti frá. En nú fór Dóra Björt til Samfylkingarinnar sem borgarfulltrúi í vikunni og alveg bursið frá þeirri ákvörðun hvað er að verða Pírata, Björn Leví? Ekki hugmynd. Nei. Ég kem ekki nála því. Nei, þú tættur að sækja fundi og svona. Já, ég hef komið aðeins, ég hjálpaði til að uppfæra kosningakerfi aðeins og eitthvað svoleiðis, og politískt dót bara. Þannig þeir eru til ennþá? Já.
það var nýformaður og eitthvað svoleiðis. En heldur það verið til eftir nokkur ár? Nei, og sko upprunalega þá var náttúrulega sögðu margir af svona þeim sem voru að bjóða fram fyrir Pírata til að byrja með að þetta væri rauninni tímabundið verkefni. Að við sæjum fram á það að klára ákveðin mál og svo bara hætta, af því að það verður þá búið að klára málin. Því miður þá voru ýmis mál sem að kláruðust ekki, eins og til dæmis varðandi nýja stjórnarskrá. Þannig að það var svona ákveðin kannski ákveðið loka átak síðustu kosningum að reyna að komast í ríkisstjórn til þess að klára það mál. En það var kannski farið á of breiðan völl og ýmislegt annað sem var ekkert kannski vinsælt en nauðsynlegt að gera. Við tókum bara þann slag og það kom bara niður á flokknum eins og það gerði. Skiljanlegt að mörgu leyti, sko. Og mannréttindamál ekkert sérstaklega vinsæl svona þessa dagana. Og þá ekki loftslagsmál. Já, hluta mannréttindamálum líka, sko. Þannig að fólki tókst víða lönd, rússneska hendin þar mjög víða, til dæmis í mörgum löndum, að í rauninni grafa undan mannréttindum. Gerir það með því að senda til hans, búa til flóttafólk, senda það út allar trissur og styðja ákveðna pólitík Þýskalandi, Bretlandi og svo framvegis, sem að hefur gert svona ákveðna, þetta bara hönnuð retorík, sem að miðflokkurinn til dæmis að pikka upp hérna og þá ekki að segja að miðflokkurinn hérna sé styrtur af Rússum, sko. Ég bara segja að það sé að pikka upp áróður frá flokkum sem eru styrtir af Rússum, bara af því að hann virkar. Og það mjög kaldhæðnislegt í rauninni að þessi áróður virki. Hann er gerður til þessi rauninni að brjóta upp NATO og brjóta upp Evrópusambandið og það bara að heppnast. Það verið að heppnast frá því að Brexit gerðist, sem var dálítið svona Rússa styrt verkefni. Þannig að við erum að sjá fram á nýtt pólitískt landslag, svona global landslag, hvað það er að verða og Píratar urðu bara alltaf undir í því. Við náðum ekki að keppa við þennan áróður frá hvers mikið sem við reyndum. Mér finnst þetta tímamóta yfirlýsing frá Birni Leví að hann svari því aðspurður játandi að Píratar verði mögulega ekki til eftir nokkur ár. Mynd þú sakna þeirra? Já, ég sakna alveg ofboðslega mikilvægra raddar á Alþingi sem að heyrist ekki og það er einmitt rödd mannréttinda og umhverfis- og loftslagsmála og náttúruverndar og Píratar keyrðu alla sína kosningabaráttu á þessu og bara í raun og veru, já, og sósíalistar fóru þessa leið líka og þetta vinstri grænir með sinni hjáróma röddu sem var einhvern veginn alveg orðin hás eftir að hafa öskrað í þessum kór sem þeir voru í. Þeim tókst að skemma það alveg svakalega mikið með þeirrunni veru sinni í ríkisstjórn og að básúna þessi mál eins illa þau fóru með þau. Þannig að þessir málaflokkar runni skemmdust í meðhöndlun vinstri grænna í ríkisstjórninni. Það var það sem gerst á seinna kjörtímabili. Það að þeir skildu fara inn í seinna kjörtímabilið var í raun og veru voru alvarleg skemmdarverk við þessa pólitík, við þessa stefnu í mannréttinda umhverfis- og loftslagsmálum vegna þess að skaðinn var svo stór og ég held í framhald af að ef þeir hefðu haft vitað því að bara neita því að fara í þetta samstarf úr því að það átti að leggja niður umhverfisráðuneytið sem var gert þó að þykist vera að reka eitthvað umhverfisráðuneyti en bara það að fara í það og samþykja það þá voru þið búin að núlla sína tilvist. Annað handverk Guðlaugs Þórs. Já, nákvæmlega. Erum við upp fyrir úr þættinum? Nema hann var mjög verklaus svo kallar umhverfisráðherra miðað þennan náunga sem er í dag þannig að þetta er
Þannig að nú gerast sko, nú verða eiga skemmtirnar sér stað, nú líður náttúran. Já, bara mjög skiljanlegt að fólki hafi ekki líðið vel með þessa málaflokka eins og var farið með þá. Já. Nú á að virkja rosalega. Já. Og það einmitt mjög margir sem segja við erum ekki neitt umhverfisráðara, við erum bara með, og engan loftslagsráðara, við erum bara með orkumálaráðara. Og það var hérna daginn haustfundur akkur mann ekki hvað hann heitir, Landsvirkjunar haustfundur Landsvirkjunar og þar var Jóhann Páll og þeim tókst að komast í gegnum allan fundin án þess að loftslagsmál bæri nokkur sinna góma og umhverfismál koma aldrei fyrir. Ég hef aldrei heyrt hann tala umhverfismál. Nei, og enginn á þessum fundi sko. Það var bara eins og væri búið að henda þessum málum út af borðinu í eitt skipt fyrir öll. Þið veit alveg hvaða atkvæði eru elda og það enginn elda þessi atkvæði. Þau eru voðalega fá. Já. Stafar íslenskri náttúru aukin ógn af þessari stefnu sem að nú verist alltaf tröllir í okkur næsta árin? Já, vegna þess að sko það ekki orkuskortur í landinu, bara alveg átt okkur því og menn eru algjörlega hættir að reyna að halda því fram. Það var svona mantra sem átti að ljúga í okkur fyrir svona 2 árum. Svo hefur hún svona þagnað, en það orku óreiða, orku sóun og orku græðgi. Og það var ótrúlega áhugavert viðtal við einn okkar vísindamönnum. Annað í þessu að stefnan að hlusta ekki á vísindamennin okkar. Hlusta ekki á jöklafræðingana, líffræðingana, vistkerfisfræðingana. Hlusta ekki. Og það var viðtal við hann Odd Sigurðsson, jöklafræðing í Heimildinni, þar sem hann einmitt meitlar svo vel að þessi keyrsla og framkvæmdir sem krefst alltaf náttúrufórna, hún gengur út á að eignast peninga sem okkur langar í. Vegna þess að við eigum alveg, við framleiðum alveg nægilega orku fyrir okkur. Þetta snýst bara atvinnustefnu og ætlum við að vera hér með gagnaver í hverjum einasta þorpi með bara eina atvinnubyggingin í kringu það bara einhverjir öryggisverðir og nokkru tölvufræðingar. Og hvar endar sú græðgi? Er það takmarkalaust? Og svo annað sem er mjög áhugavert við þess að þetta stóra myndin. Þetta nefnilega stóra myndin, hún aldrei rætt. Við bara hjólum í Hvammsvirkjun og við erum að reyna að verja Seyðisfjörð og við stökkum bara milli logandi elda. En stóra myndin hvers konar atvinnustefnu ætlum við að hafa hér í landinu og ætlum við að eiga þetta land eða verður það í eigu erlendra stórfyrirtækja. Og það alveg munur á því. Hvort að við búum á staðnum þar sem við eigum fyrirtækin sjálf, eða þeir sem eiga fyrirtækin, hvað segir koma, þeir búa hérna og láta sér varða samfélögin, eða hvort að það bara eitthvað óljóst batteri út í heimi. Bara ég datt á hausinn á hlaupahjóli í haust, það allt í lagi með mig núna, en ég hefði viljað ræða við þá sem áttu þetta fyrirtækja því þeir að leigja eitthvað ruslhjóli og auðvitað var mér að kenna að leigja hjóli, en ég ætlaði bara að reyna að ná sambandi við þá. Það ekki hægt. Þeir eru bara einhvers staðar í einhverju út í heimi, skilji. Þannig hægt og rólega, það eru bara stórar hótelkeðjur hér sem bara erlendis, það eru risastór fiskeldisfyrirtæki sem bara erlendis, koma aldrei hingað og til hvers erum við þá hérna? Hvað erum við? Sko við gefum þessa orku svakalegan hátt. Ég reiknaði út bara fyrir svona áratug síðan eitthvað slegis. Þá var raunni 360 milljarða króna munur á ári á sem sagt svona meðal orkuverði í Bretlandi og hérna sem fer sem sagt í rauninni stóriðina. Ef við værum að selja orkuna á þessu meðalverði í Bretlandi hefðu við þá verið að fá alls ekki 500 milljarða þá núna eða eitthvað svona meira sko, sem raunni þessi fyrirtæki að fá orkuna á ódýrara verði heldur en þeir þyrftu að kaupa hann annar staðar. Og þetta svona kannski nauðsynlegt til þess að á einhverju leyti til þess að fá fólk til þess að koma hingað til landsins, eða var það. Núna eru hins vegar miklu fleiri möguleikar í orkunótkun heldur en stóriðan og við getum gert miklu meira úr þessari auðlind
heldur en við erum að fá fyrir hana í dag. Og þá þann hluta sem ekki fer í orkuöryggi almennings. Til dæmis bara það einmitt að rafvæða bílaflótan og rauninni losna að mestu leyti við olíuinnflutning. Bara það eru 100 milljarðar á ári sem við getum verið að rauninni spara svona þjóðhagslega séð. Hugsaðu þér það? Það eru svona spurningar sem að stjórnvöld þurfa í alvörunni að spá í ef það ætla að gera eitthvað uppbyggilegt til framtíðar. Já. Og það líka því við erum alltaf að tala stóru myndina, stefnuna, það ekkert meitla í stein. Þó það hefur verið byggt álver sem lent núna inn í miðjum Hafnarfirði, þá það ekki að eilífu amen. Nei. Þetta var bara frábær hugmynd á sín tíma, svo verður hún kannski bara vondri hugmynd af því að tímanni breytast. Algjörlega. Og þar nú aldeilis orka. Nei, það engin orkuskortur og þessi ráðherra, ég veit að þeir náðu 60 eins og ég, þá mun hann hugsa með sér að hann vildi hann hefði verið betri umhverfisráðherra. Ég voni samt að hann takki sá. Þú sendir Jóhanni Páli þessa jólakveðju. En ég finnst nauðsynlegt að líka skerpa þess á þessu með orkuskortin. Að þetta var, að einhverju leyti var þetta orkuskortur en fyrir stóriðju í rauninni. Það aldrei, það er svo sveimandi langt í það að það verði nokkuð tíma orkuskortur fyrir heimili og smærri fyrirtæki hérna á Íslandi. Ekki séns. Já, þú getur ekki talað skort nema að sé alvöru skortur. Það kannski meira bara að biðröðin lengist. Algjörlega, það er meiri ásókn í þessa stóriðju orku sem að Ísland framleiðir heldur við vorum með framleiðslu fyrir. En það myndi aldrei þýða orkuskort fyrir almenning. Og rauninni á ekki einu sinni að þurfa að þýða aukinn kostnað fyrir almenning. Þó að orkuverðið til stóriðina myndi hækka, þá hækkar það ekki nauðsynlega orkuverðið til almennra neytenda og meðal annars út af þessum blessaða þriðja orkupakka sem var talað fyrir nokkrum árum síðan, hann tryggir það að stjórnvöld getur bara sagt nei, orkan til heimilisnota og smærri fyrirtækja, hún bara á þessu verði. Við erum með Landsvirkjun sem bara getur og má selja orku til almennra notenda og smærri fyrirtækja og bara hvaða verði sem að þeim sýnist. Hinir verður sem bara að keppa orkuna sem til aukalega séð og þó að það orkuverð farið og flegi ferð upp á við þá hefur það ekki að þurfa að hafa neina áhrif nema stjórnvöld ákveðið að hækka orkuverð til almennings. Þannig að skilja þannan mun hvar þessi skortur innan risastóra gæsalappa og hvaða áhrif það hefur árinni bara almenna neyta og skyldu stjórnvaldarinni til þess að sinna og almennum neytendum og almennum notendum raforku, heimilum bara. Þar er ábyrgðin. Þannig að ef það er einhvern tímann sagt skortur orku til heimila, þá maður að fara rakleitt í stjórnvöld og segja hvað í fjandanum er í gangi hérna hjá okkur. Það þarf náttúrulega hugur ekki til þess að standa með raunverulegum almannahagsmunum til framtíðar og rísa svolítið upp gegn korporísku valdi sem er farin að hafa mjög mikið lítök í öllum hlutum og maður upplifir svolítið skort á þessu hugur ekki. Er það ekki bara óttinn við að lenda í sömu stöð og píratar og sósíalistar og vinstri-grænir síðast? Við erum ekki kosin afturinn á þing. Þetta er afkoma ótta tengt. Ég er alveg sammálaður með það. Það er bara hollt. Það er líf eftir. En það vantaði ekki hugrekki í bókadóminn sem skrifaðar var fyrir nokkrum dögum. Þar sem að þannig vildi til að bók sem kom út nýlega bók, hún fekk 0 stjörnur. Þetta var -stjörnur bara. Já. Ég var eitthvað að ræða, það tengist pínlítið því sem við höfum að tala trú eða ekki trú á vísindi og hvernig vísindi eru tekin og rökkunniður ef að tala þessa bók Frosta Sigurjónssonar eða þennan dóm. Dóminn frekar, þetta er held ég einn besta frétt sem var skrifuð á árinu. Það var þannig, því að þarna var í alvörunni verið að fara yfir ákveðnar fullyrðingar og bera þar saman við mælingar. Það er ekki einu sinni að fara til vísindi að það bara fara að horfa á hitamælinn.
til þess að sjá hversu mikið þvaður þarna er í gangi. Já, og það býr til mínusstjörnu ef það er ekki eitthvað sem er ekki satt og rétt. Þá á það ekki skilið að fá 0 stjörnur, þá á það skilið að fá mínus-engun. Þú lígur ekki að mér í starffræðiprófi, þú fær ekki 0 fyrir það, þú fær mínus fyrir það. Takk. Þetta var hressilegt og óvenjulegt. Þú, Kristín Helga, þú ekki fengið 0 stjörnur fyrir neina þínu bókum. Nei, ég fekk 4,5 en daginn fyrir Opel og gjafirnar. Svo ég bara segi það, ég mjög ánægð með það. En ég vil langar að því að tala skortinn, þetta svo frábært orðið nefnilega. Ég hlustaði daginn af því að svartur föstudagur og bara allt þetta svarta tímabil, þetta ekki bara föstudagur, þetta bara alveg mánuður, alveg fer svo í taugarnar á mér, þar sem að það verið að öskra á alla, að standa í röðum til að kaupa og við mælum fólk þetta í hversu miklu neytendur það eru og við erum að hlusta mér sjá þess að hagfræðingar sem eru í forsætisherrastóli og að hrópa á kaupmátt og við verðum að auka kaupmáttinn og hagvöxturinn og allt þetta. Þetta svo eitru hugtök og svo dansa allir með og RÚV sem nú orðið svolítið svona krana fyrirtæki og kallar til sérfræðing ég held hann hafa bara verið sérfræðingur í kaupgleði, þetta einhver svona neyslugreinandi frá Háskólanum í Reykjavík sem var í viðtali og það var bara svona drottningaviðtal neysluna og hvernig getum fengið fólk til að neyta meira og hann sagði þessa fleygu setningu sem satt alveg hjá mér og flaug bara á vængjum. Við erum alltaf að vinna með skortinn. Og það svolítið þannig, hvort sem það orka eða bara þú út að kaupa eða húsnæði, við erum alltaf að vinna með skortinn og láta fólki líða eins og það skorti eitthvað og kannski það svona ljósið inn í jólin og líka bara inn í framtíðina svo við lifum af og plánutan lifi okkur af og börnin okkar eigi líf að hætta að vinna með skortinn og vera frekar í næjusemi. Þetta einkenni þessa hagkerfi sem við erum búum við. Þetta svona ákveðna naumhyggja í þessu einhvern veginn að það virkar einfallega ekki ef það ekki svona temmilegur skortur til þess að vera í einhverju svona samkeppni eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það verður einhvern veginn alltaf að passa upp á að þú finnir fyrir einhvern skorti einhverjum svona drifkrafti til þess að ná þessari útsölu eða hvað það nú er þannig að og engar sérstakar ræddir það hvernig á og þarf að hugsa í rauninni svona lífsgæði á annan hátt annað sem að við Píratar reyndum en var bókstaflega engin hljómgrunni fyrirverandi ríkisstjórn reyndi að setja upp svip svona kerfi það var þarna Better Life Index sem að OECD hefur verið að hampa hann gerði það náttúrulega bara með hangandi hendi í besta falli og aftur skemmdi bara í rauninni þá svona hugmyndafræði af þessu leyti þannig að það er svo auðvelt að tala bara það sem við þekkjum. Við þekkjum borgina og heilbrigðiskerfið og menntakerfið eins og það er. Við þekkjum gallana út allt en það er svo erfitt að breyta af því að breytingin gæti verið sársaukafyllri og búið til verri einhvern veginn stöðu heldur hún núna þó hún sé slæm núna. Þetta er svo skemmandi til lengri tíma einhvern veginn að það búa við í rauninni galla í kerfunum sem við vitum af en ekki viljanum til þess að reyna að gera eitthvað í því af því að fræðilega sé geti orðið verra. Það tala svolítið þetta sem reyndi að koma að og því töluðu náttúrulega fyrir Pírötum þetta degrowth eða vistvöxtur að hagfræði framtíðar hún snúist í raun og veru vistvöxt og eiginlega grænvöxt að þar séu ekki bólur bara eins og er unni almennt í hagkerfinu í dag og auðæfin liggi í því að við göngum ekki á og ég bara ganga út á að ganga ekki á og
og það ótrúlega spennandi hagfræði vegna þess að svo mörg tækifæriðar, allt snýst endurvinnslu, endurhönnun, endursköpun. Að vissuleiti bara rökrétt af því að hugmyndafræðinum vöxt virkar ekki. Nema á þann hátt að þessi þá alltaf eitthvað sem drefst, sem að býr þá til vaxta tækifæri fyrir einhvern annan í staðinn. En óhjákvæmilega kemst það að einhverjum mörkum þegar allt kemur til alls, undir lokin. Óendanlegur vöxtur bara virkar ekki, af því að við erum með takmarkaðar auðlindir á mjög fjölbreyttan hátt. Eins og Kenneth Boulding sagði, sá sem trúir á endalausan vöxt eða takmarkalausan vöxt á plánetu sem á sér takmörk, hann annarkvort hagfræðingur eða brjálæðingur. Ég meina við erum við búum við fjölgun mannkyns eins og og líklega svona eitthvað út þessa öld. En það alltaf líkur á því að okkur hættir að fjölga sem mannkyni og þá einni fellur botninn dálítið undan svona þessu hagkerfi eins og það virkar í dag. Því að það stólar rosalega mikið á einni fólksfjölgun, fleiri neytendur til þess að það sé vaxta möguleikar. Og þegar að fólki hættir að fjölga þá eru ekki vaxta möguleikar og þá þurfum allt í einu að fara einhvern veginn hugsa á annan hátt. Hvernig getum við verið með starfsemi sem að þarf ekki vöxt, heldur getur bara unnið í því umhverfi sem það með þeim sem eru nálægt þeim. Já, og jarðvöxtur í raun og veru svo nauðsynlegur. Það deyja eitthvað 250 dýrategundir og plöntutegundir út á hverjum degi. Þið vitið, við erum svolítið að tortíma þessari plánetu. Við göngum á af því okkur að fjölga. Þannig að ef okkur fjölgar þá þurfum við að draga saman. Það kúnstugt. Heimildamynd Attenborough var mjög góð þetta, þar sem hann var að fjalla svona ævistarfið sitt, hvernig þegar hann byrjaði að fjalla náttúru heimsins að þá voru 2/3 í rauninni villt náttúra. Núna 1/3. Bara á hans ævi. En ef við reyna að skilja við því sjálf okkur og hlustendur og áhörvendur í einhverju ljósklætu, þú myndist á jólin og tími okkar senn á þrótum. Ég held okkur gefist ekki tíma til þess að fara eitthvað yfir árið 2025 því það búið að vera svo gaman að hlusta á okkur ræðum það sem nær okkar tíma. En má ég svona aðeins af því jólin laða nú oft fram það besta í mannskepnunni ef maður fundið á sjónum sér. Má ég aðeins svona velta því upp hvernig ykkar jólahald verður og hvort þið eru byrjuð að breyta venjum ykkar eða komin í eitthvað sem kallast jólaskap eða hvernig ykkur líður og hvernig þið sjáu fyrir ykkur næstu daga á hátíðirnar. Hvað segir þú? Svona, hver að byrja? Ég ekkert rosalega mikið fyrir svona venjur og hefðir. Nei. Þannig að við erum til dæmis aldrei með sama mat sannsagt á aðfangadag. Nei. Sem ég veist ekki alltaf gaman að gera grínað okkur við erum að halda upp á jól og aðfangadag í staðin fyrir jóladag. Hvernig svo hátíð ákveðin stuldur á heiðnum síðum sem rauninni bara að halda upp á það að sólin farin að hækka á lofti aftur og svo framvegis. Ekki bara gaman að þessu kombói? Þess vegna finnst mér svo gaman að halda upp á rauninni það að sólin sé fara að hækka á lofti aftur með svona einhverju nýju. Maður gerir það ekki alltaf á sama hátt af því að næsta ár verður vonandi betra en árið á undan. Og samt svona ákveðin blanda við. Ég alltaf verið með sama eftirrétt. Maður gerir gott rísalamand og það bættist við forrétturinn orðin daldið fastur en maður skiptir alltaf aðaréttinum. Svo svona mismundi hverju koma í heimsókn og svo fráins. Finnur einhvern munaðar andlega? Já, svakalegan. Ég bara frelsinu fegin eftir undanfarinn áratug af því að umgangast fólk sem að gera ekkert annað en að búa til drama daginn út og inn. Ég vola gaman á draumalandinu. Hefur var svona ákveðin samfélagssýn. Ég hef stundum viljað kannski
sjá söguna dramalandið, því að við erum alveg svakalega mikið dramaland. Þannig að núna vinn ég með fólki sem að lausna með það og bara yndislegt á alla kanta sko og ekki alltaf búið til drama daginn og daginn. Þú saknar þess ekki að berjast á alþinginu. En mér finnst rosalega gaman að gera grína á stjórnmálamönnum núna miðað við sko það svona þá þekkingu sem ég hef að pota í þegar þau eru að koma með einhverja yfirlýsingar á samfélagsmiðlum og svona það. Gaman að pyrra. Kristín Helga, rosalega klisjuleg og hallærisleg spurning, en ertu jólabarn? Já, ég það, já, og ég dyrka þetta drama, mér finnst það svo skemmtilegt og ég hef alltaf trúið því sko að því að í öllu svartnættinu og öllu þessu drama og þá alltaf fullt af ljósi og þar tækifærin og þar liggja allar breytingarnar í samtalinu. Þannig að mér finnst það ótrúlega gaman að taka þátt í samtalum. Stundum kem ég innan fólk sem segja, við skulum ekki tala pólitík og ég alveg, af hverju? Við eigum að gera það. Það bara skylda sem bara ekki missa hausinn yfir, ég skilu og alls ekki hægt að tala saman, þú ekki sammála. Þú ert í stjórn samstöðarinnar. Já, alveg rétt. Það vegna þess að þér finnst þjóðmál skipta máli og þjóðmál eru náttúrulega megin kjarninn í dagskrárgerð. Já, og við fáum rými til að ræða málin, svona. Og ég var alveg til að sæta einhver á til meðmanni sem alls ekki sammála manni, af því við erum alltaf svolítið sammála, en það líka erfitt, því þá verður bara svona átök og togstreita, þannig það líka rosalega gott að sitja saman og vera sammála, því þá getur maður að fara lengra inn í það sem var að ræða. Þessi lengri þættir er alveg svakalega góður, sko, en við þurfum held ég að læra betur hvernig við tölum saman þegar við erum ósammála. Já. Það svakalega erfitt ofta að glíma við rauninu bara yfirlýsingapolítíkina, frasapolítíkina. Það ná aldrei fyrir ekki af hverju að segja þetta, af hverju kemstu þessari niðurstöðu. Í staðin fyrir erum við alltaf að kallast einhvern veginn á. Já, bara vá. En hvað gerir þú sérstaklega svona, ef eitthvað til þess að koma þér í jólaskap? Ég alltaf í jólaskapi. Ég var að skrifa bara í júni var ég að skrifa bók sem gerist á jólunum og ég umkringt, sko, ég með barnabörn og það spenningur og titringur og roskaman. Já, ég alveg jólabarn, en fyrir mér þetta ljósahátíð og mér finnst það ótrúlega fallegt. Ég held auðvitað í kristindómnum og allstar, þá á endanum, sko, júli, þú veist, þetta eru ljósið, þetta nú tökum við á móti 9 ári og þetta svo mikil endurfæðing í þessu líka, þannig að þetta bara gleði. Við heldum jólum en ekki kristsmessu. Nákvæmlega, já. Ólíkt öðrum, svona nákvæmlega þjóðum kannski. Já, og mér finnst líka, en svo sumir og dabri í nóvember og desember, mér finnst það geggjaður tími og myrkrið. Mér finnst það æðislegt og kertaljósin og bara leyfið til að vera latur, maður má vera aðeins latar í myrkri, finnst það ekki? Það þægilegt að lýsa upp myrkrið. Og lýsa upp myrkrið og meiri tími þá til að spjalla, þannig jú, ég alveg brjálaðislega mikið jólabarn, engar hefðir, bara vegan steik og fiskur á aðfangadagskvöldi og mér. Vel gert. Jeps. Já, einmitt. Skemmtilegt. Ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna, bæði tvö, Kristín Helga Gunnarsdóttir og Björn Leví Gunnarsson. Takk fyrir að hafa komið hér á árinu stundum til okkar á samstöðinni til að búa til umræðu. Takk. Og við náttúrulega erum algjörlega háð viðmælendum okkar þegar að fá fólk hingað til okkar þegar kemur að því að setja einhver mála dagskrá. En takk fyrir þetta spjall og ég óska ykkur gleðilega jóla. Gleðileg jól. Og ekki fyrir langt meira efni hér handa við hornið eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Já, eins og ég sagði hérna í upphafi þáttarins að þá erum við til húsa í Bolholti 6 og þar gallerí, það gluggagallerí, þar sem að listamenn hafa
sett listaverk út í glugga og fólk getur skoðað það. Þetta er opið allan sólarhringinn, þetta er eins og Samstöðin, 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ásins hring er listasýning hérna í gluggagallerínu Stétt og núna í dag var að opna ný sýning og það er Almar Steinn Atlason sem er að setja þar upp. Hvað heitir sýningin? Hún heitir Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisfjármagni. Ekki ríkisstyrkjum? Nei, það er ekki til neins að vinna að gera byltingu hérna. Það er svo lítið. Ég var að sjá nýju fjárlögin. Ég ætlaði að gera byltingu og svo sé ég get ekki smíða með neina almennilega höll eða komur upp neinum svona almennilega herveldi með þeim skattekjum sem verið innheimta hér, sko. Þurfti að ráðast fyrst í miklar skattahækkanir áður en að borga sig að gera hérna byltingu. Þú getur náttúrulega að eigna þér til dæmis auðlindir hafsins. Þar er... Já, hér er bara hægt að gera byltingu upp að því marki sem að Bandaríkin samþykja. Nú, þannig að þeir myndu koma hingað þá? Þeir eru hérna alltaf. Við erum fylkin nema rétta nafninu til. Þannig að þetta er svona þykistu lýðræði? Já. En við megum bara að gera allt það sem að... Við höfum frelsi, sko, þanga til að við móðgum, sko. Eða göngum í báða við, eða förum að ógna hagsmunum beint, sko. Heldur það í alvörinu að Bandaríkin myndur setja viðskiptaþvinganir á Íslandi ef hvað? Ég veit nú ekki hvernig. Píratar eru með hreina meirihluta. Já, sko, nei, í gegnum kosningar held ég þurfa að sætta sig við aðeins meira, sko. En ég held samt að þú komist ekki upp með nema x mikið, sko. Og þeir náttúrulega gera þetta alltaf í gegnum fyrirtæki. Það er þessi svona efnahagslega, þú veist, þú myndir koma með mér út í skotgrafir hérna í Öskjuhlíð og við sætum og varum að skipuleggja hvernig við myndum steypa þessu öll á stóli og það við vissum að væri búið að smíða Starbucks í kringum okkur. Og selja inn til þess að skoða þessa menn. Já. Gaf þeir sem eru fljótur að gleypa allt, eða ekki? Gleypa alls konar mannréttinda baráttu. Jú. Og einmitt Ísland, sko, þetta er svo lítið, sko. Þeir þyrfti ekki nema að loka einni skipaleið og kalla það hagræðingu og þá erum við allt í nú komin í einhvern vöruskort og þurfum að fara að skipuleggja einhverjar flutningsleiðir sjálf í staðan fyrir að vera millistopp. Við áttum hérna Eimskip, almenningshlutafélag. Vestur Íslendingar áttu, eða gáðu háskólanum. Háskóla fór með hlut Vestur Íslendingar, manningilegundar. Ég veit ekki hvað mikið brennst. Og sambandið sem var nú hérna félagslega rekið fyrirbrigði, þeir áttu Samskip, áður en Óli Ól tóka. Já, og ég... Samherji á núna Eimskip. Einmitt, sko. Það var kannski skárra en ekki. Ég veit það ekki, sko. Ég er ekkert, sko, ég er alls ekki mjög hrifinn af gamla daga heldur. Mér, sko, eins og þetta blasir, ég er ekki mjög flinkur í að lesa svona tölur og rekja svona slóðir. En ég er ágættur, sko, í svona grunnleskilning. Og mér sýnist að hér sé mjög erfitt að eignast eitthvað eða verða, sko, alþingismaður nema maður sem er danskt eftirnafn. Þetta virðist vera mjög óeðlilega hátt af svona eitthvað svona Dórótsen og Jensen og Mogensen og þetta er, sko... Það er ekki margir að þingja núna eitt Símsen, Jón Pétur Símsen. Sko, þú þarft ekki að fara langt aftur, sko. Þetta gengur allt í erðir, sko. Bjarni Ben var náttúrulega af HB-nættinni. Jú. Og svo Íslendingar sem komast til áhrifa, þeir smetla. Það var engarættinni fyrir ekki. Já, þeir smetla, sko, svona einhverju íslensku ættanafni við til að komast og mega eiga peninga. Það er svona eins og Blöndalega. Já, þetta er allt, sko... Hér má enginn komast til áhrifa. En af hverju ert þú ekki komið bara ættanafn og skellir í það? Það er ekki boði fyrir menn eins og mig, sko. Og hvað af hverju? Ég mætti ekki taka með neitt ættanafn nema í kassanum og þá er þið bara að leiða mér. Já, þú varst náttúrulega í kassanum. Ég hef ekki tilkall í neina ættanafn. Þegar þú hittir fólk, byrjar að tala að þú hefur verið nakin í kassanum hennar fljóðlega. Fólkið? Já. Það er allavega, sko. Þetta fylgir þér ennþá? Ég reyni það, sko. Þetta er náttúrulega eitthvað svo besta forgjöf sem maður í minni stétt getur fengið. Að lappin í herbergi og fólk veit svona aðeins hver maður er. Það er, þegar maður lifir á því að selja nafni sitt og handverkið sitt, þá er það ekkert nema dásamlegt. Það getur verið samt erfitt fyrir listamann að vera með svona hittara. Þá vilja áhorfendur alltaf fá það aftur. Mér finnst það ekki, sko. Ég ræð alltaf hvað ég gef áhorfendum, þú veist. Hefur þú verið nakin í öðru verkum eftir þetta? Sko, ég var allavega ekki, eitthvað.
einhver sem hefur flogið þess hátt sko. En ég stríplast alltaf þegar mér finnst tilefni til. Menn hafa verið svolítið naktir. Það öll persónuleiki eru föt sko. Stundum það maður að strípa burt og vera, ef maður þarf að vera sko bara manneskja, þá getur maður eiginlega ekki verið inn innum fötum. Nei. Var ekki Egill Sæbjörnsson sem hann er hámenntaður strípalingur. Var hann ekki að runga sér á einhverju sýningu á Kjarvalsstöðum þegar hann var ungur? Ég man aldrei hver það var sem var að því. En það er, en svo hefur sko, en þetta er nefnilega allt komið á OnlyFans núna. Körver. Það er alveg búið að taka þetta af listasöfnunum. Körver, mannstu ekki, hann var að skríða nakinn hérna eftir einhverju galleri. Já, þetta er bara algjör standard og allar grísku stytturnar eru naktar og bara, ég held bara, þetta er bara leið til að, ef þú ert á annar borð að vinna með mannslíkamann. En þú mælir samt með því að fólk gerir þetta til þess að verða, geta gengið inn í herbergi og allir vita hvað þú ert. Ég held að sé ekkit mikið hærra hlutfall af strípalingum sem að gengur opaslega vel með það heldur en landslagsmálurum sem gengur opaslega vel með það sko. Eins og þú búin að telja upp, það eru hundruðir manns út allan bæ að stríplast fyrir listagiðuna á hverju ári án þess að verða nokkuð gagn af sko. En en þetta sem í glugganum? Já. Þetta eru málverk? Jú, þetta eru landslagsmálverk. Þetta eiginlega eins og allt staflað ekki, þetta ekki svona, þetta það ekki þegar það svona eitt stórt í miðunni og tveir vangir? Jó, þetta svona ákveðin, þetta ákveðin trúarbragð sko. Já. Og það logandi lögreglubíll? Já. Og svo þetta heiti. Já, byltingunni hefur verið frestað skorts á ríkisfjármagni. Svona hljómurinn í þessu nafni, minnir mann á að byltingunni, þessi bylting verður ekki send út í sjónvarpi. Já, einmitt, Herron. Já, ég mitt, þetta sko, ég held að sé ekkert gott að kafa of mikið í það sko, því að mér finnst sko bæði einhvern veginn verkið og titillinn bjóða upp á að búa til svona sögur og mjög margar ólíkar sögur og það er kannski fyrir mig það sem er skemmtilegast, það er leikurinn sko, sem ég vil reyna að leika með einhverjum sem gengur hérna framhjá sko, það er einhverjum sem gengur framhjá og heldur að ég sé búin að vera að smíða sko neðanjarðar byrgi löng göng sem tekur mörg ár að sprengja upp í landmannalaugum og einhver annar sem kannski heldur að mér finnist lögreglan ekki fá nóg mikið styrk til að kaupa bíla. Ég hafi áhyggjur af því að þeir lendi í vélabilunum eða þeir þurfa að keyra of langt upp á land. Þannig að þetta sko, það er þetta búið til alls sko sögur og ævintýr út frá og það er náttúrulega sko mitt eina hlutverk sem myndlistarmaður er að fá fólk til að horfa út gluggann. Horfa inn í gluggann? Út glugga, inn í gluggann í þessu tilfelli, en það horfir inn í þennan glugga og mann þá sko að horfa út gluggann heima hjá sér. Að því ég mál aldrei neitt fallegra en er út gluggann hjá fólki sko. En hérna gluggagalleri að því að það er alltaf eitthvað svona publikum, það fyrir eftir í hvar þú ert að sýna en gluggagalleri er eiginlega opið fyrir eiginlega hvert sem er sko. Ég málverkið sem útilistaverk sko er sjaldan á striga, þannig að þetta er einstaklega tækifæri. Til þess, já. En þegar fólk hefur komið ykkar, ég hef tekið eftir því þegar það hefur verið sýningar. Síðasta sýning var reyndar alveg rosalega lengi og ég var svo gladur að sjá sýningur þína því að svo mikið að litum í henni. Það er hvað heitur hún var ekki Amanda Riffo sem var með hennar stól. Það var svo frekar svona drungali sýning sem var búin að vera hérna svolítið mikið lengi. Ég var mjög gladur að sjá alla litina sem þú komst með. Já, mér finnst svo gaman að litum. Já. Mér finnst svo erfitt svona litleysi sko, sérstaklega í málverki sko, sem vinnur með liti. Já, gluggagallerið er líka, þetta er sko, svo ég viti eiginlega eina svona alveg drive-thru gallerið á Íslandi. Þú þarft aldrei að drepa, þú þarft ekki að stoppa bílinn til að sjá sko sýninguna. Og best að eiginlega vera að borða pulsu með hann. Já, það er þetta að fara í bílalóa eitthvað staðar sko, það er þetta að synda på Loki Sunnutorgi, það var eina bílalóan á landinu sem var á móti umferð. Já, það var móti umferð? Já, og maður þurfti alltaf að deyja sig í gegnum farþegarsætið sko. Ekki alveg snjallt. Það var stórgott og einstök upplifun. Myndirðu vilja að hér er þetta bylting? Já. Og til hvers?
bara til þess að einhver svona lágmarkssanngirni eða eigi sér stað, sko. Hverjir ætti að taka völdin? Sko, mér finnst, sko, borðleggjandi að byrja á stjórnarskránum sem við eigum og var búin til lýðræðislega og ég hvet alla eindregið, sko, almennt sem ég hitti til að skila auðu þangað til að þessi stjórnarskrá lögfest óbreytt. Þá felur þú náttúrulega að því að mér finnst lýðræðisblekkingin hér hafa algjörlega hrunið með fellingu þessar stjórnarskrár, að það einhver svona valdastétt hérna sem að miklu leitinu til ber eða hefur borið eða þú ferðið af eða langafa dönska ættanöfn og eitthvað sem að ræður því hvernig lýðræðið og hvernig það uppbyggt og hvað það og meðan það þá, mér liggur ekkit á að fá nýja þingmenn, sko, minnst ekkit mjög akút, þannig að ég ætla ekki að skrifa undir neina ráðningarsamningar sem ég ekki fullkomlega ánægður með. En hefurðu skilað auðu? Ég skil alltaf auðu. Ég spyr bara því að þú ert að hvetja fólk til þess að gera það. Stundum sagt í siðferðislegu málum að vegvísir þarf ekki að fara þangað sem að bendir, þannig að þú mátt leggja til að aðri gera eitthvað sem að þú gerir ekki. Ég hef, sko, yfirleitt alltaf skilað auðu, sko. Ég studdi forsetaframboð, sko, Elísabetar Kristínar Jökulsdóttur á sinn tíma. Að ég hef, sko, hún eina af þessum örfáu mannesku sem ég trúi að geti breytt heiminum á sjálfstæðum. En annars svona hef ég yfirleitt alltaf... Þú reysti hafa það og kusta hana? Já, þá braut ég vannan, sko. Af því þá var líka komin einhver, sko, þá var eitthvað embætti sem forseti, ég held að það henda henni einstaklega vel. Og þá ég alveg til að skrifa undir þann ráðningarsamning, af því að ef að valdir umboðið þjóðar, sko, þá horfi ég alltaf á þetta þannig að fólk sé að sækja vinnu hjá mér. Og ég get annarkvort hugsað málið aðeins lengur eða skrifa undir. Þetta náttúrulega þetta með að hafa svikið þjóðinu stjórnarskrá náttúrulega frekar synd þingsins, þetta forsetans. Forsetin getur lítið gert. Nei. En það samt, sko, þetta sama lýðræðislega kerfi, enda kaus ég líka í forsetakostningum en ekki borgarstjórnar eða alþingiskostningum. Eitthvað gerir byltinguna og eitthvað tekur völdin, hver ætti það að vera? Sko, til að byrja með, bara sá sem gerir það. Það er alltaf dómstóll byltingarinnar alltaf eftir á. Ég náttúrulega trúi mjög skýrt og heitt á svona bottom-up kerfi þar sem hverjum geira er stjórna af þeim sem að þiggja þjónustu þar þar sem heilbrigðis- og velferðarkerfi er stjórna fyrst og síðast af læknum, hjúkrunarfræðingum og þá fötluðum og sjúklingum og fólki sem er að þiggja þessa þjónustu eða föngum sem er að jafna sig velferðarkerfi okkar nota öllum. Fangar í stjórn fangelsins? Já, sko, í fangelsismálum. Tryggingastofnunar? Já, allt þetta, sko. Og svo, ég hef mikla trú á þessu, sko, að fólk þurfa að skipuleggja sín einn mál. Og svo ef það er eitthvað svona bókhaldsmál og fjárskiptingar og eitthvað, mér finnst bara þetta fólk eigi svo að ráða einhvern í þetta. Það eigi ekki að vera eitthvað svona prestísstaða að láta bókhaldi stemma þegar menn er að láta samfélag ganga upp, sko. Hallarslegt að fjármálaráður að gera sér breiðan eitthvað. Já, það ætti bara að vera eitthvað bókari sem væri bara ekki að derra sér neinstaðar, sko. En ekki það, ég er mjög hrifinn af bókurum. Ef þú horfum á steinun þá bara skattaskýrslan verður æðislega í ár. Ég lofa að skila öllum kvittunum velmertum. En þú vilt breyta samfélaginu? Ég vil að samfélagi breytist. Ég nenni því ekki sjálfur, sko. Mér langar bara að mála fallega myndir. Ég hef það svo fínt í þessu samfélagi, sko. Akkurju? Akkurju? Af því að ég tala tungumál millistjættarinnar og er ljósarur glaðlindur kallmaður á Íslandi. Þetta er algjörlega hannað fyrir mig, þetta dæmi, sko. Þetta lukkunar pamfílum bara sögunar. Já, bara hversu margar kynslóðir hafa soltið og brunnið í ánuð og dáið 30 bara til þess að þú getur notið þín og hversu margar heimsálfur ennþá undirlagðar í þrældóm og ógeð í þeim eina göfuga tilgangi að ég geti valið 16 tegundur af rjómaís á hverjum einasta degi algjörlega án þess að og bara í algjöru svona láglauna batteri er þetta bara minn raunveruleiki, sko. En gerir maður það gott að vera myndlistarmaður? Þetta er góður business, eins og sagt Sko, þetta er ég held að ég væri versti fjármálaráðgjafi
Ég held að ég sé sko minnst qualified manneskja sem þú getur fengið viðtal til að segja þér hvað sé góður business. En það hægt að láta ganga upp ef maður bjartsýnn og talar góða millstéttar íslensku. Selurðu verka? Er þetta til sölu? Já, þetta er allt til sölu, sko. Sem er að gluggagalinu? Ég hef ekki geymslupláss undir þetta, sko. Eða þú veist, ekki endalaust. Bara auðvitað, maður vill bara... En þú vilt selja, þú vilt ekki fara að bera þetta aftur inn á vinnustofu? Ekki mín vegna, eða þú veist, ég vill endilega bara... Hvað kostar þetta svona gluggi? Svona gluggi? Já. Þetta eftir að ákveða verðið það? Þetta er fokdýrt, maður. Multimoney peningaglás, eins og eitthvað segi. Já, þetta er svo stór verk, málverk líka bara á handverk, eins og fólk bara, það er... Olíulitir er líka svo dýrir, eða ekki? Þetta er allt fokdýrt, sko, bæði efniskostnaður og klukkutímar og annað. Það er bara, eins og allir vita, það er bara rosa dýrt að vesla handverk, hvort þú ert að kaupa iðnaðarmenn, hvort það er pípari eða listmálari, bara... Það er í rauninni fáránlegt hvað við getum keypt mikið af hlutum ódýrt af því að þeir eru búin til einmitt af þessum fólki sem er í ánöðu sem ég geti fengið rámaís. Og svo varstu með opnun í dag? Það er hluti af myndlistinni? Það er partur af myndlistinni. Að halda partí og skála. Þetta er svona svo íslensku myndlistavelun og tónlistavelun. Við erum einu starfstéttirnar sem geta ekki haldið árshátíð á þess að sé samkeppni. Og svona metingur. Það er ekki í opnunum, það er ekki allir vinnir. Ég er aðal, að ég er að opna. Það er allir að skála fyrir mér. Þetta er lykilatriði þegar maður heldur opnu. Þetta er næstu því svo 75 ára ammæli bara. Svolítið svipað, sko. En það er myndlistan, sko, starfmitt sem myndlist sem það felst aðal í því að halda 2 ammælisveislar á ári, en hætta samt aldrei að vera 19 ára. Þú ert eitthvað rúmlega 19 ára? Svo ég hélt fyrir ekki marglöngu upp á 19 ára ammæli mitt í 13. sinn. Ég held alltaf ég verið 20 ára næsta ári, svo kemur það aldrei. Maður nú heyrt svona konur segja, sko, það séu 29, ég fyrir 39. Ég menn ekki þetta neinu sem allra hanga þarna niðri, bara í 19 ára. Ég ræð engum með það, sko. Ég er alltaf að reyna að verða 20, það gengur aldrei, sko. Ég reyna á hverju ári og mistekst trekk í trekk. En það var reyndar sagt, gekk saga af einhverjum manni sem gekk alltaf aftur og aftur í menntaskóla, sem fannst það að vera besti tími sinn, var komið vel á 30-aldur þegar hann var ennþá í menntaskóla. Var þetta ekki Forstilsraðurinn okkar? Var þetta ekki Sigmundur? Ég man ekki alveg hver þetta var. Hann var eitthvað að sneika sér aftur í menntaskóla sín orðin 30 því hann fann svo ljót mynd af sér eða eitthvað. Já, vildi fá betri útskriftarmynd. Það var eitthvað svoleiðis. En þú ert komin út úr mentó? Já. Já, búin með listaháskólan? Já. Bachelorgráði í myndlist. Hvernig er það góðu skóla eða? Mér finnst það sko, í samanburði við allt annað sem að ég hef kynst það hirt af að þá er þetta mjög svona opið nám þar sem að hlutverk prófessor og kennara er að styðja við þann áhuga á þær rannsóknir eða hugsanir eða fagurfræði. Þetta er oft svona eltingaleikur við einhvern úlf, sko, sem að maður reyna eða veiðiferð. Það er vistnám í svona akademísku formi, þannig að þið eru að... Það er nefnilega akademían sem ég er ekkert voða vel við, sko. Því að akademían vill kenna sjálfar sig, sko. Hún leitast við að fjölfölda sig. Þá getur úr komin bara mjög hátt háskólastígi. En listnámið er svolítið svona... Markmiðið er náttúrulega að breyta öllum í prófessora. Já, eða bara líka, sko, að fönnela. Þú ert að vinna undir einhver, þú ert að vinna með einhver hugmyndafræði. Það er ákveðna trektir, sko, til staðar. Listnámið er mjög opið og ég held líka, sko, ólíkt mjög mörgu háskólanámið þá sé það, sko, meinholt. Ég held að sé ekkert, sko, markþjálfaprógram sem eða svona einhver atferðis, ég vil litla trú atferðisfræðin. En ég held að þetta dót sé ekki skott og listnám, sko. En þú var það ekkert eða fórstu eitthvað út í námið? Ég fór í skiptinám, bjó í rúmt halvt ár og eyju sem heitir La Reunion í Indlandshafi. Þessum heyrundi frakka. Einmitt. Og það er dásanlega eyja því að hún lifir á svona nýlendu samvinskupið, ég held að sé 60% atvinnuleysisbætur eða eitthvað. Sko allir. Og það er svona franskir súpermarkaðir með fransku matvöruverði og svo svona afrískir útimarkaðir með afrísku matvöruverði. Og þetta er algjörlega dásanlegur staður. Eða er einhver staður, sko, sem ég get mælt með fyrir fólk að fara og klippa öll vísakortið sín og vera á, þá er það þessi staður. Herðu, það gangið vel með sýninguna og kannski kemur ykkur og kaupir hana. Takk fyrir það, sömulegis. Já, það væri óskandi. Og kannski, við vorum eitthvað að ræða að það er nú,
gott fólk sem heldur utan á galleríið. Bara okkar allra besta fólk. Já. Steinunn Gunnlaugsdóttir og Snorri Páll Jónsson. Kannski aldrei betra fólk. Nei, kannski fæ ég ykkur bara öll þrjú saman þegar sýningin búin að opna. Það væri bara ljómandi skemmtilegt. Herðu, gangi vel. Takk fyrir. Takk fyrir. Herðu, og við höldum áfram við rauðaborðið að finna út úr því með eitthvað með heiminn. Ég man ekki alveg hvað næst, en það eitthvað gott. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum næst að fjalla svolítið pólitík. Við þekkjum þá sögu ágætlega að valdaflokkarnir tveir sem höfðu mjög sterkast stöðu hér áratugum saman, þeir eru orðnir svolítið vissnir hvað varðar bæði fylgi Sjálfstæðisflokksins náttúrulega minnka mjög mikið og Framsóknarmenn nánast að þurrkast út samkvæmt síðustu skoðanakönnunum. Þetta er nú heilmikil breyting. Það má líka segja að svona tökin inn í þessum flokkum, sérstaklega í Sjálfstæðisflokknum, virðist vera aðeins lausari. Það er ekki svona þessi gamli flokksægi. Við sáum birtingamend þess síðast síðustu helgi þegar skipt var þingflokksformann og það gerist nú ekki alveg átakalaust. Við reynum nú svona allavega í 2-3 í hverju viku að reyna að ná einhverju umræðu stjórnmálalífið í landinu og til að ræða stöðu Sjálfstæðisflokksins og kannski Framsóknarflokksins aðeins til hliðar af því að þetta voru nú nánast tvíburar oft á löngum skeiðum, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur í stjórnarsamstarfi. Hingað komin einn fyrrverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Ég veit ekkert hverju ég næ upp úr honum og kannski nennir hann ekkert að tjá sig flokkinn í dag og segir að hann þekki ekkert til mála. En hann getur allavega borið saman tíma sem voru og tíma sem eru. Vilhjálmur Bjarnason, vertu velkominn. Takk fyrir. Eigum að byrja aðeins á þessu með þingflokksformanninn Ólafur Adolfsson komin í stað Hildar Sverrisdóttur. Viðskiptablaðið skrifar í dag það með gaggrínum hætti og segir að Ólafur hafi lagt niður vopn Sjálfstæðisflokksins með því að Ólafur í fyrsta viðtalinu eftir að hann var þingflokksformaður lýsti þeirri skoðun sinni að takmarkalaust málþóf væri nú kannski ekki endilega það gáfulegasta og manni var svona að hugsa til þess hvort það væri meiri svona samvinnu andi hjá nýja þingflokksformannum heldur en þeim gamla og þá væri lagt út af því að það væri alveg handónýtt stefna, bara svona svo ég leggi þetta fyrst á borðið. Hvað er á bakvið þessi skipti á þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins? Ég veit það ekki. Nei. Ég ætla nú að byrja á því að segja það að Hildur satt á þingi með mér í einn vetur. Ólaf Adolfsson myndi ég ekki þekki sjón á götu. Þannig að og þar leiðandi minnist ég ekki að hafa talað við hann. Nei. Ég man eftir honum í fótbolta en það er alveg greinilegt að formaður flokksins sem kosinn í febrúar, mars ætla nú að reyna að setja mark sitt á þennan flokk og reyna að sýna það hver er formaður húsbóndavald húsbóndi og hver velur þingflokksformann því þingflokksformaður er náttúrulega þjónn formannsins aðstofamaður formannsins hann er smali formannsins hann á að sjá til þess að þingmenn mæti til atkvæðagreiðslu og þingmenn mæti á nefndarfundi og þingmenn
séu virkir. Já, smali formannsins. Já, já, ég segi það. Heitir hann ekki VIP á ensku. Jú. Og það nú svona í öllum flokkum að menn bera sig saman fyrir atkvæðagreiðslur og ef að einhver hleypur út undan sér þá það nú æskilegt að hann tjái það áður. Já. Og mér finnst það líklegt að hún ætli sér að ná þessu en það líka svo að það fleiri í þessum þingflokki, þessari stofnun sem ég satt einu sinni í, sem ekki hugmyndu hverjir eru. Já. En fylgist ekki alltaf með eins og við öll? Nei, ég fylgist ekki með, ekki það að ég myndi þekkja fólk í sjón. Ég hef ekki mætt á fundi hjá þessari stofnun eins og hún lítur út núna. Ég kom á fundi í Valhöll hvað ég var að segja, í októberlok þegar var verið að velja á lista. Því þá gerði ég eitt axarskaftið að bjóða mig fram til seta á listanum. Og ég skynjaði það fljótlega að það var engin á móti þessu framboði mínu var nákvæmlega engin eftirspurn. Og þá gekk ég út og hef ekki verið að sækja fundi, en það ég ekki vissum að nærveru minna sé svo mikið óskað. Það bara þannig? Já, ég held það. En þú býr nú heldur betur að menntun, starfsreynslu og ýmsum eiginleikum sem prýða góðan þingmann. Hvað það sem gerist þarna í millitíðinni? Þessir eiginleikar mínir ekki æskilegir í þingliði Sjálfstæðisflokksins. Hvað segir það ef rétt er? Það verður hver að lesa fyrir sig, en ég taldi það og tel það enn að ég hefi svona breikkað ásýnd flokksins með setu minni. Ég gat og hef þann eiginleika að ég get farið út og meðal fólks og tala við alla margar hluti og hvort heldur heiskap eða vél í bátum. Og en það bara eiginleika sem að þingmenn flokksins hafa ekki í dag og ég var við á þessum 4 mánuðum sem ég sat í þingflokknum að þeir áttu ekkert þægilegt með að umgangast aðra nema og flokkurinn og ég held til dæmis í kosningabaráttunum sem ég tók þátt í sem var þá 2013 16 og 17 að flokkurinn hefði alveg óskaplega sterka vél. En það var sterk vél í Kópavogi, það var sterk þokkaleg í Garðabæ, sennilega í Hafnarfirði, en Reykjavík var mjög veik og það kom mér mjög á óvart og til dæmis ég held að þessi hverfafélög í Reykjavík að þau hafi eins og þau hafa þróast hafi ekki verið flokknum til mikillar gæfu. Það hafa verið svona ýmsar væringar á meðal hverfafélagana, þannig að það snýst aldrei fólk en ekki flokk. Og þessir hvað var að segja hvort heldur menn sem eru aldir upp innan flokksins til þess að ætla sér að þessu gömlu þeir voru bara þeirra eiginleika margir hverjir að þeir gátu vaðið á hvert sem var og spurt hvort að hann sé virkilega með ennþá með upphæflega vél í bátnum og hvort það sé ekki örglega 2000 hestafla nýgatavél í togaranum og svo framvegis en til dæmis þekking fólks á atvinnulífi fannst mér dálítið takmörkuð og
það fjandi mikil orka á þessum árum mínum í þingflokknum í áfengi í búðir. Og ég var nú aldrei var við eiginlega skort á áfengi neins staðar og mér sagt að það sé bara tölvöld mikið úrval af áfengi í verslunum ÁTVR og þegar ég var ungur maður að þá voru 3 áfengisverslunar í Reykjavík og flestar heldur óaðskiljanlegar en nú kann ég ekki tölu á þeim en það skiptir ekki máli. En þetta var dálítið mikið baráttumál flokksins og til dæmis sko ég ætla að reyna að breikka ásýndina með því að vísa til menningarmála þjóðararfs og þvílíks og það voru engar undirtektir. Og ef maður skjóta inn í þú hefur gengt trúnaðarstörfum, það ekki setið í nefndum og ráðum, menningarmál, symfóníum? Ég ekki í neinum stjórn, ég í stjórnum ekki tilnefndur af sjálfstæðisráðherrum. En hefur ekki unnið eitthvað við? Jú, ég formaður safnaráðs og 2 menningarmálaráðherrar hafa skipað mig til þess. Önnur var Lilja Alfreðsdóttir, ráðherra frá Rannsóknarflokksins og svo þegar ég var búinn að þjóna því ráði í 4 ár, þá hafði Logi Einarsson samband við mig og sagði að það hafi kynnt sér það að starfsemi safnaráðs gengi vel og hann ætlaði ekki að breyta því gengi vel. Þannig að það er Þannig að aðrir flokkar hafa falið trúnaðarstörf á sviði menningar. Já. En þú áttir ekki upp á pallborðið með það að breikka þarna? Nei, og ég ætlaði að reyna að breikka flokkin og þannig bara til árið 1819 að það fættist á Hofi á Skagaströnd Jón Árnason sem seinna varð landsbókavörður og sennilega þó hann hafi verið fyrsti landsbókavörðurinn þá hann sennilega þekktari sem þjóðsagnasafnari. Og í aðdraganda 200 ára fæðingar afmælis að þá vildi ég nú minnast Karlsins og ég fekk engar undirtektir í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Voru þeir bara að spá í brennivíni? Og einu sinni þá var ég komið nokkuð langt og þá var mér lofað því að ef ég styddi áfengi búðir þá myndi ég fá í gegn þingsálykturnartillögum að minnast fæðingarafmælis Jóns Árnasonar. Nei, ertu ekki að grínast? Ég ekkert að grínast. Gekk þetta svona langt? Já. Og ég veist að allir þannig í þingflokknum hefði vita hver Jón Árnason var. Einmitt. Og svo þegar ég datt út að þá 2017 og þá var ég ekki að bæki dottinn. Reyndar var það svo að meðflutningsmaður minn á þingsálykturnartillögu sem ég hafði lagt fram og kom aldrei til afgreiðslu var Katrín Jakobsdóttir og þá var hún orðin forsætisráðherra og ég leitaði til hennar og hún beit á jaxlum og sagði já, nú ég orðin forsætisráðherra og fagráðherra verður að sjá þetta, ég veð ekki við fagráðherran og Lilja hún áttaði sig á málinu og Jóns Árnasonar var veglega minnst með aðstoð Lilju fyrst og fremst og ég reikna með Katrína líka og reyndar Willums Þórssonar sem var formað fjárlaganefndar vegna þess að það var ákveðið að setja upp minnismerki Jón Árnason í bænum á Skagaströnd, ekki á fæðingarbæja, heldur á næsta þéttbýli. Það var settur upp minningarskjöldur í landsbókasafni þar sem að þjónaði þessi landsbókavörður og það voru haldnar 3 veglegar ráðstefnur 4 veglegar ráðstefnur Jón 3 eða 4, ég man það ekki, skiptir ekki máli það var haldin ein á Skagaströnd, ein landsbókasafni og þar voru 3 og síðan Árnastofnun sem að eiginlega fer með rannsókn á Jóni, núna þjóðsögum og ég afskaplega þakklátur Lilju og Willum
og Katrínu fyrir að hafa gert þetta kleift. Því ég tel að þjóðsögurnar sé ekki síðri menningararfur heldur en þau handrit sem er í Árnastofnun og í Árnastofnun hér á Íslandi og í Kaupmannahöfn. Þú þurftir semst að sækja liðsauka utan Sjálfstæðisflokksins? Já, ég sótti liðsauka utan Sjálfstæðisflokksins og síðan var það að haustið 23 að þá fórum við 3 menn úr félagi Konrad Maurer sem var þýskur réttarsögufræðingur. Við leituðum á fund hér þýska sendiherrans og óskuðum eftir því að sendiherran hlutaðist til að handritin að þjóðsögum Jóns Árnasonar frá 1862 og 64 yrðu flutt til Íslands. En þau týndust en fundust fyrir tilviljun í Ríkisbókasafni í Bayern. Árið 1970 þú voru týnd í 106 ár. Og sendiherrann frú Clarissa Chavou, hún gegnumgekkst þetta og 7. nóvember í fyrra þá kom ég heim með þessi handrit og þau voru afhent Landsbókasafni til varðveislu að vísu á láni núna en svona safnaláni en þau eru komin aftur til landsins og þau diplomatísku það þurfti diplomatísk tengsl til þess að gangast yfir þetta. Það þurfti yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar það að þessi skilaði eftir yrði leitað og enn og ný var menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir og hún var alltaf á hliðarlínunni en það var komin nýr forsætisráðherra og ég hef aldrei fengið þakklæti fyrir það að hafa náð þessu heim frá þáverandi forsætisráðherra sem er Bjarni? Já, sem er Bjarni Benediktsson og þannig að mér fannst þetta og það hefur ýmsum þótt þetta töluvert afrek en svona ég var að reyna að víkka ásýnd flokksins og það getur vel verið að mannum finnist þetta ómerkilegt og það er ég alltaf að ganga út á það hvað sé hægt að kreista út í bætur handa hinum á þessum hópum en það getur vel verið að það þurfa að kreista út bætur en þjóðin þarf nú líka að lifa á andlegu fóðri ekki síður en einhverjum öðrum og þetta var nú eiginlega svo nálgun sem ég vildi sýna að flokkurinn stæði fyrir annað heldur en bara óbreytt kvótakerfi og svo framvegis en þetta var engin viðbrögð og enda var að lokum engin eftirspurn eftir mér var þá notað fyrsta tækifæri til þess að losi við mig það var vandamál þegar ég náði 4. sæti 2012 fyrir kosningarna 2013 þá var leitast við að bjóða 4. sætið öðrum og ég veit einn aðila sem fekk boð að fá 4. sætið og viðkomandi hefði nú ekki verið í framboð og taldi það að það væri nú ekki alveg eftir etikettum að afhenda sæti einhverju sem ekki hefði verið í framboði en það var mitt sæti og síðan í kosningunum 2016 að þá fæ ég 4. sæti enn en þá náði Bjarni því og með aðstoð Jónasar Guðmundssonar að tróða mig niður sæti kosningunum 2016 náði ég kjöri 2017 þá féll ég þegar ég samþykkti það að færa mig niður að ég færður niður þá gerði ég það út ákveðin loforð og vilyrði og þau loforð voru svik og lygi þannig að getur þú upplýst hvað nei, ég ætla ekki að gera það nei, það er engamál þannig að mitt rugl var það að fara nokkuð tíman í framboð kosningunum 21 við tala nú ekki á síðast ári og þannig að þegar maður er með
skófar á rassinum og þá á maður bara að skilja. Þetta er mjög áhugaverð innsýn og það er ekki hverjum degi sem að svona upplýsingar rekur á fjöru mínar sem blaðamanns. Ég hef svona meira hort á fall Sjálfstæðisflokksins eða minkandi fylgi Sjálfstæðisflokksins og svona minkandi slagkraft Sjálfstæðisflokksins út frá því að Bjarni náttúrulega missir flokkin út í klofning, afstæða til Evrópumála, hann hefði mögulega getað haldið einhvern veginn öðruvísi á spilunum, það verður til Viðreisn og sem hefur náttúrulega gríðarlegan slagkraft ekki síst bara nú stundir. Þú nefnir þarna ofur áherslu á mál sem að maður skildi ætla að ætti aldrei að geta orðið stórmál í einhverju flokki sem Þetta var ekki stórmál en hinn málin voru ekki stærri sko. En síðan var náttúrulega hitt sem kom fram í þessari umræðu vetrarins að kvótakerfið ég ætlaði að koma að því að kvótakerfið náttúrulega ef að flokkurinn fyrst og fremst málsværi þeirra sem eru handhafar veiðiréttar í dag og það alltaf færri og færri og það náttúrulega minnkar flokkurinn og menn segja sko all oft hvað í þessu fyrir mig? Já, taumlaus tryggð við öflugustu kvótamógula Íslands pluss Evrópumálin. Þetta svona eitthvað sem að við blaðamenn höfum teljum augljóst að eigi töluverðan þátt í hnignun Sjálfstæðisflokksins. Við getum líka sagt að af því að ég nefndi valdaflokkana báða í inngangi, við getum líka sagt að kannski mótstaða Framsóknarflokksins í einhverjum málum gegn breyttum tíðaranda sé kannski aðeins að koma í baki á þeim og mín spurning svolítið núna sko. Við sjáum Guðrúnu sem kölluð rebound formaður, hún innan úr Valhöll og innan úr Sjálfstæðisflokknum hefur talað við fólk sem að lítur svo á sem að hún sé ekki verðug. Áslaug Arna fyrir fílu, fyrir nám út fyrir landsteinana, Hildur Sverrisdóttir í mikilli fílu, enginn spurði hana hvort þetta væri rétt að hún hefði og hún ætlaði að segja af sér þingflokksformennsku til þess að koma í veg fyrir átök með því að segja sig frá þingflokksformennsku með þeim hætti sem hún gerði. Þá var hún augljóslega einhverju leyti að efna til átaka eða viðhalda átökum og maður spyr sér stundu sko hvort verkefni Guðrúnar núna með virðist klofin flokk sé ekki svolítið snúið út frá þessari fortíð vegna þessara mála sem að ég að nefna pluss það sem að þú bætir hér við sem eru menningarmálin og allt það sem að skipti mjög miklu máli, ég alveg sammálaðið með það. Flokkurinn einhvern veginn sko bara sjálfbær stofnun í dag? Ég sjáðu til að Sjálfstæðisflokkurinn fram til 2013 hefur alltaf staðið fyrir nánast öllu því merkasta í alþjóðlegri samvinnu sem Ísland kemur nálægt og ég hef nú verið óþreytandi við að byrja árið 1944 þegar Ísland gerist aðili að alþjóða gjaldeyrisjóðnum og alþjóðabankanum og með aðildinni að alþjóða gjaldeyrisjóðnum þá afsalar nýja lýðveldi 2 mánuðum eftir lýðveldistofnun þá afsalar lýðveldi sér fullveldi í gengismálum því alþjóða gjaldeyrisjóðurinn þarf að samþykkja gengsfellingar. Það ertu nú meðal annars að stríða miðflokksmönnum, ekki satt? Já, og alþjóða og Ísland gerist aðili að alþjóða flugmálastofnunni og sá ráðherra sem fer með flugmál á þeim tíma, ef ég man rétt, þetta var nú undarleg skipting, sá ráðherra sem fer með flugmál var Áki Jakobsson, frekar en Brynjólfur Bjarnason og Ísland gerist aðilega alþjóða flugmálastofnun og undirgengst það að samþykja
flugreglur sem að ekki eru settar samkvæmt íslenskum lögum, það að vísu loftverðalög, en flugreglurnar og sáttmála alþjóða flugmálastofnunarinnar með viðbótum það sem gildir komið í loftið og þetta í ríkisstjórn Ólafs Thors 1949 þá komin önnur ríkisstjórn með Alþýðuflokki og Framsóknarflokki og það Framsóknarflokkurinn klofinn gagnvart aðildina NATO. Formaður flokksins annaðhvort var hann á móti eða satt hjá. Gylfi Þ. Gíslason verðandi formaður Alþýðuflokksins á móti aðildina NATO og þetta hefur nú verið hornsteinn íslenskrar utanríkisstefnu og ekki íslenskra heldur bara evrópskra utanríkisstefnu síðan og síðan það 1969 að þá vil ég nú meina að það hafi ekki verið fullur stuðningur í Sjálfstæðisflokknum fyrir aðildina að EFTA. Nei. En það keyrt í gegn með flokksaga. Allir þingmenn flokksins greiða atkvæði með, allir þingmenn Alþýðuflokksins, Hannibal Valdimarsson og Björn Jónsson og 2 aðrir þingmenn. Þannig að þegar þessi stuðningur komin með aðildina að EFTA þá gátu þeir þingmenn sem að vildi ekki ganga í EFTA hjá Sjálfstæðisflokknum ekki verið annar staðar. Þannig að þegar ég rek þessa sögu og svo kemur EES samningurinn, þar var nú klofningur í þingflokksliði Sjálfstæðisflokksins. Það var svo sem hendi stefnu pólitík þar eftir kjörtímabölum og ríkisstjórnum. Jú, en þetta er allt það sem skiptir máli varðandi söguna og ég hef nú sagt aðildina að NATO, aðildina að EFTA, aðildina að EES, eða allt verið fellt í þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, þú hefur sagt það. Ég hef sagt það og ég hef bara mín tilfinning. Já. En og nú heyrirðu gömlu félagarnir í Sjálfstæðisflokknum alveg brjálaða yfir því að það kannski leyfa þjóðinni að segja eitthvað. Já, þeir ekki hrifnir af því en en það 2014 þegar lögð fram þingsályktunartillögu afturköllun aðildarviðræðna, þetta var algjör óþarfi. Það voru reyndar önnur loforð. En það að fara þessa leið var algjör óþarfi vegna þess að ef að menn voru eitthvað hræddir við þetta mál, þá var hægt að láta þetta mál sitja. Og þetta á þeim tíma sem að byrjar að halla undan fæti. Það byrjar ekkert að halla undan fæti, það var ágætt gangur þá. Og flokkurinn með 19 þingmenn og fær reynda 21 í kosningunum 2016. Já, en flokkur sem áður leiðandi í alþjóða stjórnmálum, hann einangrar sig meira og meira. Hann einangrar sig þarna og svo menn að höfða til þess að það sé ekki nægur hagvöxtur á evrusvæðinu, gott og vel, það getur vel verið að eitthvað staðar hyggsti en við erum bara hluti af Evrópu og það sagði við mig einn ráðherra í ríkisstjórn Geirs Haarde að þegar leitað var eftir stuðning í Bandaríkjunum 2009, 8-9 vegna hruns í fjármálakerfi hér þá hafi bara verið sagt Ísland hluti af Evrópu, snúið ykkur þangað. Og þannig að við eigum nú meira undir Evrópu heldur en menn reiknaðu með en þetta eru svona þættir sem að hafa farið illa með flokkinn þetta einsmáls nánast þráhyggja þessi þráhyggja áfengibúði sem hann hefur verið minna áberandi núna reyndar og síðan þessi bull umræða og kallast málþóf. Það þarna fjölda fólk sem gerir sig að hálfvitum og viðundrum með því að bulla og ég skildi ekki þolinmæði þingforseta
að bara gangi ekki hreint til verks og nota þá aðferð, en nálgast þá aðferð sem notuð í umfjöllun þingmála í smáríkismeti Liechtenstein. Því þar það þingforsetinn sem ákveður í upphafi umræðu hvað umræði málið geti staðið í langan tíma og síðan málið rætt og þingforseti úrskurðan það hver skuli tala næst og skiptir þannig á milli liða og eftir þennan tíma umræðu lokið. Þannig að svona bull eins og átti sér stað hér á vor- og sumarmánuðum gengur ekki þar í landi og ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hafa nú ekki haft neitt ávinning af þessu og þessi þingmenn sem voru duglegastir að í mínum, þeir stækkuðu ekki í mínum huga og þeir smækkuðu og voru nú smáir fyrir sumir. En voru þessi flokkar ekki bara, eru þeir ekki orðin svo afvegaleitir að þeir kjósa sjálfir formennirnir og svo lína gefin út fyrir þingmennina að í raun bara falla á sverðið í skilyrðislausri þjónkun gagnvart útgerðaröflunum, stórútgerðaröflunum. Hefur ekki bara orðið eitthvað svona lýðræðishalli, er ekki áherslurnar? Það getur vel verið að hafa orðið lýðræðishalli en hérna sko flokkarnir verða aðeins að staldra við og spyrja og telja hvað aðfæra að baki og til dæmis sko miðflokkurinn nú fyrirbæriði sem ég skil ekki og virðist nú sko margt vera fullkomin hendistefnuflokkur og nú grípur hann á lofti svona ákveðna útlendinga andúð og vissulega fór hér aðstreymi útlendinga úr böndum og móttaka þeirra hefur sett hér ýmislegt úr skorðum. Já, það bera stjórnvöld náttúrulega líka bara mikla ábyrgð. Það bera stjórnvöld mikla ábyrgð, en þetta var ekki, sko, miðflokkurinn var ekki stofnaður til þess, miðflokkurinn var stofnaður í kringum einn mann ekki neitt. Og ég hef reyndar skrifað 2 greinar, ég hef haldið úti pislum í Morgunblaðinu í 10 ár, frá 2015, þetta umþabil 300 pislar og þegar ég hef skrifað útlendingamál þá hef ég fengið viðbrögð, alveg ótrúlega viðbrögð ekki frá einhverjum miðflokksmönnum og öfga hægraöflum heldur bara svona hófsemdar vinstra fólki sem að segir óskup einfaldlega samfélagið ræður ekki við þetta. Það alveg sama hvað mikil góðvild og á þetta hefur miðflokkurinn stokkið. Og það líka ákveðin afneitun, til dæmis Katrín Jakobsdóttir segir einu sinni í þingræðu að aðflutning fólks hafi ekki nokkur áhrif á fasteignaverð eða eftirspurn til fasteignum á höfuðborgarsvæðinu. Við höfum náttúrulega þurft að undirbúa þessar breytingar miklu betur. Við höfum ju þurft á þessum höndum að halda og það náttúrulega bjarga eins og ég þarf ekki að segja hagfræðingum íslensku efnahagskerfi og atvinnulífi og því bara smyrja hjól gangvirkisins frá móti kvölds. En þannig, sko, svo náttúrulega Reykjavík, sko, mér líka nú illa við borgarstjórnin Reykjavíkur eins og yfirstjórnin eins og hún í dag. Og einu sinni fór ég nú í eitthvað foringjabrölt hérna á svæðinu og hafandi það í huga að það var svo maður líki nú við fótbolta, það hægt að tala fótbolta núna þegar þingflokksformaðurinn fyrirliði í fótboltaliði að hérna það galoppi mark hér í Reykjavík og gengur ekkert að skora. Nei, gengur ekkert að skora. Gengur ekkert að manna liðið. Og gengur ekkert að manna liðið. Og svo var nú tíðin að ég þekkti mér nafni alla borgarfulltrúa, allra flokka í Reykjavík. Ég hef ekki hugmyndu hverju sitja í hreppsnefndinni í Reykjavík. Og ég veit nú alla hverju sitja í hreppsnefndinni í Garðabæ. En eitthvað að gömlu vinir sem áður sátu þér við hlið á Alþingi, þeir bara mæti þér á götu og þeir hunsi þig? Já, þeir gera það. Það er bara þannig. Já. Sumir nú vísu svo kurteisir að þeir bjóða mér í kaffi, en ég hef aldrei fengið kaffið. En hérna, svona í lokinu Vilhjálmur, það er gaman að spjalla við þig. Það er eitthvað nýtt.
Hvernig metur þú framtíð þessara tveggja flokka sem við höfum að ræða og þá einkum Sjálfstæðisflokksins? Hvað Þessi flokkar verða nú einhvern veginn að sko bara, þetta eins og í markaðsfræði. Sko, hvað sérstakt við flokkin? Út á hvað á hann að selja sig? Hvert brandið? Hverjir eru eiginleikarnir? Af hverju ætti ég að kaupa farseðil með flugleiðum frá Ameríku til Evrópu? Af hverju ætti ég að fara á bekk með Sjálfstæðisflokknum eða Framsóknarflokknum? Flokkurinn búinn að týna rótum sínum. Hann dálítið búið að, ekki kannski rótum heldur, hann svona búinn að týna sinni sérstöðu sem hann á að hafa og þeim gildum. Sko, í stjórnarskránu tryggt atvinnufrelsi, en með lögum í stjórn fiskveiða það tekið af. Smá kapitalistar í þessu landi, þeir hafa verið miklir stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins. Smá kapitalistar, hverjir eru það? Það trillukallar, leigubílstjórar, sendibílstjórar og iðnaðarmenn og hvort heldur meistarar, sveinar eða lærlingar og slíkir. Og svo þetta alveg upp úr og það eru flestir formenn Sjálfstæðisflokksins hafa nú haft eina og sömu menntunina og en þannig að flokkurinn verður ekkert inn í fjandanum að ef hann ætlar að lifa, það ekkert segir það að flokkur verði eilífur. Sko, ég hélt nú að þessi ljóðlín eða ljóðið hans Stein Steinar kommunistaflokk Íslands in memoriam á leiði hans blaktir bensíntunna frá British Petroleum Company væri nú kannski eiginlega út í bláin en nú hefur arftæki þessa flokks, það verður ekkert það vilst að vinstri grænir eru arftæki kommunistaflokksins, sósíaldaflokksins, alþýðubandalagsins. Þetta alltaf það sama. Nú á þessi flokkur engan þingmann af einhverjum ástæðum og það of einfalt að kenna Katrínu það getur vel verið að Katrín hafi ekki sett mark sitt á svona sett kennimark flokksins á eða haldið því til haga og til dæmis sko, ég held ekki nokkur maður haldið því fram að það sé lítil félagslega aðstoð á Íslandi og hér hefur verið byggð upp mjög sterk félagsleg umgjörð og til dæmis eins og Sjálfstæðisflokkurinn að hinn félagslega umgjörð sem að Geir Hallgrímsson byggir upp í Reykjavík með félagsmálastofnun borgarinnar, þar sem að félagsmál eru bara tekin föstum tökum en ekki að hendistefnu. Þetta í Sjálfstæðisflokkurinn sem að kemur að þessu. Ég veit ekki hvort að til dæmis Vinstri grænir hafi einhvern veginn glemt að merkja sér þetta en einhvern veginn í fjandanum hverfa þeir. Rétt í blálokkin, Vilhjálmur, þetta eiginlega bara já og nei spurning. Ef Guðrún Hafsteins frústreruð vegna ástandsins í eigin flokki, á hún að hringi í Bjarna og segja að þetta þér að kenna eða á hún að hringi einhvern annan? Það hún á ekki að hringi nokkurn mann og segja að viðkomandi sé honum að kenna. En Bjarni ber mikla ábyrgð. Hann á vaktinni. Vissulega ber Bjarni mikla ábyrgð. Hann búinn að vera formaður Sjálfstæðisflokksins næst lengst, ef ég mann rétt, lengst í seinni tíð. Ábyrgð hans nokkur, það bara skiptir engu máli. Sko, það þarf að horfa fram á við en ekki baksinn í speilin og það að vera að kenna einhverjum öðrum
skiptir ekki máli en það getur vel verið að ég sé í einhverjum baksýn í spegli en það er vegna þess að ég tel bara að það sé ekki neitt pláss fyrir mig og það vill lengi tala við mig og öllum mann skota saman um mig og þess vegna sko held ég mig og mér verður þó ekki kennt Nei. En mín prívatskoðan er svo að sagan í framtíðinni muni dæma Bjarna harðar heldur en núna í samtímanum og ekki öll kurl komin til grafar þar að mínum mati. En Vilhjálmur, kæra þakkir fyrir komuna, það er búið að vera fróðlegt skemmtilegt að spjalla við og þetta er ekki búið hjá okkur, það er meira efni hér handan við hornið, ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að grípa tækifærið og tala kristni og íslam á Íslandi og ástæðan er svo að það var svona málþing hérna daginn og ég fengið hérna fólk sem að stóða því. Hingað er komin Séra Matthildur Bjarnadóttir sem er prestur í Vítanískirkju og Múhameð Emin Kísikæja sem er doktorsnemi í félagsfræði við Háskólann á Íslandi, er Dani með kurdíska rætur og múslimi. Já, ég gleymdi að spyrja þig hérna áður og Sigurvin Lárus Jónsson sem er líka prestur í Vítanískirkju. Verið öll velkomin. Takk fyrir að bjóður. Ég veit ekki, maður getur ætlað að þetta væri svona ljúft umræðefni en það er eitthvað svona skjálfti í kringum þetta. Þetta er svona átök á Vesturlöndum í kringum þessa sambúð, þessara trúarbragða. Já, tilefni að því að við héldum þessa ráðstefnu sem að fjallar Íslam og kristni á Íslandi og var með yfirskriftina sambúð, samskipti og sameiginleg framtíð. Er svo að ég kynntist þegar ég var í Danmörku í námi manni sem heitir Stín Skóskó og hann er fyrrverandi prestur, var tæp 30 ár prestur á svæði í Árósum sem að er í Brabrand og heitir Gellerup og Múhameð getur kannski sagt á eftir og ykkur aðeins meira frá því hverfi en það er skemmst frá því að segja að það hverfi hefur verið milli tannana á Dönum árabil. Og Lars Løkke sagði sem frægt var í sjónvarpi, notaði ósmekklegt lýsingarorð, kallaði þetta gettó. Og þar hefur jafnframt verið moska sem að hefur staðið mikill styrum í dönsku stjórnmálum. Og Stín er þarna sóknarprestur árabil og upplifir eiginlega þá breytingu sem að verður á þessu svæði þegar að þetta svæði breytist úr svæði þar sem að er fyrst og fremst iðnaðarmenn og verkamenn Danir yfir í það að vera meiri hluta útlendingar sem búa þarna. Mikið til Palestínu, Arabar og Sómalir og fleiri. Og í dag það gæti verið saga Fellakörfisins en ekki alveg sambærilega, það er ekki alveg samskonar fólk en það er gamalt verkamannahverfi sem er núna orðið stóru leyti innflytjendur sem búa þar. Akkurat og umræðan að einhverju leyti svipar til í Danmörku þó að sjálfsögðu ekki með sama hætti. Og í dag búa 80% þeirra sem búa þarna í Gelleruparken eru ekki Danir. Og Stín er bara góður maður og góður prestur og hann notaði sinn starfsferil sem prestur í það að opna á samtal við múslima sem að flytja til Danmörkur, rak árabil fræðslusetur Íslam og kristni og hefur skrifað marga bækur. Síðan eins og góða menn að þá fékk hann bara stöðuhækkun og varð biskup og lauk svo sínum starfsferli í doktorsnámi í Árósum og skrifaði þá guðfræði, þar að segja nánar tiltekið dómslagshugmyndir í Íslam og kristni. Og núna komin á eftirlaun og var svo gjafmildur að koma og gefa tíma sínum
Og það sem vakti fyrir okkur Matthildi og í Vítalinskirkju var þetta að sko bara fá reynslu utan úr Evrópu það hvernig að kirkjan getur gert gagn í þeim aðstæðum sem við erum í núna, að á mjög skömmum tíma hefur samfélagsgerðin okkar breyst. Við erum að nálgast 20% þeirra sem að hér búa sem að eru ekki fæddir á Íslandi. Og við þurfum sem kirkja að takast á við það af eins mikilli fegurð og hægt er. Og þessna buðu honum hingað og þessi erindi að þau eru sýnilega á YouTube og Facebook og mikil reynsla sem að hann miðlar. En síðan höfum við í kirkjunni unnið árabil með vinum okkar í Horizon frá 2014 þegar ég var prestur í Neskirkju að þá höfum við Múhameð og þau sem að eru í þessum félagskap Horizon unnið saman og unnið mörg verkefni saman. Já. Sko, segðu okkur kannski aðeins frá Horizon og hvað Horizon er. Já, sko. Nú er ég orðinn þáttastjórnandi. Já, ég er bara að byrja að afsakna, ég tala svona 5 tungumáli, þetta er fyrsta skipti, ég tala íslensku fyrir framan svona sjónvarp, svo það, það er nú bara döðu hlutir, sko, þú ert eiginlega bara að segja nýra. Já, ef ég er með svona erfitt orð sem ég get ekki útskrift á íslensku, haldi ég bara áfram á íslensku. Það er hinga fólk sem að tala sko mjög brotna íslensku og við teljum það að vera bara hluti að við halda út í umræðu, að við heyrum líka íslensku tala með öðrum heldur en norrlenskum hreim. Já. En jú, ég og nokkra vinnum mínum, við stofnast Horizon í 2013 og þetta er félag, svona NGO-félag sem að vinna með svona dialog milli trúa og menning, að það er svo mikilvægt sérstaklega í dag að við getum setja saman og tala saman. Við þurfum ekki að vera sammála, en það er svona gott að hafa svona innblikk í öðrur menningar, hvernig fólk er að lífa og hvernig fólk er að vera í samfélagi. Svo við stofnum það í 2013 og svo erum við búin að vinna með svona fleira verkefni, sérstaklega með Sigurvin, árlega erum við búin að vinna saman og svo erum við búin að skrifa nokkrar rannisverkefni Scandinavian Identity og já, við byrjuðum með að vera 3-4 sjálfboðaliðar í Horizon. Núna erum við með svona rúmlega 15-20 sem er að vinna með okkar þegar í sjálfboðaliðar verkefni. Og svo erum við að vinna svona mikið með svona mentoring programs að hjálpa unga fólk sem er ekki íslendingar í inngilding, að þeir eru að læra hvernig það er að vera í samfélagi og hvað mikilvægt það er að hafa menntun í Íslandi. Svo við erum búin að vinna svona mikið með inngilding og þá fyrst og fremst með krökkum sem að koma frá íslenskum heimilum eða? Já, jú. Eða hvað sem er í? Nei, það er svona fleiri sem kemur frá svona Tyrklandi og svona arabísku löndu. Svo Horizon er búin að vinna sem ráðgjafa fyrir Reykjavíkurborg líka og við erum búin að vinna með Lögreglan líka. Svo við erum svolítið fá, en við erum prófa að gera það sem er best, að það er að vinna saman með öðru fólk sem til dæmis milli kristin trúa og muslima og svona. Þau trúa á samtalinu. Já, og það heitir bara interreligious dialogue. Að vinna, já. Hvað er búin að vera hérna lengi á Íslandi? Ég kem í 2013, það var september 2013, það var búin að vera 11-12 ár. Já. En ég er faktisk í Danmörku. Já, og þar er umræðan Íslam, sambúð Íslam við Danmörku búið að vera heitt pólitísk kartafla, líklega bara frá því þú manst eftir þér. Já, í Danmörku. Já, en ég er svolítið vanir. Ég fá svona vikulega fá ég svona skilabóð frá fólk sem er að til dæmis ég fekk svona, en það er ekki bara, það er líka, það hatursorðræði bara í öll skandinavísku lönd. Það er líka í Íslandi líka, ég fekk svona eina skilabóð frá einhverjum sem sagði að hann vil reynsa mig. Bara reynsa mig, að bara reynsa og ég sko, þetta er bara,
það kemur svona skilabóð svona mjög oft og ég var að sína þetta skilabóðin til vininu mín og hún sagði þetta, akkur að það ekki ringa lögreglan og ég sagði, akkur skal ég gera það, þetta bara eitthvað sem svo það og ég sagði líka að við vorum í bylgjan, ég sagði að ég trúi ekki hatur ég held að hatur þegar menn þekkir ekki fólk, þú ræð í það sem þú þekkir ekki. Þú trúir ekki að illskuli með illu útreka? Nei, ég held að það eitthvað sem þú það kemur kannski eitthvað sem búin að upplifa eitthvað sem já, eða já fearing the unknown to be more clear. Já. Og óttast óþekkta og þar nefndi besta leiðin samtalið til að eyða því að fordómar nærast í myrkrinu. Já. Og málið að við Íslendingar, ég held nefnilega, ég hef svo miklu að trúa á okkur. Við höfum sýnt á og sannað að við erum nefnilega góð í því að takast á í hluti, ræða þá og finna einhverja niðurstöðu. Og ef við skoðum bara sögun okkar, bara kvennafrídagurinn, 74, að hvað við höfum náð ofboðslegum árangri í þessum átökum sem fylgja því að fara inn í leyfa feminismanum að blómstra. Og ef við tökum fyrir bara réttindabaráttu samkynhneigða, hvernig við höfum sem þjóðfélag í alvörni rætt saman, tekist á líka, við höfum ekki verið hrætt við að takast á og við höfum gert það opinberlega og við höfum verið hugrökk. Mér finnst við vera hugrökk þjóð í að takast á því svona. Það var að segja að nú sé komið að því að við séum hugrökk varðandi stöðu innflytjenda á Íslandi. Það nákvæmlega það sem ég er að segja og í gær var transdagur, sýnileikadagur trans og það eitthvað sem við erum svolítið komin inn í, bara heyrðu, hér fólk sem hefur verið á jaðrinum og líður ekki vel, við getum ekki bara látið að vera þannig. En það sem ég upplifi í þessu sem við erum að tala um núna, fjölmenning og samskipt og sérstaklega gagnvart múslimum, ég upplifi svona þögn og ofboðslega lítinn vilja til þess að tala, ofboðslega lítinn vilja til þess að finna út úr þessu og lítinn vilja til að fara inn í þetta sem við kunnum svo vel, að tala saman, takast á, finna út úr hlutunum og ég svo hrædd við það hvað gerist ef við gerum það ekki. Af því að við erum að tala, þið eru prestar. Jú. Og kirkjan var ekki dugleg á kvennafrídaginn og kirkjan var ekki dugleg í upphafi frelsisbaráttu samkynhneigðra. Það voru ofboðsleg átök innan kirkjunar í sambandi við hjónabandssamkynhneigðra. Þau voru bara að rifna bara. Já, og það var vegna þess að fólk var að takast á. Það var svo sannarlega verið að ræða þessa hluti og þannig að og þjóðin var ekkert endalega vitna því samtali en það voru mikil átök, fólk var mjög heiðarlegt og framfættist svo niðurstaða að auðvitað stendur kirkjan með samkynhneigðum og auðvitað blessar kirkjan og gefur saman samkynhneigt fólk. Það eru upplifun sem að margir hafa innan kirkjunar að þessi átök sem hafi verið hafi hvað ég var að segja, endað á blessunaríkan hátt. Þess að ég sé alltaf þessu biblíumála. Við kunum vel að meta það, Gunnar. Alltaf bara áfram. En hins vegar vitum við að margir sem að tóku þátt í baráttunni fyrir samkynhneigða að þar eru bara djúp sár út af vonbrigðum með kirkjuna og þá anduð sem að fólk upplifði þaðan. Já, það kostar að takast á og það er ekki einfalt og það að taka þá afstöðu, heyrðu, ég ætla ekki að þegja og ég ætla ekki að beita ofbeldi, ég ætla að standa í þeirri kristnu hefð sem er bara svona non-violence hugrekki, það kostar. Já. En það er þess virði og þegar maður er, og nú tala ég náttúrulega bara, ég er bara prestur og kristin manneskja, ég vil meina að þrátt fyrir áhættuna þá sé það þess virði að vera tilbúin að taka slaginn, vera tilbúin að fara inn í átökin og þá meina ég laus við allt ofbeldi. Ég hef enga trú á hatri, ég hef enga trú á ofbeldi. Ekki auga fyrir auga og tönn fyrir tönn. Nei, og sigra þú illt með góðu. Það er það sem að kristnin kennir okkur og það er það sem við erum að gera. Já. Við ætlum ekki, og ég mitt hugsaði það bara í morgun að því að innst inni þá var svona lítið rödd bara nennir að fara í þetta samtal á samstöðinni. Það er allt í einu meðbyr með kirkjunni. Já. Ég get farið að hafa það rólegt og maður þarf ekki að vera í átökum en
en það ekki, við getum ekki samþykta að fólki sé ítt út á jaðarinn, að það sé þakka niður og það fá ekki að vera að tilheyra. Getum ekki samþykta. Ég var mjög ánægður að þú nefndir kvennabaráttuna og baráttusamkynið þeirra. Af því að Sigurvin veit það, því að ég fekk hann til þess að hlusta á viðtölu sem ég tók við öll biskupssöfnin, að þá spurði ég þau öll út í þetta. Hvort að staða innflytjenda væri raunverulega stóra mannréttindabaráttan sem við stöðum frammi fyrir. Af því að mann fannst sumir vilja vísa í söguna sem hefðu að gera, af því að mann finnst þetta svo hrópandi og það er svo margir í íslensku samfélagi sem upplifa sig ekki velkomin, ekki jafngilda öðru fólki og sem hrópandi að allavega eins og ég upplifi Kristína að það verður við höfum enga aðra stöðu sem kristið fólk heldur að standa með þeim sem eru útrópaðir. Og það er akkurat þess vegna sem við blésum til þessa málþings og það er þess vegna sem við erum hér. Okkur hættir svolítið til sem þjóð þegar við erum að tala trúarbrögð að það alltaf allt undir Ég man eftir því þegar ég byrjaði í guðfræði á sínu tíma þá var ég spurður hvað með krossferðirnar eins og ég beri persónulega ábyrgð á því sem gerðist á 11. og 12. öld Aðferðafræðin sem þú ert að lýsa, Matthildur, sem að við sem þjóð höfum notað er þetta. Við byrjum á því að setja málefni á dagskrá, það var kvennafrídagurinn og stofnun samtakana 78, svo við vísum í þessa sögu. Við setjum það á dagskrá og við erum tilbúin til þess að ræða. Síðan förum við í það að fræða, auka sýnileika og kalla til samtals. Og það er nákvæmlega það sem að við verðum að gera núna þegar að svona stór hluti þeirra sem búa hér koma erlendis frá. Við þurfum að setja mála á dagskrá. Og upplifu sig ekki velkomin. Og upplifu sig ekki velkomin, já. Staðreynd, eins og Múhameð var að afsaka íslenskuna sína. Já, og engin ástæða til. Þú bara byggt á reynslu að hann þurfi að gera það. Já, þú talar frábæra íslensku Múhameð og ættir ekki að biðja afsökunar á reynslu. Já, ég bið stundum afsökunar á dönskuninni þegar við erum að tala saman á dönsku, En ég leik 2 skjöldum, ég kenni stundum út í Þýskalandi og fæ að gera það núna í sumar og þar stjórnarskrárvarinn réttur nemenda í skólakerfinu að læra eigin trúarhefð. Það er að segja, ef þú ert mótmælandi þá færð þú nám frá 1. til 10. bekkjar í grunnskóla mótmælandatrú og það er skyldunám til stúdentsprófs. Ef þú ert kaþólskur þá gerist það sama. Ef þú ert múslimi í þýsku samfélagi þá átt þú sama rétt og það eru háskólamenntaðir kennarar í Íslam sem eru í samstarfi við ákveðin samtalsvettvang múslima í Þýskalandi sem að veita þér, þetta er í samtali og samstarfi við kirkjurnar og trúfélögin. Og það er bara, þar sem ég er að kenna í Nordrhein-Westfalen, þar segja reglugerði það, ef það eru 12 nemendur í einum skóla sem tilheyra trúarbrögðum, þá eiga þeir rétt að því að sé ráðinn kennari sem er sérfræðingi þeirra trúarhefð og þeir fái uppfræðslu hana. Og ástæðan fyrir þessu er tvíþætt. Annars vegar snýst þetta það sem við köllum lífsleikni hér á Íslandi. Það er að segja, ef þú styrkir fólk í þeirra trúarmenningu, trúarafstöðu, þá ert að styrkja fólk. Svo einfalt er það. En hins vegar, til þess að geta átt samtal við aðrar menningarhefðir, aðra trú, þá þarf maður að standa föstum fótum hvar maður er sjálfur. Og ég vil meina að það gangi lengra en svo að spyrja persónulegu trúarafstöðu. Við erum svo feimin Íslendinga að vera að spyrja, ertu trúaður, ertu trúuð? Það snýst það að við sem íslensk samfélag höfum ákveðin gildi og ákveðin viðmið sem við teljum vera sjálfsögð, en mörg þeirra koma úr okkar lútersk evangelísku hefð. Þegar við hefum samtal við múslima í okkar samfélagi að þá er bara liðin svo tíð að við getum vísað í eitthvað hlutleysi, eitthvað mynd hlutleysi, enda þú kemur ekki að borðinu í samtal og segir þú ert múslimi en ég er hlutlaus. Samtal sem á sér stað á vettvangi kirkjunar eins og við Múhameð höfum iðkað núna í meira en áratug. Það er nákvæmlega þannig samtal að segja ég er lútersk kristinn, þú ert múslimi, það er margt sem er ólíkt milli trúarbragðana og þess vegna er svo dýrmætt að hafa prest eins og Matthildi sem er trúarbragðafræðingur. Við þurfum trúarbragðafræði í samfélagið okkar, við þurfum meiri þekkingu og trúarbragðafræði. En ég er kristinn, þú ert múslimi, hvað er við sameiginlegt, hvað er ólíkt, hvar getum við fundið snertifleti? Og það er það sem við höfum verið að vinna með. Nú er hátíð, ekki satt, bara óska múslimum á Íslandi Eid Mubarak. Það er stórhátíð í Íslam.
og við unnum meðal annars saman á þessari föstu. Ramadan fastan í Íslam og við erum að fasta inn í kirkjunni og fasta bæði í... Það nú að fáir að fasta. Já sko, ég ekki viss. Fasta þýðir, að neita sér matartegundur eða mat eins og múslimar gera. En sko, inntak föstunar, bæði í Íslam og kristni þetta, að ég gangi inn í sjálfum mig og ég spurði, hvernig get ég verið betri manneskja? Hvernig get ég verið betri kristin manneskja? Hvernig getur þú verið betri múslimi? Og Félag Horizon bauð okkur nokkrum Íslendingum í iftarmáltíð sem að sko þegar við brjótum föstu. Segð okkur aðeins frá þessu. Já, þetta þarna, við vorum með veitinga, það sem heitir Dialogue Ramadan-dina, þetta annar ár sem við gerum það og við vorum bjóða Sigurvin til að halda tölu og þetta þarna að kennast við og borða saman, sitja saman, borða saman og som Sigurvin var að segja, við skulum vinna í þessa mál sem manneskja og ekki bara, við getum ekki vera 100% sammála en við erum bara allir mannskja, það alltaf mannskja först og við erum alltaf svona leggja fókus í það þegar við erum með veitingar eða svona eitthvað verkefni með kirkjan eða með andra trúar að það alltaf mannskjan först og samtal bara svo mikilvægt í dialog að við getum sitja saman að tala saman og bæði ég og Sigrún við trúum í sama Guð við trúum í Jesus og Moses og Solomon þetta sama hvað heitir það syndabúð sem við trúum í og við þurfum ekki að vera sammála í allt en ég held að það svo fallegt að ég geta læra kristna trú og hann geta læra okkar trú og við getum setja saman og borða sama mat svo svo var Neskirkja líka með verkefni sem heitir Play Together and Pray Together svo við vorum unga fólk með íslamsk bakgrunn sem var bjóðast til kirkjunni og við vorum að leika saman og við vorum með brennamót líka í 2016 þetta var svona keppni brennamótkeppni milli og við erum sem marga svona mikið fjölmenning á sama stað sem var að hafa svona skemmtilega tíma saman og ég vil segja líka það svona mikið misskilning trúa í dag ekki bara íslamstrúa, líka kristentrúa og það svolítið tabú þegar við erum til dæmis gera eitthvað veiting að bjóða fólk að koma og þegar við erum segja þetta interreligious dialogue það fáir sem vil taka þátt trúa ekki svona trend í dag það svona svolítið tabú Það nú verið að tala að það sé kannski að breytast. Vonandi. Það sé auðveldar að tala trú í dag heldur en var kannski bara fyrir 10 árum eða í upphafi aldarinnar. Já. Við þekkjum það og þegar vantrú var með mestu lætina það var svona önnur stemming, það var verið að... En hérna, Móni, að því að þú ert frá Danmörku, að maður langar með að spyrja samanburðin á því að vera múslimi í Danmörku og hér. Er eitthvað munur eða? Í hvað tengsl? Í tengsl bara... Ég hef ekki upplifað það, þú hefur upplifað það. Já, sko það alltaf, það alltaf svona, ég vil ekki hvernig ég geti svarað þetta á íslensku, kannski það gott að svara á englsku. Eða dönsku. Eða dönsku. Við kennum gera það líka. Ég vil frekar kjósa enskuna. Já, ég ætla þú gerir bara að halda áfram að tala íslensku. I would say that the hate that I've approached, both personal hate but also hate that goes in the public, is often like I said before, is often due to lack of knowledge. So those that are promoting hate, it's either politically influenced or those that are influenced are people who just don't know or have never interacted with people of other ethnic background. So I've also gotten personal threats, and they all get resolved after 1 hour of conversation. I've had people threatening me personally, even here in Iceland. Once I sat in
in a fuel station in Breitholt. I was working on my project. There was a guy who came to me and said that, you are Muslim. Do you know that if you walk on the streets in Reykjavik, there's a chance for you to get killed? And I was like, okay, can you please describe what you are actually trying to say and so on? And he was like, yeah, we don't welcome your kind here and so on and so on. We had 3 hour conversation and it ended up with lots of hugs. And I, so he was a very harsh and cold person in front of me, but I knew there was something behind, and there's always something behind. Always something behind. It is a misunderstanding very often, whether you have been socialized through this misunderstanding in your family or you have experienced an uncertain situation that make you generalize, which we call in sociology, we call the fallacy. So we ended up hugging, and he said, whatever happens to you, you can just contact me and so on. So I've never seen, unless it's political discrimination is something different. It's people who are using these aspects to gain power politically. They are very hard to change. But people who are influenced by these movements, these hate movements, it takes just one conversation and they open up. The best people, really, the kindest people that I've met, have been people who used to have some hate. But it just basically just out of fear. Þú hefur mikla trú á svona hinu einkanlega að þegar þú hittir manneskjuna þá eru við öll manneskjur. En það svona kerfisbundið andúð gagnvart útlendingum og sérstaklega körlum frá Mið-Austurlöndum. Ég býst við að við varum ég man eftir því einhvern veginn þegar ég var í París þá var ég að horfa á mann frá Mið-Austurlöndum sem var svona með íþróttatösku við hliðina á sér og ég sá áhrifin sem það hafði á alla í lestinni. Þarna væri maður með íþróttatösku en af því að hann var frá Mið-Austurlöndum að þá geta verið með sprengju í töskunni og ég hugsaði rosalega er þessi andúð sterk af því að kannski var ég mislesa en mér fannst ég geta lesið það í bara líkamshreyfingu allra og hvar fólk settist og ég býst við að það sem að þú kemur bara inn í bakarí að þá verður þú varfið annars konar viðtökur heldur en ef ég mæti, en kannski ekki ég að því ég er svona notorious en allavega ef að Sigurður mætir. Nei, þetta eitthvað, ég hef búin að upplifa það líka þegar ég taka strætó með svona stóra taska og ég er alltaf með tölvunum mínar í töskunum og kannski svona cable sem that is sticking out of the bag en þetta bara lustnast þegar ég tala íslensku. Já, góðan daginn, má ég sitja hér bara einn góðan dag og þeir bara lusna sem sagt, það taka ekki lengur tíma til að lusna þessi mál það bara gegn samtals En byrju, þá get ég spurt ef að það málið, að við þurfum bara ekki samtal í samfélaginu, af hverju höfum við það ekki þá meira, því það augljóst að vandinn til staðar, eldurinn þarna, en af hverju erum við ekki þú varst að segja að kirkjan ætti að stíga fram til einmitt kannski til þess að opna fyrir samtal til þess að þetta fengi ekki að grassera í myrkrinu og við erum að reyna það. Já, og þú heyrir það líka að þegar að Horizon er að bjóða til máltíðarar samtals, það eru fáir sem þora að koma og það kannski svolítið það sem að við erum að viljum setja orð og erum að upplifa að fólk þorir ekki alveg inn í samtalið eða hugsa þetta kemur ekki við ég er ekki í miklum samskiptum við múslima eða hvað sem það ég þarf ekki að vera partur af þessu en það sem að ég óttast að mér finnst óttinn og vantraustið vera að aukast og þegar við auglýstum málþingið þetta voru 350 athugasemdir eða ekki? Jú, og allar undir nafni. Allar undir nafni, það var enginn hrættur við að setja nafn sitt við... Athugasemdir hvað? Við byggum til viðburð fyrir málþingið og það var ekkert í raun og veru stuðandi við efni þessa málþings. Við erum bara að tala vinátt og virðingu milli trúarbragða. En það skrifuðu 350 manns undir þennan viðburð undir nafni andúð í garð þess sem vorum að gera. Allskyns athugasemdir, allskyns bara þess, og mjög margar athugasemdir sem mætti flokka sem hatursorðræðu og það var enginn þarna hrættur við að skrifa það undir nafni, að koma fram undir nafni með þessa óðbóðslegu andúð og slíkt.
og það voru kannski 4-5 jákvæð. Þetta var sjokkrandi. Ég var ofboðslega hissa á sko magninu. En það sem maður las var ótti og vantraust. Og það sem við vitum, sko, félagsauður verður til í samfélagi það sem er ákveðu grundvallartraust. Það sem að þú mætir náunga þínum og þú út á götu og þú hugsar, heyrðu, hérna þessum, hann er ekki að fara að kýla mig. Við erum bara að fara að segja góðan daginn og ganga framhjá vegna þess að við treystum því að það sé ákveðu grundvallartraust í samfélaginu. Mjög mikilvægt í samfélaginu. Mjög mikilvægt. Ég reikna ekki með að þú ætla að svindla mér, ég ætla að við viðskipti og það er bara mjög mikilvægt að við höldum svona eðlilegu traust í samfélaginu. Að það sé ákveðin bara samfélagssáttmáli, ákveðin gildi sem við erum sammála og við treystum því að við séum sammála þau. Þetta verður bara til í gegnum samtal. Þetta verður bara til í gegnum tengsl. Þannig brjótum við niður óttan og byggjum traust. Og ég held að ástæðan fyrir vantraustinu og ástæðan fyrir óttanum er að það er ekki samtala milli þessar hópa og ég held að múslimar séu of einangraðir, séu of mikið á jaðrinum og er ekki nógu augljós partur af íslensku samfélagi og það eru ástæður fyrir það er vegna að það vantar ákveðin vilja til að kynnast og til að eiga vinátt. En ertu ekki að segja þá að lausnin á þessu er alltaf í bara hvað við segja, svona einkanlegum samskiptu fólks? Ekki endilega, ekki bara. En hitt kannski getur búið til umhverfi, ég meina það er mörg dæmi það að stjórnmálamenn geta kastað olíu á eldin eins og við orðið var við og ég býst við að ástæða fyrir það að þið fá svona mörg neikvæð viðbröð við þessu er að það búið að hita það upp í almenn umræðu, það búið að ópeja hatrið. Og ég er mér finnst ótrúlegt stundum að ég ætla ekki að fara að nefna nöfn en að lesa greinar frá stjórnmálafólki í blöðum og viðtölum það sem fólk leifir sér að segja án þess að bakka það upp án þess að hafa neitt fyrir sér og það er augljóst pólitískt agenda og það sem ég langar, ég hef hugsað það er nú bara eitt af markmiðunum mínum í þessu viðtali ég mun aldrei kvitta upp á það að kirkjan verið dregin með í eitthvað svona og við þekkjum það gegnum söguna þegar er pólitískt agenda og það er verið að úthýsa ákveðnum hópum sérstaklega hópum sem ekki til eru kristni að þá er reynt að fá kirkjuna með sér og ég hef verið stolt af því að Íslenska þjóðkirkjan hefur hingað til ekki farið á þennan vagn. Bara kirkjan hefur ekki gert það og það er, ég vil trúa því að það sé vegna þess að við erum að gera okkar allra best að fylgja Jesú og Jesús hefði aldrei tekið þátt í hatursorðræðu og það sem hann gerði endalaust var að draga inn fólki sem búið að vera út á jaðarinn og það er það sem við verðum að gera. Þannig að allan það er ég held að prestar kirkjunar upp til hópa ætla ekki að fara inn í þessa stemningu sem mér finnst að veri sér kynda undir. Og það er allstaðar á Norðurlöndunum áhugi fyrir því af þeim öflum, pólitísku öflum sem að vilja draga útlendingaandúð inn í umræðuna að fá þjóðkirkjuna með sér í lið. Og ég hef séð það að þjóðkirkjurnar á Norðurlöndunum hafa einmitt sagt nei, við ætlum ekki að láta draga okkur á þann vagn. Og Stín er rödd úr dönsku kirkjunni en það eru dæmi víðar Ég hef nú séð íslenska presta sem er reynd að starfa í Skandinavíu vera svolítið harðir á þessu vagni Ég get ekki tala fyrir hönd allra presta en þau viðbröð sem við höfum fengið og það samstarf sem við höfum átt innan kirkjunar Við erum talað svona kirkjuna sem samfélag hún er ekki að taka þessa stefnu En aðeins varðandi þessa neikvæðu og ekki yfirstjórn kirkjunar eða prestar heldur Aðeins þessu neikvæðu viðbröð Ef að ástæðum hefði verið sambúð kristni og buddisma þið hefði ekki fengið neitt það er engin hvort líklegast ekki veit ekki hvort að gyðingdómur Íslam er vandamálið það liggur óttinn afstaða fólks til Íslam það er eitrið í samfélaginu mögulega það er þannig Já, þegar ég var að lesa umræði undir í Facebook, ég var ekki sjokkið. Þetta er sem sagt eitthvað sem ég var að sína það til kona mín og við vorum bara bæði að grína það. En það er bara rétt að ef það var búddísta og kristna, það vildi umræða við eitthvað öðruvísi en það sem við erum búin að sjá síðustu vikur, hvernig það var en sem ég vildi segja þess vegna
við vorum hérna í Bylgjan og ég sagði hérna, ég bara bjóð þessi fólk yfir harðfiskur og kaffi, við kunum bara tala saman og ég að hlusta svona mikið í Útvarp Saga þegar ég segi það vinur mér alltaf svona leiða þegar ég segi það, ég að hlusta svona mjög oft í Útvarp Saga bara til að hlusta hverju fólk með þessi hugmynd, og það sem sagt oft eldra fólk sem búið út í landi sem ekki búin að hittast við múslimar. Ég búin að upplifa fólk segja já, þú fyrsti múslimar sem ég búin að hitta sem svo góður, og svo spurði ég, ertu búin að hittast aðra múslimar en mig? Nei, nei, þú fyrsta, og svo En Móhamed, akkur þetta svona? Segjum að ráðstefnan væri kristni og búddisma. Þá myndi fólk segja, já, búddismi, það svona mannrækt og það hérna svona gildi svona alheims sálina og það fólk í líka í alls konar svona gæla við búddisma og þau hefur haft svona töluvert áhrif svona út í. En Íslam, það ekki manngæska og það bara mannhatur og ilska og það verið að opna allt þið vonda inn í okkar samfélag. Hvað þetta svona? Núna fer ég á yngsku líka, dönsku. I think it has something to do with the recent event. I mean, we are living in a geopolitical world. So, there's a sociologist named Ulrich Beck, and he calls the globalized world as a risk society. So whatever happens in another society, it affects us here in the North. So the Middle East have historically, recently, undergone a drastic change, a constant changes politically. Turkey went from Ottoman society to a secularist society, and now changing to a authoritarian society. So these changes create what we call anomie in sociology. An anomie is the lack of identity among a civilization or a population, which can take decades to recover. So the recent political issues that are happening and currently have happened and currently happening in the Middle East create fear in the other societies. But people forget about history. People forget that Muslims, Christians, and Jews have been living side by side for many, many decades in the Middle East. People forgetting about the science, the poetries, philosophy, sociology that comes from these areas. I mean, the Iraq, Syria, Damascus. These used to be the capital city of science, the capital city of philosophy. A lot of algebra and a lot of contemporary science that we have today comes from these areas. So I put a lot of emphasis on lack of knowledge. Lack of knowledge, whether it is lack of knowledge of a person or historical lack of knowledge, is what creates fear. But when people sit down and allow themselves to learn about the other person, not only as a person, but also in its history and in its value. I mean, Jesus is Jesus in our religion and in the Christian religion, and we see Jesus at the same way that the Christians are seeing Jesus, as in next love and pulling people to goodness, living for other people. Jesus sacrificed his life for other people. When people read about Islam or Christianity, or go back in history, they will actually realize that, wow, I've really been putting into this bubble of lack of knowledge or misinformation. So I strongly believe, and it's my strongest assumption, that the recent situation in the Middle East, and we are talking about 40, 50 years, have created this fear in the rest of the world, especially in the West. And as I said, I've been able to redirect, or I've been able to create love among, dialogue among people who are fearing me just by talking to them. But it's very difficult to change politicians because they have another agenda. Their agenda is just to use this fear for the sake of their own power gain. And it especially happens during elections. That's when we see these drastic, sudden agendas that are pulled on
Já, þegar það gerist, þegar verður hiti í umræðan á Íslandi innflytjendur og að það gengi ekki svona menningarblöndun eins og kom fram í síðustu kosningum, það var verið að tala það. Alltaf einhverju sem hafa hagsmuna þeirri umræðu. Umræðu. Upplifir þú að þín stað á Íslandi sé þá svona veikar? Er það vondir dagar fyrir þig að fara í bakarí þegar það er búið að vera? Þessu leika þegar það kostningar. Ég fíla það þegar ég fara í bakari eða úti að fólk að ég, til dæmis síðasta Ramadan, það var ég með svona markmið að smiling at every single person that I saw on the street að það var nokkra sem var bara ég var svona góðan daginn að það var og sína er óviss svo það gerast en þetta gefa mér svona meira svona motivation til að vinna með góðu vinna frá kirkjunni, Sigurvin og aðrar trúa líka. En Múhameð, er það alveg þannig að þú segir að þú hlustar út af sögu til þess að heyra hvað fólkið hvað býr að baki og þú hittir fólk sem að sendir það óvild bara þegar þú brosir. Þú lætur svolítið eins og að þú læri bara þessu, en þetta hefur áhrif. Þú veist, það ég held að við séum öll þannig byggð og ef það eru félagsverur að þegar við verðum fyrir svona árásum og óvild og fleira þá hefur þetta alltaf áhrif á okkur, sko. Alveg sama hvað við viljum vera brynjuð og slá þessu frá okkur, að þetta Já, og þess vegna verðum við sko, sem samfélag að horfast í augu við hvað við gerum og hvernig við tölum og taka ábyrgð á því. Mér langar aðeins að grípa hennar bolta af því að í þessu útvarpsviðtali sem þú nefndir áðan, Múhameð, þá varst þú beðin að svara fyrir það sem er að gerast í Íran. Og nú ert þú ekki persi og það er munur á milli þess íslam sem þú tilheyrir og sko sunni, sía, allt það sko. Ég sem Íslendingur, sem þjóðkirkjuprestur sjaldnast stundum, en sjaldnast látum bera ábyrgð á því sem að sko gert í nafni kristninnar allan heim. Þriðjungur mannkyns kristin. Kristindómurinn notaður í þágu þjóðernispopulisma. Kristindómurinn notaður í þágu andúðar, haturs og ofbeldi í garð hinsegin fólks. Kristindómurinn notaður til að réttlæta innrásir, þjóðarmorð og svo framvegis. Ég er ekki látin bera ábyrgð á því af því að fólk á Íslandi þekkir mig og það bara veit það að ég sé þjóðkirkju kristin. Þú færð að tala og fólk hlusta. Ég fæ að tala og fólk fær að hlusta. Sko fjórðungur mannkyns eru múslimar og það er eins með kristni og íslam að það er ansi margt gert í þágu sko pólitíkur, andúðar, haturs í heiminum. Þjóðverjar fara þá leið og sko þess vegna nefndi ég þessa kennslu mína hér áðan að sko Þjóðverjar fara þá leið að leggja áherslu á textalæsi í grunnskólum. Það er að segja, ef þú ert mótmælandi kristinn þá færð þú annars vegar trúarbragðafræðslu sem á að auka getu þína til að lesa fjölmenninguna í samfélaginu, en hins vegar ef þú færð upp fræðslu þína hefð þá er það þá texta og þann grundvöll sem að þú byggir á og hann er ólíkur milli mótmælenda og kaþólika, þar að segja hvaða textar í forgrunni og aldeilis í íslam sko ábyrgð okkar sem Íslendingar, sem þjóðkirkjuprestar, sem guðfræðingur og trúarbragðafræðingur er að tala inn í okkar samfélag og hér á Íslandi búa tæplega 20% þjóðarinnar fólk sem er ekki evangelísk lúterst íslensk kristið í Íslendingabók. Hvernig ætlum við að takast á við það? Og uppskriftin hlýtur að vera svo sem að þú varst að nefna hér áðan, Matthildur, þar að segja, við byrjum á því að setja það á dagskrá og eina leiðin til þess að gera það er að spurja þig, Múhameð, hvernig upplifir þú það eins og þú ert að gera hér, Gunnar Smári? Hvernig upplifir þú að vera á Íslandi? Hvað má betur fara? Og sko mörg af þeim verkefnum sem við Múhameð höfum unnið saman að þau hafa verið algjörlega óumdeild. Sko þið skipulögðu Ashúra máltíð í Neskirkju sem er tyrknesku siður þar sem er búin til búðingur Nóa og er svona leið til þess að fagna menningarfjölbreytni. Síðan komst þú inn í æskulýsfélagið okkar í Neskirkju og lékst með okkur í Brenná og við báðum saman og skilurðu. En það var þegar við báðum saman í guðþjónustu sem að ég upplifði í fyrsta sinn að fá andúð yfir mig sem að þú segist hafa upplifað oft og þessi daglegt brauð, en það er bara, ég bara segi það bara beint út, það er í fyrsta skipti sem ég hef upplifað að fá svona andúð yfir mig.
Og það náttúrulega bara má ekki vera þannig að það sem að sko stuðar okkur við þetta málþing að fá þessi viðbröð upp á yfirborðið, að það sé daglegt brauð í íslensku samfélagi og að þú og allir þeir sem að hinga flytja, sem að eru múslimar þurfi að sita undir því. Það má ekki vera svo framtíðarsýn sem við höfum fyrir íslensk samfélag. Það tengist þessari mannréttindabaráttu sem við vorum að tala um áðan, kvennabaráttunni og samkynhneigðum, að fólk fá að koma fram og vera það sem það en líka vera bara manneskjan, þannig að það ekki bara að við spyrjum Múhameð hvernig hann upplifir að vera kúrdískum rótum í íslensku samfélagi, heldur líka bara hvernig hann finnst vínabrauðið í bakarínu eða sjálfsagða hluti eða hann sáttu við strætó samgönguna. Já, algjörlega. Eða hvernig finnst þið með vegakerfið á Íslandi? Förum ekki þangað. Líka að fólk fái að vera þáttakendur í íslensku samfélagi að fullu. Með fullri sömu stöðu, ekki alltaf í hlutverki. En svo getur verið að við séum allt í hennu núna, sko, þegar kemur að fjölmenningunni, þá erum við okkur vantar eitthvað smá hæfni til að ræða þetta. Ég gæti trúa því að það sé vegna þess að við erum búin að vera síðastliðin 20 ár svo ofboðslega feimin við að ræða gildi líka. Og við erum búin svo feimin við að ræða trúarbrögð. Það nú svolítið misnotað orð þetta gildi, sko. Ég fæ alveg græna bólur þegar ég heyri talað um gildi. En við verðum samt. Við sem að senda vopn til Úkraínu til þess að verja gildi okkur. Ég bara ræði ekki við þetta. Nei, en við verðum samt að tala, en við verðum að tala um gildi. Við verðum að tala um það. Hvaða gildi eru fólk að tala um? Við þurfum til dæmis að ræða, við þurfum að ræða ofbeldi. Við þurfum að ræða afstöðu okkar til þess. Hvað er ofbeldi og hvað er það sem við, hvar liggur línan? Eins og til dæmis með það hvernig ræðum við á internetinu. Hver er okkar gildi með umræðu á internetinu? Hvenær er þetta orðnar árásir og ofbeldi? Við þurfum að geta rætt þessa hluti. Við þurfum að ræða traust. Hvernig byggjum við upp traust? Og gagnkvæman skilning og þetta eru gildi og jújú, það eru alls konar svona hugtök sem sjálfsmildi og gildi og eitthvað svona sem við erum bara alveg tryggingafélög þykja það gildi og svona sem eru bara kapítalísk fyrirtæki. Já, þau mættu hafa gildi og svolítið skýrari gildi. Ég held nefnilega að það fyrir allir að ræða betur gildi, ekki síst tryggingafélög. Þau sem hafa mest háttu gildi eru við fólk sem er ekki að flagga neinu sérstöku gildum. Nei, það getur verið og það væri tísku hérna fyrir einhverju síðan að allir átt að velja sér einhver svona hafa og slóganinu sín einhver gildi. Traustöryggi og festa og já, allt þetta, en sko við höfum ekki bara að kunna orð, við höfum að vita hvað þýð og hvernig við iðkum þau og við höfum nefnilega bara verið í slóganinu, við höfum bara fundið öryggi, traust og sett það á einhver plaggöt og við höfum ekki rætt og við höfum ekki lifað þau út og við höfum ekki sko eins og til dæmis bara við, það er bara búið að vera þessi tilraun, allan að síðastliðin 20 ár sko nú höfum við bara hérna svona hlutlust rými, trúabrögð og eitthvað svona fjölskyldugildi og eitthvað svona, þetta er eitthvað sem við gerum heima hjá okkur, við erum ekki að trufla hvort annað með þessu og það hefur orðið svolítið svona að mér finnst fátæklegt almannarými, frekar svona einhvern veginn sem átt að heita ógildislaðið en varð bara fátæklegt og ég held að við höfum mist niður getuna til þess að ræða þessa hluti og þekkingun okkar sjálfra. Já. Við tókum trúarbragðafræðslu, kristinfræðslu út úr skólum og fólk var meiri sér feimið heima við að segja, þar sem að trúarbröðin átt að eiga heima, fólk var feimið heima við að segja börnunum sínum biblíusögur. Nú erum við með ungt fólk sem að er ofboðslega leitandi, þannig að það veit ekkert hvaðan menningin þeirra kemur. Það veit ekki, það þekkir ekki kristna trú, hvað þá önnur trúarbrögð og við erum að sjá smá bylgju núna að ungt fólk er að koma í kirkju og það er allir ógeðslega hissa. Þetta er vegna þess að þau hungrar og þyrstir, þau hafa ekki fengið næringun, þau hafa ekki upplýsingarna, þau hafa ekki fengið fræðsluna. Við tókum þetta frá þeim, við ætlum að vera svo opaslega hlutlaus og flott og hrein og allt þetta, en við bara glutruðum þessu niður. Og þess vegna held ég líka að nú erum við okkur fyrst erfitt að fara inn í þessu umræðu. Ég held að við finnum að við erum svo fákunnandi. Við finnum að við höfum kannski bara ekki nógu góðan grunn til að tala saman. Við veitum ekki, Íslendingar vita allir hverju þið eru og hverju við trúum. Já, sko mér langar eins að nefna akademíuna sko, nú eru nýjastafi rektorskjör við Háskóla Íslands sko þegar ég er að læra guðfræði 2001-2006 þá eru tvöfalt fleiri kennarar við deildina heldur niður í dag það er búið að skera það mikið niður í guðfræði það er ekki starfandi trúarbragðafræðingur við Háskóla Íslands að kenna trúarbragðafræði og þetta eru bara
í Evrópu, í Danmörku, Þýskalandi, þess ég þekki til, þá eru þetta fögin sem er að standa vörðum og það er verið að auka í vegna þess að öll félagsvísindi, öll hugvísindi og öll samfélagsgerðin okkar byggir á því meðal annars að við höfum getuna til að tala menningarmunin innanfrá, ekki bara utanfrá, heldur innanfrá. Það er að segja hvað liggur að baki þeim hugmyndum sem við ræðum, hvað er Íslam, hver er munurinn á Íslam, hvað er kristindómurinn í grunninn, skilurðu, og til þess að geta átt þetta samtala þá verðum við að hafa þekkingu. Ef ég má taka undir þetta sem bara venjulegu leikmaður út í bæ, að ég hef áhuga á guðfræði og fleira vegna þess að öðru kosti þá hefði ég ekki aðgengi að því sem að maðurinn hefur verið að hugsa og skrifa stöðu sína í heiminum margar aldir áður en að Guð dó þarna þegar Nietzsche listaði yfir og þar leiðandi að maður hefur ekki einhverja innsýn inn í guðfræði og slíka hugmyndir og ratar ekki einhver leyti, þá er þetta bara blind, þá er þetta bara svartar miðaldir sem maður ratar ekki og það er alveg ótrúleg fórn fyrir nútíma mann að ætla að neita sér aðgengi að hugmyndum manna í frumkristninni og miðöldum bara stöðu sína í heiminum, ábyrgð okkar í samfélaginu og annað slíkt sem að meira og minna fór fram á þessum vettvangi sem er þá guðfræðin. Þannig að ég tel að vera bara lykilatriði að við ætlum að halda sönsum að við höfum einhverju að getu sem samfélagi í venjulegri umræðu okkar að milli hvernig samfélag okkar er að þróast, einhverja sýn inn í heim guðfræðinar. Og þú getur alveg gert það og trúa því að Guð sé dauður og allt saman. Þú verður að geta ratað þetta svæði. Já, ég sótti ráðstefnu í Wuppertal 2007, þar sem að voru verið að ræða ungt fólk í Wuppertal og þetta er iðnaðarbær í Þýskalandi, þar sem er mjög stór hópur Tyrkja sem að flutti þangað á 7. áratugnum til þess að vinna. Og þar voru bæði guðfræðingarnir, æskulísprestarnir og menn sem er að vinna frábær starfum sem þú ert að gera, ímama sem voru að vinna með ungum múslimum sem að sögðu allir það sama. Markmið okkar er samtal. Markmið okkar er það að ungir múslimar í Þýskalandi og ungir mótmælendur og kaþólikar í Þýskalandi að þeir þekki, virði, skilji og eigi vináttu sín á milli. Það sem að stendur í vegi fyrir því sögðu allir fræðimennirnir, prestarnir og ímamarnir er það að ungir þjóðverjar þekktu ekki sinn bakgrunn nógu vel. Múslimarnir voru með þá hreinu fyrir hvað stóðu og hvaðan þeir komu en unga kristnafólkið gerði það ekki og það stoppaði samtalið. Þetta er í landi þar sem að kristifræði er skildufag frá fyrsta til 10. Ertu þá að meina það að sá sem ekki þekkir sinn bakgrunn, hann gengur að því að það sem er hluti af hans trúarbræða bakgrunni, hann lítur á það sem almenngildi, sjálfsöggildi og er þar alveg eiginlega óhæfur í samtal við annan sem er öðruvísi. Það er nákvæmlega það sem ég er að segja og ég get nefnt dæmi úr annarri átt. Ég kenni grísku við Háskóla Íslands stundum sem stundakennari, fæ stundum að kenna það. Ég er að eyða helmingnum af tímanum í það að kenna íslenska setningafræði. Vegna þess að til þess að geta kennt annað tungumál, þá þarf þú að geta talað þitt eigið. Til þess að geta lært annað tungumál þarf þú að geta talað þitt eigið og það gengur miklu lengra heldur persónuleg trúarafstaða og það á nákvæmlega við menningu og trúarmun. Já, ég er alveg sammála. Þú varst að spyrja líka hvað örvis milli Ísland og Danmörku. Það sem ég er búin að upplifa í sjálfboðaliða verkefni mitt hérna í Íslandi og við vorum talað það líka þegar ég var að vinna í Ráðhúsinu í þessum verkefnastjóra að það er svo fá unga fólk hérna í Íslandi sem er að taka þátt í sjálfboðaliða verkefni. Að er að taka þátt umræðu menning og dialog og svona. Í Danmörku það er svo marga félag og fólk sem að vinna í sjálfboðaliða verkefni og við þurfum að kenna unga fólk í dag að taka hund mál, dialog og bara eða svona verkefni menntun og svona sjálfboðaliða. Taka þátt í að byggja upp samfélag. Að byggja samfélag, já, einmitt. Ekki spyrja hvað samfélagi getur gert fyrir þig heldur hvað þú getur gert fyrir samfélagið. Að við erum í þessi samfélagi, við þurfum ekki að bíða samfélagið til að gefa okkar brauð. Við þurfum að byggja þessi samfélagi upp saman og það erum við gera. Við erum með 30-40 unga fólk sem við erum að vinna með í Horizon og við erum nákvæmlega að byggja upp
að taka þátt í samfélagi sem sjálfboðaliði. Þegar við erum að vinna með Pangea stærðfræðikeppni sem ég var að tala bara áðan, svo erum við 10-15 unga fólk með öðru bakgrunum sem að hjálpa okkur. Og bæði við í Horizon og kirkjunni búin að vinna svo vel saman með unga fólk í kirkjunni og unga fólk í Horizon vinna saman í svona keppni og eitthvað annað verkefni sem við erum búin að vinna yfir og það að breyta svo mikið að unga fólk sem ég er búin að bjóða í sjálfboðaliða verkefni í 2017, 18, 19 akkurat núna í dag að vinna með sjálfboðaliða verkefni. Svo við þurfum við erum að vinna með dialog, við erum að vinna samtali að tala saman en það svo mikilvægt að kenna ungu fólk hérna í Íslandi að vera sjálfboðaliða. Ekki biðja fyrir samfélagi til að gefa, við þurfum að byggja upp íslenska samfélagi saman. Þetta held ég að ungt íslenskt fólk þurfa að halda að upplifa að það hafi hlutverk og tilgang. Já, og að fólk stækki með því að þjóna öðrum. Líklega. En eitt í því að þegar maður hlustar á okkur og maður heyrir það víða að það svona trú á því að fordómar byggist á vankunáttu og við þurfum að setja ljós inn í myrkrið. En það eru mikla breytingar í heiminum og stundum finnst manni að við séum að gangi gegnum einhverja stórkostlega breytingar og stundum veltum með fyrir sér að það sé hópur af fólki sem segir svona já, ég meina þið eru bara að tala fyrir svona almennum húmanisma og við höfum að bera virðingu hvort fyrir öðru og allir eigi að vera þessi raunverulega jafnir og við höfum að lyfta upp þeim sem eru veikir og styðja þá og allt svoleiðis. Basically kristni sem þú varst að Já. Og svona kannski stjórnmálaarfur eftir því sára einhver leiti þegar það var látið eins og allavega að samfélagin væri að stefna því að aukin jöfnur myndi vera blessun fyrir alla en við erum bara fleiri og fleiri segja í dag já, ég veit þetta allt saman, en mér langar bara ekki í það. Ég vil búa í heimi þar sem hinn sterki fær að nota afsitt. Því að til hvers ætti ég að vera með mín forréttindi og mitt afl sem ég hef hérna án þess að fá að nota það. Það er ég geti sagt bara eins og Trump, Guð gaf mér þetta afl og ég ætla að nota það. Annars væri ég að ekki að virða það sem að Guð gaf mér og ég ætla að kúa grænlendinga og taka það af þeim og ég ætla að henda út transfólki og ég vil ekki sjá þessa útlendinga og það sem hefur verið að eyðileggja samfélagið eins og ég veit nú í Musk er bara of mikil samhygð. Við höfum bara staðið þeirri trú að við ættum að byggja upp samfélagið á samhygð. Það hefur gert við okkur veik. Já. Og þetta er bara sjónarmið sem eru bara blákalt. Öflin sem eru að reka áfram óttan og ófriðin í heiminum. Og það mér finnst, við erum nefnilega, við erum búin að lifa óbúslega langa svona þokkalega friðartíma. Og allt í henni séum við blikur á lofti. Allt í henni séum við bara, það er bara ófriður í Evrópu. Okkur við tekist frá seinni heimsstyrjöldinni að halda svona, þokkalegum frið. En þessu öfl eru nefnilega að þeim er að vaxa fiskur og hrygg. Bara við þurfum ekkert að hugsa heildina. Við bara, ég má bara safna milljörðum ef ég geta og ég þarf ekki að hugsa það aðri svelta. Og ég má vegna þess að ég get. Og sama tíma eykst ófriður. Og öryggisleysi. Já. Og líka í þessu okkar menning, bara horfðu á söguna síðustu bara áratugum, hún er bara yfirburða menning með við ykkar menningu. Já. Akkur ættum við að fara að beygja okkur undir ykkar menningu. Þetta er bara sjónarmið sem að bara vella út alla raufir í samfélaginu. Karl Marx er að tala thesis og antithesis. Þegar við erum að vinna í þessi agenda, við þurfum ekki að stoppa. Já, það er alltaf eitthvað pólitískt í gangi, en þetta er bara, þetta er hvernig mannskjan er. Það er thesis og antithesis. Svo já, það er mikið pólitík í gangi, það var pólitík í gangi áðan að það vil vera svona í framtíðan líka. Við getum ekki breyta þetta samfélag svona 100%. En við þurfum að gera hvað sem við er núna. Að það er í Íslandi. Við þurfum að vinna og það skiptir ekki máli hvernig það er geopólitík. Í bylgjan það var spyrja mig spurning, en hvernig er staðan í Íran? Ég er ekki í Íran. Eða hvernig það var ekki sem spurning, en spurning getur verið líka, en hvað með Trump? Já, það er mikið geopólitík gangi, en þetta er samfélag, er að byggjast upp í, sem Karl Marx er að segja, thesis og antithesis.
og við getum kannski verið thesis, við getum kannski verið antithesis, skipta ekki máli bara, við þurfum bara að halda áfram og við erum ofta að tala svona negativ, svona nákvæð en ég er að upplifa meira svona, hvað er það, positive jákvæð. Ég er ekki að leggja til uppgjöf, ég er bara að benda á að það fólk sem að segir hérna, já, ég heyri alveg hvað að segja, þið viljið ekki jöfnuð og það, en bara veistu það, ég vill ekki, segir. Já, og sko sagan undir, sko það getur vel verið eins og bendir á Matthildur að við höfum upplifað friðarskeið hér í Vestur-Evrópu en sko undanfarnir áratugir hafa ekki verið friðarskeið. Sko ekki annars staðar. Ekki annars staðar, ekki í Austur-Evrópu. Falskur friður. Já, eða þú veist, ég meina það Vestur-Evrópa sem hefur verið í þeim forréttindum að geta staðið saman eftir stofnun Evrópusambandsins að vera í friði. En sko þetta með samkenndina þetta lykilatriði og takk fyrir að nefna þetta. Sko Hannah Arendt, þessi magnaði hugsuður sem bara varað okkur við og kortlaði hvernig að sko authoritarianism virkar, það að samkenndin mælikvarðinn á það hvar við erum stödd. Og við höfum rödd núna sem bara segir samkennd bara bull og þær hafa verið til áður, það bara þannig. En það sem verra kannski það, og það aðrir sem meira vita því en ég, að sko PISA-kannanir okkar að sína það að samkennd meðal barna á Íslandi að hún sko fer minkandi og þar verðum við sem kirkja, sem samfélag, sem uppalendur, sem fólk sem býr á Íslandi að standa saman til þess að hjálpa börnunum okkar að upplifa samkennd og leiðin til þess í gegnum nákvæmlega það sem þú ert að boða, Múhameð, það það að við horfum á mennskuna. Og þegar ég að kalla eftir því að við sem samfélag horfumst í augu við það, við þurfum meiri þekkingu á sviði trúarbragðafræði inn í samfélagið okkar. Þá það til þess að kortleggja, sko, Íslendingar hafa oft á hugmynd að trúarbröðin séu bara allt sama tóbakið. Það ekki þannig. Hugmyndaheimur hinna ólíku trúarbragða ofboðslega ólíkur. Það á líka við kristni og íslam og hugmyndaheimur bara innan kristindómsins mjög ólíkur. Það þarf bara mikla þekkingu til að kortleggja það. En fólk allstaðar eins og haga sér allstaðar eins. Við þurfum að þekkja hugmyndaheimin hvað hann kemur og geta kortlagt hann og talað hann. En sko, við Múhameð, við eigum fjölskyldu sem okkur þykir vænt okkur langar að verða betri manneskjur, við eigum það sameiginlegt. Mér langar að vera betri manneskja og ég kalla það að vera betri kristin manneskja af því að það svo trú sem ég á. Og það þýðir það að ég á að mæta öðrum að meiri kærleika, ég á að opna hjarta mitt og við eigum það sem sameiginlegt markmið. Fasta verkværi til þess, skilurðu. Mennskan það sem sameinar okkur. Þannig að við þurfum bæði, við þurfum annars vegar að skilja og fræðast og tala saman og auka sýnileika eins og við höfum gert með öll önnur málefni sem við höfum þorað að takast á við sem samfélag. En í kjarnan erum við manneskjur. Já. Og ég held nefnilega að sko ástæðan fyrir því að þú veist að tala bara, við erum hérna bara svo farsælt samfélag. Það vegna þess að við höfum ástunda jafnrétti, við höfum barist fyrir jafnrétti, við höfum haft samkennd og virðingu og við höfum sko barist fyrir því að samfélagið okkar sé þannig að fólk fá að njóta sín, að það sé gert ráð fyrir öllum og við erum að nýta krafta allra kalla og kvenna. Það hefur ekki verið þannig að allir hafi bara rödd í þessu íslenska samfélagi. Það hefur ekki verið þannig. Nei, hvernig þá? Nei, ég bara, svona í almennu umræðu, þá misskipt hverjir hafa svona aðgengi að henni og við vorum að tala kvennafrídaginn og fram að þeim tíma og enn í dag þá hafa konur ekki alveg sömu röddina og karlar og það fólk hefur ekki rödd ef það til sko lástjett og við nefndum innbyggingar út af því sögu. Það sem áhugavert að hlusta á það finnst mér stundum. Það sem maður heyri fólk hringja inn og maður heyrir á raddblæð þess að þetta fólk hefur engan til að hlusta og þess vegna byrjar það ofta á háasíðinu sko, eins og sá sem búið að reyna að tjá sig en enginn heyrir, þannig það eru fjölmargir í slúru samfélagi sem og við erum að tala það hér, kannski þessu 70.000 manns á Íslandi sem hafa raunverulega ekki sama sess og fólk almennt og svo tökum við það eru innflytjendurnir, svo tökum við kannski öryrkjana sem eru 20.000 við tökum fátækt eftirlauna fólk sem eru kannski 30.000, við tökum láglauna fólkið í Eflingu sem hefur enga rödd nema Sólveig
spennu og þú ert kannski komið með meira en helmingina þjóðinni sem að hefur raunverulega ekkert sterkar rödd í þessu samfélagi. En það sem að gerir okkur, og ég er ekki að segja við séum fullkomið samfélag, en þú varst einmitt að segja að við erum stolt af því að hér hefur verið gott að búa. Við heldum að við værum að stefna að auknum jöfnuði og það væri samkomulag það. Svo allt í einu heyrir maður að byrja, það er ekkert samkomulag það. Fólk veit bara, nei, við viljum meira og jöfnuð. Eða þú veist, því er að endróma sem að Trump og Musk segir sem hefur bara góðan hljómgrunn á Íslandi. Já, nákvæmlega, og ég held að það sé afturför. Ég held nefnilega að sko, jöfnuður og jafnrétti hefur verið gildi sem við höfum verið nokkuð sammálum og mér finnst nefnilega þessar raddir sem nefnilega heyrast og það heyrast sterkar og sterkar vegna þess að þær hafa hljómgrunn annars staðar frá. Mér finnst þær tala gegn þessu sko, sem að ég held að væri bara okkar íslensk gildi, ég held að við værum sammálum það og höfum verið í svo langan tíma og barist fyrir einmitt kvenréttindum og réttindum samkynhneigðra og barist fyrir því að hafa stéttarfélög og það séu einhverjir raddir og ég meina við viljum að væri svona 85% af fólkinu væri bara á þessari línu. Já, maður hefði haldið það og ég held að við höfum verið þar nefnilega á löngu tímabili og svo koma hinna raddirnar og ég held að það sé ákveðin afturför og þess vegna þurfum við þurfum að tala saman og við þurfum að tala um þessa bylgju líka vegna þess að það er kannski einmitt helmingur þjóðarinnar sem að tapar á þessu, sko, við viljum bara henni sterk og fá að ráða. Sko, helmingur þjóðarinnar missir þá þessa rödd sem þau þó hafa. Sólveig Önnu og ekki hótelsög, útvarpssög og annað, sko, þú veist, og það er nefnilega mér finnst vera blikur á lofti hvað þetta varðar og það eru svo margir hópar, það er ekki bara innflytjendur sem tapa þessu, það eru miklu fleiri hópar sem tapa þessu, hópar sem hafa hægt og rólega verið að fá stuðning og hljómgrunn og mér finnst vera afturför. Já, ég er bara alveg sammála, ég held að það er svo mikilvægt að gefa pláss fyrir alla hópar í Íslandi til að tala. Þegar ég er að segja til vinir að ég er að hlusta á Útvarpssaga þegar alltaf segja að hverju, ég hata Útvarpssaga, ég hata ekki Útvarpssaga af því þetta er svona fórum hver fólk getur tala hvernig það þeir að skoða heimlið frá augun sínar og svo við þurfum að gefa pláss til alla hópar í Íslandi til að tala, að nota þessi friði til að tala en það er svolítið vandamál með hópar frá arabísku löndu þau fá ekki pláss til að tala sjálfu sig. Þetta getur verið vegna vandamál með tungumál en það er líka vandamál með inngilding í skóla og inngilding í samfélagi okkar. Við vitum ekki hvernig við vinna með inngilding. Núna er ég í stóra verkefnahópar í Háskóla Íslands og við erum akkurat að vinna í þessi mál hvernig inngilding er í Íslandi og það er stóra vandamál sérstaklega í skólakerfi inngilding að kennara veit ekki hvernig þeir að vinna með svona hópar af því það er alltaf eitthvað svona já en hvernig segir man á íslensku ég skal prófa det her på engelsk but are they doing it in Icelandic way but are they seeing the society as an Icelandic ég búin að heyra kennara segja það en hvað er Icelandic way? Ert þú nógu mikil Dani? Já, ert þú nógu mikil Dani ég er fættist í Danmörku þeir kalla mig þetta third generation immigrant ég er búin að uppruna mér að var með tröll og með þú veist mamma mér var að lesa dönsk saga fyrir mig þegar ég var before I went to sleep svo máli er Þannig að þú ert með danskan húmor Já, ég er svona jú Ertu Dani? Já, ég er Dani Ertu kurdi? Nei, ég er Dani. Ertu Dani? Ég er Dani. Þú ert ekki kurdi og Dani? Sko, ég veit ekki hvernig það er að lifa í Tyrklandi. Afiðinn kom til Danmörkur, hvernig 73? Já, sko, Foreldræðin eru fæddir í Danmörku? Nei, sko, mamma mín, hún kemur til Danmörku þegar hún var 30 ára gammal. 30 ára gammal? Já. En ég er Dani. En þú myndir segja bara ég er Dani? Já, sko, ég held að nationality er ekki svona í blóð. Þetta er hvernig þú er hér í hjartan. Þegar ég með dótturinn mín er faktisk í Íslandi, hún er með íslensk mittunafni, Esja, Merjam Esja, kemur frá Maria, móður Maria, og við tölum dönsk við Merjam sem faktisk í Íslandi, konan mín er kurdinesk
rætur líka. Við tölum dönsk. Við erum syngja svona dönsk hérna og íslensk svona lullabies. Ég man eftir einni auglýsingu frá danska þjóðarflokknum. Þá var að mynda fólki að borða svínastegg. Já. Og með danski fáninn. Til þess að vera Dani þá þarf það að borða svínakjöt. Þú mannst eftir þessum auglýsingum? Já. Þetta var svona aldamótin. Já. Hamingjusöm dönsk fjölskylda að borða svínakjöt. Og skilabóðin var náttúrulega það að þú ert ekki Dani. Já. Fólk er að senda mér bacon myndur á Facebook til að sjá hvernig, til að bíða fyrir reaction frá mig. Þeir eru að senda mér svona, þegar við erum að umræða, svona bacon mynd. En sko þetta er það var hvað heita hann hvað heita hann prestur? Stín Skósko. Hann var að spyrja mig if Danmörku og Tyrkland er í fótbolta. Viltu halda með Danmörku og Tyrkland? Ég 100% Danmörku af því ég veit ekki hvernig það, ég er ekki búin að vera í Tyrklandi síðan 2016. Ég veit ekki hvernig það er að lifa í Tyrklandi. Já, ég er með svarta hár og ég er með svona svart skegg og svona, en þetta er svona andlit. En hérna er Dani, og núna er það kannski meira íslensk en Dani. Af því ég er búin að búa í Íslandi í 11 ár og sem sagt, við þurfum að gefa pláss til alla hópar í Íslandi til að tala sjálfu sig. Við getum vera ólíkt, við getum ekki vera sammála. Ég njóta svona mikið að tala við fólk sem er svona öðruvísi en mig. Ég er alltaf að hugsa að taka þátt í að útvarpssaga. Ég er með plan kannski eftir nokkra ára að hafa umræði í útvarpssaga. Þetta er svo gott og líka skemmtilegt að heyra frá fólk sem er ekki sammála þig og svo getum við tala saman. Þetta er sem sagt samtal. Að gefa plássi allir í samfélagi að tala. Þú leggur áherslu á inngildingu sem er það að þú getur komið inn í íslenskt samfélag án þess að kasta frá þér uppruna þínum. Það er munurinn á því og aðlugun sem að væri þá að þú þarft bara aðlagað í íslensku samfélagi og út frá okkur svona hugmyndum hvað íslenskt samfélagi er sem er þá líklega samfélagi án innflytjenda. Ég held þetta er ekki inngilding, þetta er integration. Inngilding er þegar ég get að tala mig. Að ég get tala menning frá heimalundis mamma og pappin. Það er svo margir ungu fólk í Íslandi sem er með andra upprunar sem er með arabísku menning á að kenna íslensku samfélagi, kenna hvernig það er að vera Íslandingar. Nei, ingild er að við getum tala saman. Já, ég er Íslandingar, ég er líka með suðlenska menning. Já, það er með suðlenska menning, hvernig er það? Kom, við skulum hægt að borða saman. Þú gera íslensk mat fyrir mig, ekki gera sílenska mat. Það sem við gerum í Ramadan Dialogue Dinner, það sem við gerum í kirkjuna, múslima í kirkjuna, akkur ekki? Má ég sljóta inn einu, þið talar svolítið mikið að borða saman. Já, matmenn. Matmenn. Sem er mikilvægur hluti af menningu og samskiptum. Já. Ég fæ snötu svona á Facebook svona kort og fekk daginn svona kort lönd það sem að þið er líklegt að þér sé boðið upp á mat ef þú ert gestur. Og það er náttúrulega í Miðausturlöndum er það bara regla. Þú býður engum heimtíðin á þess að bjóða eitthvað. Einu sinni voru við svona. Já. Ég var puttaferðalangur og ég fekk að sofa í hlöðunni en þá var bara yfirleitt boðið inn. Svo þegar maður vaknaði morgunina þá voru ævintýraleg bara fermingar hlaðborð sem var verið að bjóða mann upp á. Þetta er hluti okkar menningu. En ég fór það svona velta fyrir mig hvort þetta væri svona aðeins að fjara út hjá okkur. Ég held að við sem að þetta í að verða og maður sá það í Skandinavíu og svona þá er þetta eiginlega það er bara ólíklegt að kemur gestur að þessi búið upp á mat. Danir bjóður ekki heim. Nei, það er mjög erfitt að komast inn á íslenskt heimili. Við erum óbáslega einhvern veginn við erum ekki þá ertu komin alveg inn, þeir eru komin heim. Ég held að þið hafið þrísvar sem verið að vísa í eitthvað sem að annarkur er að bjóða okkur öðrum að bjóða brauð saman. En það er ástæða fyrir því að það virkar, það er bara þannig. Og ég er búin að skrifa nokkra greinar í Helsundum að þessi meira frambúða mér en eftirspurn með þessar greinar mínar. En við eigum eitthvað svo fallit myndmál á íslensku, þetta með það að setja við sama borð.
Það sitja við sama borð á íslensku því það að við erum jöfn, við njótum jafnræðis og jafnréttis sem samfélag. Og ef við situm ekki við sama borð, þá gengurum við skertan hlut frá borði. Sko. Við erum alltaf að tala um Við erum alltaf að tala um mat. Eðlilega, því að við þurfum að nærast og líka með því að borða saman, að þá, sko, það er mjög erfitt að vera reiður við einhvern út að borða góðan mat. Það er bara, Jesús vissi þetta, þess vegna var hann alltaf að borða með vinum sínum og Múhameð veit þetta, þess vegna er hann alltaf að gefa með mat, sko. Lúther segir það ekki að djöfullinn kennst ekki að manni sem er sko með góðan mat í maga og góða sögu af vörunum í góðum félagskap. Já, Maslow var með þetta á hreinu líka. Þess vegna erum við með borðstofuborð, bara fremst í kirkjunni. Nákvæmlega, sko. En það sem ég langar að segja er þetta, sko, að Sameinuðu þjóðirnar gáfu þá út í fyrra í 2 stórum yfirlýsingum að trúfrelsi væri stóra viðfangsefni samtímans og er þá að vísa í átakasvæði í heiminum en ekki bara milli samfélagi heldur innan samfélagi. Trúfrelsi er stóra verkefni okkar á 21. öldinni. Og hvernig lítur trúfrelsi út? Ég meina það eru nokkra leiðir til að nálgast trúfrelsi. Það er ein leið sem að segir bara við höfum trúfrelsi en þú mátt, sko, konan því má ekki bera slæðu og ég má ekki bera kross. Sko, það er ein tegund af trúfrelsi og það er kallað trúfrelsi og svo er náttúrulega til bara kommunismin sem segir við bara bönnum allt sem heitir trú. Sko, fyrir mér er þetta ekki sérlega frjálst og heldur ekkert sérlega íslenskt vegna þess að sko, Matthildur byrjaði þetta samtal okkar á því að segja við aukum sýnileika, kvenna, hinsegin fólks, transfólks, við fræðum og svo eigum við samtal. Sko, trúfrelsi sem er farsælt að mínu viti er trúfrelsi sem byggir á jákvæðri forvitni. Það er að segja, sko, ég er það sem ég er og ég stend föstum fótum í því, en Múhameð, hver er þú? Og hvað eigum við sameiginlegt og hvað erum við ólík og hvað getum við eignast vináttu? Og svo er þetta með ótta og traust sem sko, það er enginn að vera bláeður hér. Það eru vandamál í heiminum og það eru vandamál á Íslandi. En sko, hvernig tökumst við á það vandamál? Sko, aðeins að vilja gera mikið úr því sem við erum að gera í Vítalinskirkju. Við vorum með ráðstefnu fyrr í vetur sem að líka er hægt að horfa á netinu sem að fjalla einsemd. Og við fengum það til okkar hjúkrunarfræðing sem eru að rannsaka einsemd á Íslandi og það sýna allar tölur, alveg eins og að PISA er að sýna okkur að samkennd er að minnka á Íslandi, þá er einsemd að aukast. Og hverjar eru afleiðingarnar af því ef við leyfum því að gera sem samfélag að ungur múslim í Breiðholti sem þú ert að vísa hér í, að hann fái bara vera í sinni einsemd afskiptur án þess að neitt rétt á töndina og segi hver er þú? Allt ungt fólk þráir það að heyra þessi orð. Hver er þú, fyrir hvað stendur fyrir, hverju hefur þú áhuga? Við erum að ferma þessa dagana og því líka upplifun og horfi í augun á þessu unga fólki sem bara þráir að einhver sýni þeim athygli og hafi jákvæða forvitni í þeirra garð. Þannig eigum við að umgangast trúfrelsi að mínu viti. Það er að segja, trúfrelsi er sko, þekking og fræðsla en jákvæð forvitni. Jákvæð forvitni. Og ég held nefnilega að þetta sé líka lykillinn að því að vinna gegn þessari yfirráðahyggju sem þú ert að lýsa, sem að mér finnst vera að aukast, þessi yfirráðahyggja. Ég er sterkari, ég má og mér er bara sama hvað þeim sem ekki hafa rödd finnst það. Með því að iðka bara sko það hugrekki að tjá sig og tala saman og vera sko standa fyrir kærleika, jafnrétti og virðingu sem eru sko sameiginleg gildi nefnilega. Við eigum þessi gildi sameiginleg og á þeim getum við staðið, sko kristnir og múslimar. Með því að gefa fólki rödd og vægi, þá vinnum við gegn yfirráðahyggjunni sem að treður ekki bara niður sko útlendinga, heldur bara líka einmitt. Fólk sem stendur höllum fæti, eldra fólk, konur, börn, fátæka. Þetta er valdið sem langar bara eignast meira og meira hér og bara drullu sama sko restina. Og ég vil meina að við á Íslandi, við höfum verið frekar svona gegn þessu valdi, hinga til. Ég veit ekki. Það er margt sem bendir til þess að íslenskt samfélag allavega svona á síðustu aldar hafi verið jafnasta samfélagi í heimi. Já, og við höfum verið sko, mér finnst við hafa verið stolt af því. Já, og stolt af því og ánægð með það og hugsa, heyrðu, hér er félagsauður, hér er, við tökum mark á fólki, við höfum ástæðu til að treysta hvort öðru vegna þess að við erum að gefa öllum rödd. Og við megum ekki glutra þessu niður. Við erum að sjá alls konar hluti eins og til dæmis bara lánasjóðurinn sem var hluti af þessu að hjálpa þeim sem að koma
og efna minni heimilum að hafa aðgengja námi, hann er eiginlega bara, hann virkar ekki lengur. Þannig að það er margt af því sem var byggt upp hérna síðustu öld. Til þess að við félagslega húsnæðiskerfið þið þekki það. Þannig að það er margt sem að við höfum sko En þetta orðsögust að nota, Matthildur, félagsauður, sko, hér erum við með mann sem er bara dæmi félagsauð, sem er að vinna sjálfboðavinnu, að mentora unga karlmenn sem búa í Íslandi og vilja taka þátt í íslensku samfélagi. Þú ert ekki bara búin að læra hér á landi, þú ert að rannsaka íslenskt samfélag fyrir okkur, takk fyrir það. Sko, félagsauður felst meðal annars í því að sko, þessi 20% sem hingað var flutt til landsins á síðastliðnum 20 árum, sko, það er raunverulegt tækifæri, þar er raunverulegur félagsauður. Þau fá blómstra og þar að leiðandi fáum við sem samfélag að njóta þeirra krafta, þeirra hæfileika. Öll græðu við á því. Allir græðu. Herðu. Þetta er dæmt til þess að verða loka orðin. Ég þakka ykkur sérar, Matthildur og Sigurvin og Múhameð sem er í að klára doktorsnemi í félagsfræði. Kæra þakkir. Gaman að fá ykkur til þess að tala hérna Íslam og kristni en kannski bara fyrst og fremst samfélagið og heiminn sem við lifum í. Takk. Og ég þakka ykkur sem hafi verið að hlusta og horfa á þetta og breyta þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Svona er samtalið okkar oft hérna við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Ég ætla að benda ykkur á að þið bara breytið þessu ekki bara í fjölmiðlum, heldur hafið þið byggt upp dreifikerfið okkar bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér. Þannig að þau getur fundið það á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni Samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu, 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu, það næst alveg upp á sunnanvert Snæfellsnes, upp í Borgarfjörð og upp á litlu kaffistofu út á Reykjanestá. En það má líka sækja þær útasendingar á spilarann, það er spilari.is á netinu, svo spilar líka app sem má hlaðanur í síman og hlusta á Samstöðuna og allar íslenska útastöðar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpi til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Það er númer 5 á fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðunnar. Það sem drífur Samstöðuna áfram með sáhluti áhorfenda og áheyrenda sem að hafa lagt okkur lið með því að gerast áskrifendur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði grunnáskriftin, mér er sagt að það sé hlægilega lágt verð með það efni sem við búum til. En það er þetta fólk sem að færir ykkur allt efni sem að hér er. Ef þú vilt slást í þennan hóp þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem aðstendur áskrift, þú getur skráðið fyrir 2.500 krónur, mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er samfélagslegt verkefni okkar sem erum búið til þætti, viðmælanda sem hingað komið, ykkur sem eru að hlusta og svo náttúrulega fyrst og fremst kannski ykkar sem hafi gerst áskrifendur og drífið þetta áfram. En þetta er gott í bili hjá okkur í kvöld. Við sjáumst aftur á saman tíma á morgun klukkan 8. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Þórarinn Eldjárn er óþarft að kynna. Ég man eftir sjálfur andvökunóttum þegar ég var barn og unglingur jól, lá hálfa nóttina og hló þegar ég las skáldskap hans og uppgötvaði hann sem rithöfund. Hann hefur í mínum huga náð alveg einstöku veldi á íslenskri tungu og ekki síst tvíræðinni íslenskrar tungu. Þessa málheim sem bindur okkur Íslendinga saman. En eins og við höfum fjallað hér á Samstöðinni er íslenskan í hættu og margir segja mikilli hættu og Þórarinn er komin hingað að rauða borðinu og við ætlum að ræða við hann stöðu og framtíð íslenskra tungu og hans höfundaverk að einhverju leyti. Vertu velkomin, Þórarinn. Já, takk fyrir. Já, þú hérna eins og ég sagði í inngangnum, þú ert náttúrulega einstaklega kíminn og tvíræður höfundur og skemmtilegur og svo flinkur að snúa upp á tungumálið. Hefurðu tölu á þeim bókum sem þú hefur skrifað og þá myndi ég kannski líka vilja að þú nefndir þýðingar? Já, ég hef nú ekki nákvæma tölu sko, en það er einhver staðar milli 40 og 50 bækur og
þar inni eru auðvitað líka þýðingar, en þar að auki hef ég þýtt mjög mikið fyrir leikhús og það er þá gjarna hlutir sem aldrei koma út á bók. Þannig að þetta er eftir hálfrar aldar feril er þetta nú orðið talsvert. Já. Þú hefur verið sískrifandi í hálfa öld. Já, það er hálfa öld síðan fyrsta ljóðabókin mín kom út, eða ég hélt upp á það í fyrra. Hún kom sem sagt 74 og við gáum út úrval þar sem eru 100 skástu kvæðin og sem Kristján Þórður Hrafnsson valdi. Já. Það var svona til að minnast þessara tímamóta. Einmitt. Hafðirðu áhyggjur af því, ég nú með hluta af bókunum þínum, bara pínlítið brot, en sko hafðirðu áhyggjur af því þegar þú ákvaðst að verða rithöfundur, að mögulega myndi enginn lesa íslensku eða skilja eftir 50-100 ár? Nei, það kvartlaði nú ekki að mér á þeim tíma. Nei. Hvenær svona fórstu að sjá válind teikn á lofti? Já, það hefur náttúrulega kannski verið svo sem alla tíð að maður væri meðvitaður að það þyrfti að halda dálítið utanum tungumálið, en það hvarflaði aldrei að mér á þeirri tíð að tungan myndi hverfa eða einhvern veginn láti minnipókan fyrir öðrum. Nei. Ekki á þeirri tíð og eiginlega ekki heldur núna, þannig að ég hef kannski kosið að orða þetta þannig, ef ég spurður hefur áhyggjur af íslenskri tungu, að ég svara þá kannski þannig að nei, ég hef engar áhyggjur af íslenskri tungu. Hún stendur alltaf fyrir sínu og hún á þessar rætur í stórkostlegum bókmenntum frá miðöldum og hún er samofin allri okkar sögu, allri okkar menningu og þetta er eitthvað sem mun ekki hverfa. En ég hef áhyggjur af fólkinu sem á að nota þetta tungumál og sjá til þess að það haldi áfram í fullu gildi. Ég hef áhyggjur af því og þá er það kannski að hægt að segja að já, síðastliðin 10-20 ár eða svo, þá hefur orðið einhvers konar hrun í umgengni okkar við þetta tungumál. Við sjáum eftirgjöf á öllum sviðum og þetta birtist náttúrulega mjög skýrt í fjölmiðlum. Maður heyri þetta í útvarpi og ekki síst í sjónvarpi og til dæmis ef við tökum bara ríkisútvarpið, svo var tíð, ég man vel eftir því til dæmis að maður setti tilkynningu til auglýsingadeildar fund hjá félagi sem ég starfaði í og sagt mætum öll. Síðan kemur auglýsingin í útvarpinu og það var búið að breyta og sagt sko, við segjum ekki mætum öll, við segjum komum öll af því að hitt væri dönskusletta. Og þetta fannst maður nú ansi langt gengið, en á þeim tíma hefði maður nú ekki ímyndað sér að í raun bara hvaða ensku leppar sem hugsast getur, og auðvitað í fersku minni núna þessi að undangengni svarti föstudagur sem að heitir upp á ensku hjá mjög mörgum fyrirtækjum og mánudagurinn kendur við cyber, hvað sem það er nú. Núna er búið að opna á þetta allt saman og nota bene fyrst og fremst ef það er enska. Ég veit ekki alveg hvernig er þið brugðist við ef maður kemur með auglýsingu þar sem að heilu setningarnar inn í þeirri auglýsingu væru til dæmis á frönsku eða færisku, sem er þá náttúrulega mikil sko mismunum gagnvart þessum tungumálum. Og svo sér maður þetta á öllum sviðum og það er til dæmis í fyrirtækjanöfnum, í öllum auglýsingum, tilkynningum og
ófremdar ástandið sem skapaðist í flugstöð Leifs Eiríkssonar þar sem að enska á undan íslensku. Hugsaður. Og ég veit ekki hversu oft búið að samþykja eitthvað í sambandi við það, en það alltaf samt áfram. Það aldrei hægt að breyta þessu, það víst svo dýrt. Og það þetta metnaðarleysi og áhugaleysi og þessi slappleiki sem einhvern veginn hefur yfirtekið allt. Og svo bætist auðvitað við þegar ástandið þannig aðalega þá í tengslum við ferðamennskuna kannski upphaflega og líka auðvitað vegna þess að hér mikill skortur á vinnuafli og þá kemur fjöldi erlendra starfsmanna til lengri eða skemmri tíma og það aldrei neinstaðar nema í einstaka tilvikum sett á oddinn að það skipti máli og sé mjög mikilvægt að fólk að minnsta kosti þessi krafist að þetta starfsfólk kynni sér einföldustu atriði í sambandi við íslenskt mál að það sé bara ekkert sjálfsagt að geta ekki farið út í bakari eða kaffihús og þá maður bara ávarpaður á ensku eins og ekkert sé sjálfsagðara. Ég ger alltaf meira og meira af því að þykjast ekki skilja ensku. Reynið auðvitað að varast það að vera dónalegur við fólk sem að vinna í þessum þjónustustörfum og kann ekki íslensku vegna þess að það hefur engin áherslu verið lögð á að innprenta því að það sé mikilvægt. Og fyrst ég nefni þetta þá held ég að þetta sé nú eitt af því mikilvægasta sem við stöndum frammi fyrir í sambandi við framtíð íslenskunar. Það að stór efla íslensku kennslu fyrir útlendinga. Já. Og af því þú nefndir Ríkisútvarpið, þessi undangjöf í blóra við hvernig við hugsuðum ríkisstofnunina, Ríkisútvarpið? Er útvarpið að bregðast skyldum sínum eða hefur það rými til þess að flakka svona í ólíkum tíðaranda og gefa þennan afslátt sem það nefnir? Ég veit svo sem ekki að hver miklu leyti væri hægt að höfða til þess að sé verið að brjóta lög eða eitthvað slíkt en það alveg klárlega verið að hverfa frá ákveðinni málverndunar stefnu sem ríkti hér áður og mér finnst til dæmis að það bara eigi alls ekki að vera leyfilegt að auglýsa Black Friday til dæmis og þarna líka bara það gengið út frá því þetta skilja allir og það sér maður auðvitað líka í kynningum og á öllum útvarpsstöðvum til dæmis það kannski verið kannski tónlistaþáttur þar sem hefur verið að kynna hin og þessi lög og þau heita nöfnum á ensku og það bara enska nafnið sagt og síðan ferð að leggja eitthvað út af því sem felst í titlinum án þess að segja manni fyrst hvað þetta þýðir á íslensku. Já. Og hér áður fyrr þá ríkti nú kannski stundum stefna sem var algjörlega í hina áttina og ég nefni nú gjarna sem dæmi að þegar Jón Múli annaðist nú kynningar á ýmissi tónlist í Ríkisútvarpinu þá var hann einhvern tíma að kynna lag sem hann sagði að hét á ensku I love you so much that you'll never grow old eða svo mjög ann ég þér að þú munt ekki þurfa að kempa hærurnar. Þetta finnst mér til fyrirmyndar. Þetta glæsilegt. Og mér finnst það að vera regla hjá öllum sem stjórna þáttum í þessum miðlum að þegar það eru viðmælendur sem eins og þetta orðið núna þar sem allt í einu dettur upp úr þeim frasar heilu og hálfu setningarnar á ensku að þá ég alltaf að staldra við og segja já, sem þýðir hvað sko ef ég væri í slíku viðtali og segði allt í eina setningu á færeysku eða sænsku þá þið hort á mig og sagt bara ég verið stór undali býtu hvað varst að segja ég vil að þetta sé gert með alla sem
tala svona og það gera mjög margir. Við sjáum þetta líka á fésbókinni til dæmis, jafnvel rithöfundar og málsnillingar sem þeir eru að fjalla eitthvað og svo kemur allt í einu setning á ensku inn í miðju og þetta er ekkit annað sóðaskapur og fólk hafa að venja sig af þessu en ég veit svo sem ekki hvernig á að fara að því, sko, það er auðvitað ekki hægt að setja einhver lög eða banna eða eitthvað og svo náttúrulega vofir alltaf yfir manni ásökunin að maður sé í málfarslögreglunni eða fasisti eða eitthvað þaðan að vera eða að það sé vottur einhvers konar gríðarlega þjóðrembu að vilja tala íslensku en svo heyrir maður oft að þeir sem svona tala þeir hafa svo sem svo til afsökunar að segja beint og eftir ef ég má sletta en þá eiga þáttastjórnendur að grípa strax inn í og segja nei, þú mátt það ekki og ég held sko að leiðin til þess að gera þarna einhverja bragabót hún gæti til dæmis verið falist í því að gera þetta hlægilegt því að oft er þetta ekkit annað en snobb og já, nú var ég að sletta það ekki, snobb er hérna ensku sletta en þá verði ég að geta þess að það er ekki sama hvernig ég er slett það er ekki að hægt að komast hjá því eins og enska er yfirgnæfandi og áberandi í okkar samfélagi að ýmis orð að þau koma inn í íslenskuna en það gerir minna til þegar það eru orð sem falla að íslenskri málfræði eins og snobb eða dill eða hvað sem það kann að vera sem beigjast alveg fullkomlega eftir íslenskum reglum. Slík tökuorð hafa alltaf komið inn í málið á öllum tímum. Ég er að tala meir það þegar sko maður getur eiginlega ekki orðað nokkuð skapaðan hlut án þess að segja öðru hverju heilu og hálfu setningarnar á ensku eða líka þegar eru farin að koma orð sem koma beint úr ensku og kom í staðinn fyrir fullkomlega gild og góð og þörf íslensk orð. Maður heyrir oft sko að það fólk er að dokumentera eitthvað og það eitthvað coverar hitt og þetta og fleira. Þetta er allt saman slettur sem við ættum að vera á eða bara standa gegn. Já. Og varðandi til dæmis fyrirtækjanöfn þá er það ekki alveg yfirgengilegt að maður fer niður á Austurvöll þá er til dæmis gatan sem liggur þarna meðfram vellinum, Vallarstræti held ég hún heiti beint á móti Alþingishúsinu nýlega þá bættist við þar eitt nafn sem er íslenskt og það er bar eða kaffihús sem heitir Gilligog sem er orð sem kemur frá Kjarval og gott og gilt öll önnur fyrirtæki sem þarna eru heita enskum nöfnum það er American Bar og það sem eitt sem var Herradelt P.O. og síðan Kaffi París það heitir því furðulega nafni Duck and Rose á ensku sem að sko maður áttar sig ekki á því hvað þetta er hallærislegt fyrir maður þýðir það á íslensku kaffihús veitingahús sem heitir Önd og Rós og sömulegis er líka þarna staður sem á íslensku myndi heita Drulluborgarar Dirty Burgers og þetta er einmitt sko oft að enska nafnið er tekið og fært yfir á íslensku þá sést hvað það er fáránlegt og hallærislegt þessi gata sem ég sagðist halda héti Vallarstræti ég kalla hana ensku tröð og það er dálítið hlálegt að Alþingishúsið standi þarna beint á móti en hins vegar Jón Sigurðsson hann snýr baki í þetta og svo er þetta þarna hótel sem heitir Hótel Parlament og það er allt á ensku þarna og svona er þetta síðan upp eftir öllum Laugaveginum þannig er sko líka ríkjandi samviskilningur að þetta sé gert fyrir túristana það er það bara alls ekki við þekkjum það vel sjálf þegar við erum að ferðast annar staðar að við viljum sjá tungumál innfæddra og þessu utan eru komin upp þannig að þú getur þýtt sko ef þið vantar upplýsingar
Bara sem við fórum til Japans í fyrra og þar auðvitað fullt af skiltum á japansku og á þeirra letri. Nú hægt að taka síman, bregðunum á þetta og hann segir manni þá á íslensku hvað stendur þarna. Hugsaður. Og líka bara að allstaðar þar sem ég þekki til, á flugvöllum til dæmis, þar alltaf tungumál landsins fremst og svo stendur ofta á ensku undir sem alltaf auðvitað alveg sjálfsagt að hafa á ensku eða einhverju öðru alþjóðlegu máli. Það bara hér sem þetta snýst við og önnur var tíðin hér áður fyrir og það ekkert voða langt síðan. Þá voru Íslendingar yfirfullir af dálítið svona yfirlæti og fyrirlitningu til dæmis gagnvart Norðurlanda þjóðunum. Þeir væru svo slæmir með þetta tala weekend og ég veit ekki hvað og hvað meðan við reyntungu fólkið væru með allt á hreinu. Þetta er bara gjörbreyst. Á mjög skömmun tíma. Það hefur gert það og það út af einhvers konar andvaraleysi og þessu þarf að snúa við með einhverju verulegu átaki og þá þarf líka það þarf að koma einhvern veginn fram að þetta sé mikilvægt og þetta stafar ekki af einhverju groppi eða monti að íslenska sé miklu merkilegra tungumál heldur en öll önnur, hún það ekkert en hún okkar mál. Foreldri sem leiðir eftir málfar barnsins, það ekki leiðilegt foreldri? Nei, það er náttúrulega annað líka að það hefur líka ríkt einhvers konar stefna sem það að maður eigi ekki að leiðrétta. Já, það einhver afstæðishyggja sem hefur hér einhver áhrif. Já, það eitthvað og það kannski liggur á bakvið það að það eiginlega ekki sama hvernig það gert. Ef það gert með einhverjum gríðarlegum umvöndunartón og fyrirlitning og einhvern veginn þannig þú ert að tala vitlaust eða eitthvað svoleiðis og svo líka hitt alveg rétt að það eru til hlutir sem að maður svona viðurkennir að það ekki rétt til dæmis að láta allt skólakerfið í íslensku námi snúast fyrst og fremst það hvort að það þágufall eða þolfall með tilteknum sögnum að það breytist. Það skiptir kannski meira máli ýmislegt annað í sambandi við málið og þá bara hreinlega það hvernig að tjá sig en það að það megi ekki leiðrétta og að það sé ekki til neitt sem heitir rétt og rangt mál það auðvitað alveg út í hött að bara að sleppa því og þannig líka heyrir maður svo oft það sjónarmið að þetta að hafa áhuga á því að það sé til rangt og rétt mál og að velta því fyrir sér þetta sé eitthvað sér íslenskt þetta tíðkist nú hvergi nokkuð staðar þetta alls ekki rétt maður sér það í heimsblöðum ýmsum bæði á Norðurlöndum, Þýskalandi, Bretlandi þar eru dálkar sem fjalla einmitt tungumálið og rétt og rangt mál og fólk almennt það hefur mjög mikinn áhuga á þessu og veltir þessu mikið fyrir sér það þarf að ýta undir allt af þessu tagi og svo auðvitað enn eitt sem liggur á bakvið dálítið margt af þessu held ég og það bara hreinlega móðurmálskennsla í skólum hún hefur farið mjög halloka og það hefur dregið úr kennslu í móðurmáli og ég man eftir því fyrir allmörgum árum þegar ég satt í íslenskri málnefnd þá kom það alveg glöggt fram í gögnum sem þar var aflað að móðurmálskennsla hafði dregist miklu meira saman á Íslandi heldur en til dæmis á hinum fyrirlitnu Norðurlöndum sem að töluðu sín hrognamál sem að Íslendingum var svo tamt að líta niður á af því að þeir höfðu klúðrað því að fara með beygingakerfið einhver tíma á 13. og 14. öld. Já, hvernig réttlættu menn eða útskýrðu það? Að móðurmálskennslu hefði að hún hefði minnkað svona mikið? Ég í raun heyrði aldrei nein rök fyrir því en það kann að vera að á einhverju meli þá hafi verið þá að tala mikið út frá vissum könnunum að nemendur stæðu mjög halloka í ýmsu sem lita raunvísindum og ýmsu sem þetta mjög nútímalegt
og það kannski einhvern veginn þar sem að þetta jafnvægi fer af stað. Ég kannski ekki alveg nógu vel að mér í því, en niðurstaðan var allavega svo að móðurmálskennsla, að hana má skera niður og þar fylgir líka að allt sem til dæmis lítur að málfræði, það stagl, og þannig að núna hittir maður auðvitað fullt af ungu fólki sem bara þekkir alls ekki einföldustu hugtök í málfræði og setningafræði. Sko, ég hef miklar áhyggjur af þessu. Það er svo margar ógnir sem steðja að okkur á sama tíma. Tækniheimurinn og allur sá ensku skotni heimur sem blasir við börnum og ungmennum. Það er alveg rétt. Er eitt, ferðaþjónustu sprengjan er annað. Allir þessir 70-80.000 hérna íbúar sem hér búa orðið sem hafa ekki íslensku að fyrsta tungumáli. Þetta eru allt saman ógnir á sama tíma. Og jú, þetta er svona eitthvað sem við ræðum á tyllidögum og við ætlum að gera eitthvað í þessu, en standa hendur fram úr ermum í raun. Alls ekki. Það er til dæmis nýlega sem kemur fram í fjárlögum eða tillögum að fjárlögum að íslensku kennsla til útlendinga er verulega skorið niður, þrátt fyrir það að allir tali hvað það sé mikilvægt. Og sömuleiðis þá held ég að til dæmis á Norðurlöndum, ég veit að það er þannig í Svíþjóð, að þá er þannig að þeir sem vilja gerast borgarar í landinu og að það eru gerð bara krafa vissa lágmarksþekkingu í tungumáli landsins, og þannig held ég að það sé víðar. Landspítalinn er að taka stíga einhver skref. Já, það voru mjög gleðileg tíðindi sem var heyrðum daginn, og það er einmitt eitthvað af því tagi sem þyrfti til dæmis að komast inn í ferðaþjónustuna, og jafnvel líka þó það sé ekki að frumkvæði stjórnvalda, heldur að einstakir atvinnurekendur í þeim greinum, og ég veit vel að þeir eru til, sem bara gera það að taka það upp hjá sjálfum sér, að sjá til þess að þeirra starfsfólk sé með vissa lágmarksþekkingu, að þeir viti þá að minnstakosti hvort viðskiptavinurinn er að biðja kaffibolla eða tebolla. En það er þetta algjörlega sjálfvirka kerfi, sko, það sem skiptir yfir í ensku, eins og hún sé bara hreinlega opinbert mál á Íslandi ásamt íslenskunni. Og líka út frá ýmsu sem þú varst þarna nefna, þá held ég að það gæti alveg farið svo í mjög náinni framtíð að það verði bara hreinlega að krafa það. Við skulum segja til dæmis að einhver sem er orðin íslensku ríkisborgari og er kosinn á þing en kann ekki íslensku, að það sé hægt að krefjast þess að það megi flytja þar ræður á ensku. Og eitt sem að varð fyrir nokkrum árum eða misserum í einu sveitarfélagi, ég held að þessi Vík í Mýrdal, þar er að við stofna ensku ráð. Og hugsunna bak við það er svo að allur svo fjöldi erlendra starfsmanna sem þar eru hafi möguleika á að kynna sér ýmislegt sem er í gangi í sambandi við sveitarstjórnarmál og annað þar. Er það ekki þar sem sveitarstjórnarfundir fara fram á ensku? Jú, að ekki almennt held ég. Nei. En það er einhver partur af því. Og þetta er sko þetta er í raun eftirgjöf sem ýtir undir það að það þarf ekki að læra íslensku. Og svo er auðvitað alls konar goðsagnir sem eru uppi, eins og til dæmis það að íslenska sé svo erfitt mál. Hún er ekkert erfiðari heldur mjög mörg önnur mál, en þetta segja þeir sem sko þekkja enga tungu aðra en ensku fyrir utan íslensku, og halda reynda mjög ofta þeir séu miklu betri í ensku heldur en þeir í raun og veru. En hérna þetta byggist auðvitað fyrst og fremst á því að það eru meira beygingar í íslensku heldur en í ensku og Norðurlandamálunum, en málin svo þýska og franska eru auðvitað með fleiri málfræði atriði sem eru flóknari heldur en í ensku,
eins og það að maður sjái af lýsingarorðum í hvaða kyni þau eru sem ekki er á ensku og svo enn eitt að það var alltaf sagt sko, og það er þannig að Íslendingar byrja alltaf að tala á ensku leið og þeir heyra erlendan hreim þannig að útlendingar sem þráttur alltaf vilja að tala íslensku þeir mæta þessu alltaf og að leið og heyrist að einhver ekki Íslendingur þá sé farið að tala við hann á ensku og jafnvel getur verið að ræða fólk sem bara kann ekkert í ensku því að það er bara á Íslandi sem enskan er hið eina sanna heimsmál. Það eru menningarþjóðir í Evrópu sem kunna bara ekkert í ensku og en sem betur fer þá erum við alltaf að verða vanari og vanari því að heyra íslensku talaða með hreim og jafnvel íslensku talaða með ófullkominni málfræði sem er allt annað heldur en að vera Íslendingur sem talar vitlaust mál. Vitaskuld. Og þetta þekkjum við þekkjum öll útlendingar sem hafa sest að á Íslandi fyrir löngu síðan vegna að gifst Íslendingum eða af einhverjum öðrum ársökum komið til landsins læra aldrei íslensku formlega heldur bara byrja að tala hana smátt og smátt og kannski læra aldrei að beygja en tala samt og allt skilst og það er alltaf Íslendingar þola þetta alltaf betur og betur áður þá var þetta svo óvenjulegt þá þótti bara alveg undur og furðulegt ef að heyrðist í einhverjum í útvarpinu sem talaði bjagaða íslensku eða íslensku með hreim nú bara þykir það sem betur fer alveg sjálfsagt og það sem meira er að við dáumst að fólki sem vill læra íslensku og við dáumst að útlendingum mörgum sem hafa náð alveg undra góðum tökum á íslensku og hafa þar með líka afsannað þetta að þetta sé svona óskaplega flókið mál og það er náttúrulega eitt ég held að mjög marga þjóðir haldi að einmitt þeirra tungumál sé svo flókið að það sé alla fyrir aðrin innfætta að læra það. Ari Eldjárn sonur þinn grínast með það í uppástandi að þegar hann var lítill og hann sagði pabbi mér leiðist, mér langar að gera eitthvað skemmtilegt, hvað getum við gert þá hafi þitt viðkvæði jafnan verið bók í hönd Já og hérna við hlæjum alltaf reglulega þessu á mínu heimili þegar barn segir á heimilinu að því leiðist og stundum reynir einhver að segja bók í hönd en nú eru aðri tímar og það er sko síminn sem það leiðist engum lengur sko það eru eiginlega öll okkar með einhverja leið til afþreyingar oft í þessum enska heimi og stundum finnst manni bara eins og að krakkar hugsi á ensku og séu að reyna að þýða enskuna yfir á íslensku og kemur í bjagaðri orðaforði brenglast og bara brotin tunga hjá hérna íslenskum börnum sem hafa kannski aldrei búið í útlöndum þetta er óskaplega svona skörp vending frá því málumhverfi sem við ölumst upp í þegar við gátum sagt bara bók í hönd og við lásum íslenska tungu og hérna og höfðum eiginlega ekki kost á neinu öðru en íslensku. Nei og það var líka gert á alveg eðlilegan hátt að maður gat setið og lesið bók á þess að vera að hugsa leið. Ég er fyrst og fremst að þessu til að vernda tungumálið. Það, ég meina ef sem rithöfundur jafnvel þó að það séu þetta alveg rétt að það er ekki til meiri málverndunar aðgerð heldur en það að skrifa á íslensku og halda því áfram skapa eitthvað úr þessu stórkostlega hráefni sem tungumálið er þá sá rithöfundur sem hefði ekkert annað í huga en það að hann sé að stunda málvernd það er hætt við að bókmenntir sem kæmi út úr því eru ekki mjög stórkostlegar eða merkilegar en
þetta er alveg rétt að þetta er gríðarleg breyting sem hefur orðið á mjög skömmun tíma og hún er líka smitar út frá sér og veldur þessu að það er alltaf talið alveg sjálfsagt að segja eitthvað á ensku og það er auðvitað líka hlutur sem við sjáum mjög mikið í menningarlífinu. Kvikmyndir erlendar sem sýndar á Íslandi, ef þær eru úr hinum enskumælandi heimi, þá heita þær alltaf enskum nöfnum. Þetta var allt sem að þýtt hér áður fyrr, titlarnir á myndunum. Og líka, þó að alveg sama hvaðan myndirnar eru, það heita alltaf enskum nöfnum. Ég sá mjög góða mynd í Bíóparadísum daginn, norska mynd sem heitir Affektionsverdi. Hún heitir Sentimental Value á Íslandi. Hún á annarkvort að heita sínu norska nafni eða hún á að heita tilfinningagildi. Og þetta er tíðkað ennþá, veit ég til dæmis í Svíþjóð, þeir þýða nöfn á bíómyndum eins og var alltaf gert hér í gamla daga sko, á Íslandi. Já, en sko ég held að 10 ára barni verði ekki snúið aftur til Ísland sko, ef það er komið þannig fyrir því þá þegar að það hugsi meira á ensku en íslensku. Það er mín persónulega skoðun. Já, það er ansi hætt í því þegar að afþreyingarefnið kemur allt þaðan og það sem á móti kemur á íslensku verður fyrst og fremst svona einhvers konar fálmkennt klór í bakkan. Já, þá verður þetta verður svo ójöfn barátta og það fer að þykja svo hallærislegt og það er eiginlega tíðarandi núna að það að vilja koma með íslenskuna, það er hallærislegt og það er einmitt þetta sem ég vil að snúist við. Það að geta ekki notað íslensku á almennu vettvangi að gera það hlægilegt þurfa að hafa þetta allt á ensku og þetta, maður sér þetta mjög mikið líka bara í tónlistarlífinu alls konar hátíðir sem eru haldnar, þær heita allar enskum nöfnum og í leiklist og í dansi og hinn og þessu allt upp á ensku. Og ég held við þurfum einhvern veginn öll að taka höndum saman, það er ekki nóg að hugsa bara hið opinbera fyrirtæki sem að predikuðu ekkert alls fyrir löngu í viðskiptalífinu og við ættum bara að skipta út íslenskunni sem opinbera tungumál. Það var miklu þægilegra að nota bara ensku. Háskólar kenna hér á ensku, sumir á þess að þurfa að kenna á ensku. Ég held sko að ef okkur er raunverulega ef við trúum því raunverulega að það sé mikilvægt að snúa þessari þróun við þá þurfum við bara talsmenn og verndara í öllum geirum íslensks samfélags. Ég held að það sé alveg rétt og þá til dæmis eins og í háskóla umhverfinu þá auðvitað eru vissi fyrirlestar sem á ensku og þá einhvern veginn hugsað til að laða að nemendur úr öðrum löndum en þá ber að hugsa út í það að oft eru þetta nú lönd sem eru bara alls ekki enskumælandi og svo gerist það nú iðulega líka að ef það nægir að það sé einn útlendingur í einhverjum hóp þá þarf alltaf að fara fram á ensku og þó getur vel verið sko að móðumál allra hinna sé íslenska en að þessi eini sem allt snýst á að geti skilið og enska er kannski alls ekki móðumál hans og það er einhvern veginn þetta að þetta sé bara svona alveg gjörsamlega sjálfsagt mál sko, það er það sem þarf að vinna gegn og svo líka eins og ég að segja bara að vera vakandi og hafa alltaf þessa vitund og að taka eftir hvernig fólk talar og bæði í fjölmiðlum og svo líka bara í engasamtölum eða hjá fólki sem maður hittir að þegar koma heil og hálfur setningarnar á ensku að þykjast ekki skilja þær. Ég hef nú notað þetta mikið við mín barnabörn að ég hef sagt þeim að ég kunni ekki ensku og var nú dálítil fórn því að enska var nú mitt besta fag í menntaskóla betri en íslenska. Já, ég veit. Og það er ekkert að því að vera góður í ensku stórkostlega merkilegt tungumál og það ætti ég nú Shakespeare þýðandinn að vita betur en mjög margir aðrir. Jú.
En eins og ég nefndi þarna upp að það hefur verið skemmtilegt að lesa þig í áranna rás, alla þessa áratugi, hvernig þú nýtir þér kunnáttu þína til að skapa tvíræðinni. Ég var svona að undirbúa mig aðeins hérna fyrir þetta spjall og rakst meðal annars í tilvitnun Wittgenstein sem að segir endimörk tungumálsins eru endimörk heimsins og mér fannst svona mér líður svolítið þannig sko eins og það hillu undir endimörk íslenskunar og ef svo færi þá allavega var Páll Valsson bókmennafræðingur og rithöfundur hér á dögunum að útskýra fyrir okkur að þar með myndi hverfa heil heimspeki heimur, heil veröld af hugmyndum og sögu og alls konar verðmæt. Það er alveg rétt og í þeirri framtíðarsýn þá yrði íslenska fyrst og fremst eitthvað fyrirbæri sem myndi lifa áfram meðal fræðimanna á sérstöku sviði og væri þá í raun orðin svona eins og safngripur og myndi einhvern veginn tóra þannig en það er auðvitað það væri í sjálfu sér hún hverfur ekkert burt en hún er þá farin að gegna allt öðru hlutverki heldur en við viljum að hún geri og þar með er líka horfin tilveru grundvöllur undan íslenskri þjóð því að sá grundvöllur er algjörlega bundinn íslenskri tungu og það ég hef nú oft nefnt það að þetta að við værum ekki sjálfstæð þjóð ef við hefum ekki haldið tungumálinu á sínum tíma og þar kom auðvitað margt til auðvitað viss einangrun en svo líka það að við höfðum af einhverjum ástæðum skrifað þessar stórkostlegu bókmenntir á miðöldum á okkar máli þegar allir aðrir skrifuðu á latínu og ef þetta hefði ekki gerst þá hefði íslensk þjóð aldrei verið talist vera sérstök þjóð og þetta er oft kallað goðsögn og ég hef þá bent á það að þessi goðsögn er frábrugðin flestum öðrum að því leita hún er sönn. Á íslensku má alltaf finna svar. Já, ég held það og á Ísland er til orð allt sem er talað á jörðu sagði Einar Benediktsson margir fara nú vitlaust með þetta og segja á íslensku sé alltaf sé til orð allt sem er talað á jörðu allt sem er hugsað á jörðu líklega og en þetta var á Íslandi. Sko, við komumst ekki mikið lengra með að kryfja þetta málefni en það má kannski segja að við séum hér á samstöðinni í smá herferð til verndar íslenskri tungu. Já, það er gott að gera það, það veitir ekkert af því. Nei, það veitir ekkert af því. En af því að ég er með nokkra bækur sem liggja eftir þig, ertu með eitthvað nýtt í flóðinu núna? Já, ég er með ljóðabók nýja sem heitir Jarðtengt norðurljós og síðan gáfum við út líka á þessu ári skelltum saman í eina bók sem heitir Dreymt Bert. Það er öll prósaljóð og örsögur sem hafa birst í eldri ljóðabókum. Við söfnuðum saman í eina bók og fengum Ingu Maríu Brynjarsdóttur til að myndskreita. Og síðan er barnabók tiltölulega nýútkomin sem heitir Bánsapókin þar sem að er svona lítil saga sem að ég setti saman og Halldór sonur minn hann hefur teiknað myndir við. Þetta er svona þessar 3 bækur sem að koma út núna en svo er þetta bara fyllt í gangi eins og alltaf og ótalegum myndir sem liggja og bíða síns tíma og stundum rís upp úr því ein og ein og nær að líkamnast í bók. Starfstrykki gott?
Já, ég get ekki kvartað yfir því að vera við góða heilsu. Svona maður sem hátt á áttræðisaldri. Maður sér það ekki? Nei, ég hef nú bara, mér fannst oft mjög leitt þegar ég var ungur hvað ég var seinþroska. En núna það bara mjög gott. Já. Maður bara nýtur þess. Já. Hvað hefur þið fundið skemmtilegast að skrifa? Það nú það. Mér finnst skemmtilegast finnst mér að skrifa þegar gengur vel að skrifa. Og þá skiptir eiginlega engu máli hvað það hvort heldur sem það er bundið mál eða óbundið. Ef maður svona eitthvað stirður og á erfitt með að orða hlutin eða koma frá sér, það leiðinlegt en þarf oft að þreyja og þrauka. En svo þegar að hlutirnir eftir kannski vissa erfiðleikum byrjun fara að renna almennilega, það gaman. Já. En kannski má nú segja að háttbundni kveðskapurinn að þegar hann hrekkur í gang, það kannski skemmtilegast. Já. Og án allrar þjóðrembu værir þú annar maður og þú hefur skrifað aðrar bækur ef þú værir ekki Íslendingur að rita á íslenska tungu. Já, ég gerir fastlega ráð fyrir því að það auðvitað tungumálið auðvitað efniviðurinn og við getum ekki hugsað eða sett hugsanir án blað án tungumáls. Nei. Við kannski hugsum ýmislegt eða sveimar ýmislegt í höfðina á okkur sem að ekki komið með mál en leið og við byrjum að rita það að þá og það hafa mjög margir fræðimenn og vísindamenn bent á að hugsun án máls einhvern veginn eitthvað sem við bara höndlum ekki og kannski raun og veru ekki til. Og svo enn eitt líka sem að gott að muna að sá mikli málsnillingur og íslensku maður Þorsteinn Gylfason, heimspekiprófessor, hann orðaði það einhvern veginn þannig að þegar hann var að leitast eftir að fá ritsmíðar og þýðingar frá hinum og þessum fræðimönnum sem mjög gjarna höfðu numið erlendis, þá voru þeir með afsakanir og sagðist ekki geta skrifað á íslensku heldur væri það þá frekar málið sem var í þeim háskóla þar sem þeir voru, hvort en það var í enskumælandi landi eða Fraklandi eða Þýskalandi. En hann sýndi fram á hvað þetta mikið vitleysa og sagði til dæmis sem sjálfa sig að eina tungumál sem ég kann til hlítar, það mitt móðumál. Og það alveg sama ef ég á gamalsaldri, það að segja ekki hreinlega bara ef ég hef ekki alist upp sem barn sem að á foreldra sem tala sitt hvort tungumálið og verður tvítengt frá upphafi, en mál sem að lærir síðar. Maður kann það aldrei jafn vel og móðumálið. Og því ég tók sérstaklega fyrir tvíræðinni merkingar, þá þarft að hafa úr mörgum orðum að velja þegar þú ætlar að kitla okkur með því lagi sem þér hendar mjög vel. Já, það sem maður þarf að heyja sér orðafarða og eiga hann í handraðanum. Og síðan skýst eitthvað upp úr honum þegar maður fær hugmyndir og sem maður reynir að koma frá sér. Leifir þér stundum að brosa að eigin fyndni þegar þú hefur fundið rétta orðið og réttu samsetninguna? Já, svona, jú, ég kými innvortis. Kýmir innvortis. En ég nú ekki mikið fyrir það að skellihlæja sjálfur að einhverju sem að mér hefur dottið í hug að sé fyndið. Og já, það alltaf humoristar sem að segja manni gamansögur og koma allavega frá sér vegna þess hvað þeim sjálfum þykir að fyndnar, það einhvern veginn, það nú ekki minn stíl. Nei,
Ég held að ég sé stundu segur þetta sem þú nefndir undir lokin. En Þórarinn Eldjárn, það búið að vera mikil heiður og sönn ánægja að eiga þessa stund með þér hér við rauðaborðið. Kærar þakkir fyrir allt menningarframlagið og megið að verða mikið en við deilum áhyggjum af íslenska tungu. Við ætlum að halda að reyna að gera eitthvað í málunum og kannski takja það upp eftir þér að þykjast vera útlendingur núna í þeim tilgangi sem þú hefur lýst hér innanlands að fá fólk til þess að taka skrefið. Að það sé ekki algjörlega gefið mál að það sé þetta ávarpa manna ensku eins og ekkert sé og að maður svari það bara strax. Akkurat. Og ekki vera með dónaskap eða hroka. Nei. Við þá sem það gera, hendur bara að láta koma fram, ég skil ekki hvað þú ert að segja. Já, fyrirhafnarlaust og kostar ekki neitt. Já. Kærar þakkir fyrir komuna. Já, takk fyrir að hafa fengið að koma. Já, kærar þakkir fyrir samverðinu í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur. Rauðaborðinu er lokið. Við verðum hér aftur í loftinu klukkan 16, klukkan 4 á morgun með beina útsendingu í þætti sem við köllum Vikuskammtinn. Hóum þar í 4 skemmtilega viðmælendur sem greina fyrir okkur fréttir og tíðaranda líðandi stundar. Bara minn ykkur á að vera duglega að styrkja samstöðuna. Þið getið orðið áskrifendur með því að fara inn á samstöðin.is og haka þar við áskrift og vera duglega að deila okkar efni ef ykkur líkar það. Við erum hér fyrir ykkur. Verið sæl. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.